side. KO already in here with the access. And Antoine just cannot push on forward. Try to slow it down. It's gonna find the first pick on the natural one and Luffy there to land the final blow. 1 and 3 WPM. Back-to-back rounds at the B side. As soon as they get that bomb down immediately, they position themselves in the most advantageous spot and only have to take down SPG in the angles that they take. That's going to be WPM now, getting that momentum ongoing this time, trying to route the bomb towards A. I just have one question for the West Point boys. Whether or not the aircon is switched on there, because all I see is a stand fan. Boys must be sweating. Yeah, I think there's no AC, but I feel like they have an air condition, but they also have those electric fans. That's actually the setup I kind of use as well. You need that cold temperature, but you need that chill texture from this electric fan, you know. Not kind of สวัสดีครับผมเซนยาสวัสดีครับสวัสดีพักวัดด้วยครับผมสวัสดีวันเฉลิมครับสวัสดีครับ Wait, that's a normal thing, right? No, it's not normal, bro. No. The AC guy would like bust a cap if he ever heard you say that. He's like, no, you do not do that. Seriously. Well, mine says that all the ใช่ time. ใช่เมื่อกี้นักพากย์แรป I need the แรป chill ยาวเลย texture. Says I it blast in my the exact AC same 90. tone. Yeah, the exact same pitch. No, you do not do that. เฮ้ยทำไมเขาง้างนานจังอะเขาป่าอะไรวะ เดมอไม่ลง Plan for PJ. ไหนอะ Little birdie won't find him. Mengrui a little bit too far away to do anything. ใครลงแน่น่ะเคโล Guarding the spot. เอ้ยสุสา And Sato goes in for the quick plant once again. ที่กูบอกแล้วที่เราเงียบๆไอ้บ๊อบบี้พิมพ์ทีเหี้ยลำกันยับแบบ Fine trades. Time มัน still พิมพ์ว่า alive อะไร though with the locust. บ๊อบบี้พิมพ์มาแบบ Susano PJ ทำไม could เด just มอ clutch ถึง this one up. ได้ Bird ลง hasn't อะไรประ really มาณ hit เนี้ย his stride แบ at บ the มันน่า moment. แปลก Still ใจ had ที่เด zero มอ kills ได้ลง here. But he's gonna have to go big since he's the only ไอ้ guy เหี้ย with พอ an บ๊อบบี้ AR. เปิดหัว Time ที has แม่ to ง rely ยาว on his เลย gunfight. But PJ waiting on the tight corner wins that gunfight. It's all down แบบ to มัน time, มัน and พิ he มพ์แบบ has to clutch กู this แปล one ว่า up. น่าแปลก 1v2. ใจแล้วก็ทำ Clock อี is โม running จิ out. แบบ His pressure ทำหน้า is ใส on อะ angles to hold, and this is the value that Susano can really offer you, AJ. You know, this sniper in this close range engagement. สวัสดีจิมมี่ครับ He found. นักพากย์ใช้ความไวเท่าไหร่เมื่อกี้นักพากย์ความไวคูณ2ฮะ อุ้ยหมุน ผมต้องเร่ง on เออ hitting ผมหมุน all เป็น those ไง shots. Yeah, no doubt whatsoever. I think ตอนผมตื่นมาดูก็หมุน been a star player whenever we get into S&D. คุย The only place คิว where นาย I see him struggle is in those ไม่คู่ respawns. คิวนาย But อะไรนะ let's hope and pray for MBK the มันฉลาดหรือยัง Mamba Low Kings. He's ฉลาดแล้ว managed ฉลาดแล้ว to already sort that out. But K-Lo finds a god nade on กู Nantuan กู from อยาก out ให้ of กู nowhere. อยาก Just ให้ for like กู that รับแล้ว SPG กู on เจ the อ back วิ่ง foot, ใต้ but สะพาน Time สัก finds สาม the ตัว equalizer. Yeah, Time finds the first blood. Bird finally finds his first kill. นี่ That's ทีม what ไหน you เล่ want น if นะ you want to continue winning ที เหี้ย rounds. เนี่ยนะ เหี้ยนี่แหละ WPM, they will not go down that มีแต่ easy. ทีม As แม่ you ง can see, เนี่ย the last two players gonna be alive. It's gonna be the snipers. Luffy still hasn't really find himself เนี่ย knocking เดี๋ยว his เดี๋ยว shots, ถ้ามัน but ถู he's กอะ got ใต้ three. สะพานยังไง And he ฝั่ง could เรา have แม่งจะเล่นใต้ potentially สะพาน tied this แบบโก numbers รอ up รีเทค with กันนะ this ใต้สะพาน locus, but he hasn't really been connecting his shots. Susano's got the edge on him today. All right, chat. I อุ้ย want แต่ to โอ know. เลี้ยงมันโหดเกินไอ้ปอน I want to know. Caddy wants to know. ผม as ดู well. ไม่ What ทั is น it gonna be? Just Akon or มาดูทันวินสุดท้ายคอนโทรลน่ะไอ้เหี้ย แม่งยิงขี้ Okay, แต guys, กเลย I really โหด want to know which kind of people ไอ้ are เหี้ย you? เพื่อนยังยิงไม่ถึง10มันล่อไป20 What อะ you using Akon with the fan? That's why. เหี้ยเอาเข้าทุกเม็ดเลย So many young kids on stream don't even know what song that is. Oh yes. We're so old, AJ. We're so Shut up. old. Shut up. 42. No, they're just too young. They're just too young. No, they too young. They too young. They were just born yesterday. 42. ทีมงูนาคีโหด And มาก I ครับ think this time SPG สัตว์ has got something to นา say. คี Early push into the bomb side. Mengrui. Big nade towards Loop. Guy takes 3 years. Oh, ตึง he ว่าตึง canceled. แหละ He canceled ไม่ the น่า box. จะ You know, there's not ไหล gonna be any ต่อ play เรื่อยๆมั้ง there, หรือ or เปล่า there could be a throw system. So he just มันต้องตึงต้องแหละไอ้เหี้ยนี่ในลีกก็ 30 ตึง seconds passing by already. So he's still got like 2 เมื่อ more วันก่อน rounds to เล่น play มัน on ไม่มี the ทรงเลยเหี้ย side for WPM. ในลีกมันตึงเพราะมันนี่ดิ Right now, มัน if มี you're trying to go B, ไอ it's ซันคน not เก่า gonna ไง be that friendly as you do have 3 players there. ตอน But นี้ไอซัน Kilo มันไป with the คิวนะ god nade gets the first blood onto Mengrui. Mengrui. And it looks like จบทัวร์เสร็จมันซื้อตัวกันได้เลยเหรอ But they're not taking any chances whatsoever. They want to get in. ไม่รอแข่งให้จบเลย Check that A bomb site first. Big chimney is going to be empty. No hit mark check coming on through from that nade, but time เอ้ย finds ไอ้ Luffy มุม and นั้น that เมื่อเช้ากูดู distraction over at the ไอ้ B bomb site คู่แรกกู opens ดู up มัน the ยิงทะลุ entry ได้ด้วยไอ้ towards แท่นเมื่อกี้ A. Plan comes on through. แต่มันยิงทะลุตัว Plays out of ตัว West ไม่ Point. มึงเห็นแท่น Yeah, ฝั่งรับปะ they have 3 players in that side. They แล้ว also เวลา have บุก PJ มันชอบ could มีตัวแบบ potentially มา get ชิด more แท่น kills ฝั่ here ง at รับ the ใช่ไหมไอ้ border ทีม room. บุกอะ Wagwa gets shot down. นอน Antoine ยิง gets ทะ the ลุ trade. แท่นเลยเฮีย So gonna be an even 3v3. SPG still has a chance to win this round if they play their angles ไอ้ที่ผม right. ชอบไปอยู่อะเหรอ And Bird has to check his corners here correctly. Stun's ใช่ gonna วะ connect.
info now ไม่ in รู้ the อะ hands of WPM ที่แบบชิดแท่น Did ฝั่ง you know เรา that อะ birds don't ใช่ actually ก็ need to check their น่า colors จะตรงผม because แหละ they've got peripheral view โอ้ยทนายมันก็มาอยู่เราไป Oh 3 no แล้ว I เนี่ย don't now you Oh, know wow. time quick scope Kalo ตายว่ะ says hello tagged him up beautiful slide น่า and จะขาด time อะสกอร์ ran ได้แหละ out of it you know we usually find ดีครับพี่ชาดีครับพี่ WPM to be led by OP in terms of playing these S&Ds, but so far, Kalo has been one of the best ผมยังอัพ performers เกม so อยู่เลยเนี่ far ย here at this S&D, along with Susano with 11 and 8 accordingly. yeah So pretty great Naman stuff ang for loob him. You know, the duo is not working properly, but you got your supporter helping you win the rounds here, AJ. Wow walks in Kalo walks around with a Go B! Go B! Okay, Kalo! That's the God. second nade from Kalo. Guagua just pulled a mustachio อุ้ย right there ภาพผมค้าง Guy didn't run away from the nade. He picked it up. He was like looking, what is this? Is it the nade? Boom. Yes, sir. It Ate is the nade. it is the PJ finds one. Can he slay? Answers no. Time fight Susano though. PJ still popping off 2v1. Nanchuan the final one. พี่เห็นภาพผมมันกระตุกปะ slow mo. กระตุก And Nanchuan taken out with a fantastic shot. Easy shot there for Luffy. If he missed that shot, no. I'm not ไอ้ gonna เหี้ยเหม่ง accept ลุย that มันมาจาก game. คิวนาย That ชุด should ที่ be แล้วเปล่าวะ here. ทำไมชื่อมัน I คุ้น almost จัง said วะ I'm gonna shake my head if he missed that, but I learned from my โอ้ย mistakes. I'm not gonna make ภาพค้างบ่อยเกิน really ridiculous bet. But yeah, But you WPM already just have. You can't go back on your bet. แล้ววันนี้เคสรู้มันเอา Let me ให้ give you online lessons 101. You cannot make a promise as a public figure and เอา not ไป keep เยอะ to อยู่ it. rookie miss. No, I'm not a rookie anymore. Yeah, so there you go. You're not all the more reasons why you gotta keep your promise, Kelly. I'm a second here now. Damn, time flew so fast. Yeah, I guess. Guagua! Oh, Nào quẩy rồi last time I found a guagua this good was a guava that I bought from the market. Susano circles around, finds me. He's hit เฮี Susano! ย Illegal! Whoa. Beautiful shot onto Bird. Guagua finds Yopi. The big chimney taken over already. Guagua with the clutch. Finds Susano as well. Circles on out. Luffy shut down. SPG stays alive. That's big plays from Guagua there. SPG now trying to climb their way back here. Have to ไปต่อ switch เลย the ดิ sides, but I'm curious what's a Guagua in your plays, AJ? สวัสดีกายครับสวัสดีครับ Guava. เมื่อเรากลับมาเล่น1 วันแล้ว Oh, I thought it's a Guagua. Because a หวัง Guagua ว่า is a คน place จะได้ here เจอมึงในแรงนะ Guagua Pampanga. There's Hey, plenty, Paul. there's plenty of food there that you really want to eat. Maybe this A guy's lot of Filipino. delicious. เรื่องกูเพิ่งไปเห็นมา Looks like Kevin I doubt it. earlier, right? I doubt it. Susano Kalo finds Nanchuan and Bird, leaving time with quite a lot of time to get this done. But against 4 players, I think he might as well just give it up. 1v4 with the Locust, though, might just pull off the craziest clutch of all time. Get it? Get it? มึงลองดูในโทรศัพท์เลย Pun กูเพิ่งไป intended on เจอ that. มาเยอะ Okay, โคตร I'll แม่ take that. No time left for time because he gets shot down by Susano. I didn't even know that was an angle. Impressive stuff from these snipers. Neither did I, man. What in the world? West Point Marmelo Kings, they know Meltdown really อ๋อ well, เห็นแล้วอันเนี้ย but they can'tใน stay ลีก with มัน the อะ C1. อย่างเฮีย They can't.ยิงยังไงให้ทัน Team, there's different play style. สเต็ปแม่งดีจัด And WPM maybe just playing this a lot better this time since they have their 2 Is snipers. he? And I think the reason why WPM lost that game was because of I think it was a tactical utility that they used that was bad that forces them to lose the game. But anyway, it's still a loss. So for WPM, they just have to climb. นี่ระเบิดแบบง่ายๆเลย Another gun nade for Kalo. I believe that's the third nade hit here for WPM. I'm finding those beautiful shots through the stairs. And now, come on, take Nanchuan out first. Leave time alone. These guys. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Recovery by เปล่าไอ้หนุ่ม player. 41 เปล่าหนุ่ม seconds to survive. No says Nanchuan. 1v4 clutch. Can he do it? Kalo on the เฮ้ย defense ไม่ได้กู goes in for. Come on, defuse. He runs away instead, and Kalo gets it, but the timer runs out. ไอ้เชี่ยแม่งเอาให้ว่ะ SPG stays แล้วกดแลนด์ด้วยกัน alive. กูเล่นตอนหลังแข่งจบอะ I didn't expect him to pop off. ตอนหลัง but แข่ง he is จบถึง definitely จะเล่น popping อะ off here. And Meng Rui
I need to see more from him. This guy has been able to lead the team in. ใช่ไหมไอ้เหี้ยเหม่งลุยมันเคยอยู่คิวนายไหม This time has continued to มันคุ้น play ชื่อ well. มากเลยอ่ะ 2 kills in 11 rounds. That needs to change if they do want to ไอ้เหี้ยนี่โดน win เน this ร game. เทศ WPM now has a 3-round lead. But for SPG, สวัสดีเศรษฐวุฒิด้วยครับสวัสดี try ค to รับ steer things up here. Gonna put that bomb down and force WPM to play a 5v5 retake. Probably why Fun Plus disbanded. Jokes aside, Mangrui needs to step it up. Time and that's one with ที่อย่างนี้โดน Speaking of which, he goes up to 12. Time, fantastic angle. โอ้โหเขาทะลุไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ Time with a 14 now. Guys on a roll. He owns WPM สบาย on ๆเลย this เป็นนี้ last 2 rounds. เฮ้ยเปา Yopi trying to เอา change things ไอ้ up. เหี้ยลำโดนลำ ไอ้เหี้ยหนีกันได้ เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย ดูดิ เป็นฟาร์มเว้ย And SPG เฮ้ย trying to back away. ไอ้เหี้ยหมดปะเนี่ย จะได้มากอะไอ้สัตว์ Ace it ตี out, น yo, แตกอะ เฮ้ยสัตว์เอ้ยเกือบแพ้ไอ้เหี้ย Wants to go for the fake defuse. ไอ้เหี้ยตอนแรกบอกจะ โอ้โหไอ้เหี้ยทองเก็บ5 What a play, but the ball still goes off. Who cares? Yo, วงแตกเลยเหี้ยโดนลำไป3 ตัว ไอ้เหี้ยตอนแรกแบบเทเลยฝีขาวอะมีควักไอ้เหี้ย Can I say? ไอ้เหี้ย That was ปืนอย่างเหี้ยเลยสัตว์ Every single shot hit its mark. The only reason why he didn't get an ace จี้ earlier จัด was he got 2 hit marks. That is โอ้โห insane. ไอ้เหี้ย Damn. โดนระเบิดอีก That's why I love หนีก็ casting. แบบไม่ต้องบอก This fireballs is really coming in good for WPM despite the clutch play. เหี้ยแม่งหาจริง WPM that 5 เหี้ย kills. They didn't really put that bomb down. So Oh, now he they're is trying to a play no, the right. side. Susano just finding the double. There's just a lot of encounters just being observed right now here. And ได้ยินสุดซาถือลูกซองนี่ไม่วิ่งเข้าหายนะ Slide out, but โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งมาว่ะตอนนี้แม่งเริ่มมาแล้วว่ะ 6 to 7 and just like that, SPG is right ใคร back บอก in ว่า the คน game. มาก West กว่า Point เขต Mama กันได้ Loking 2 more to โด close น this ตา out. เดี๋ยวไม่ได้กับซองนะไอ้ Right เหี้ย now, because SPG is เฮ้ย waking ข้าง up บ้าน as เขาเจาะ quickly as หวยหนาในสัตว์ yeah. กูเริ่มรำคาญแล้วนะ And the fact that there's 3 players for SPG doing the wonders for them right now. You got Nanchuan in time playing this frontal assault. เชี่ยไม่เอากลางจับเลยสัตว์ First blood. SPG has woken up from a deep slumber. เป็นไรโกง SMG CBR ไง CBR X9 Fennec นั่นได้หมดเลย3 ปืน If he wants to hold on to that locus, PJ and Susano triple snipe setup out of West Point Mamba Low Kings, and of course PJ only picking it up because Susano got unfortunately annihilated a little bit earlier on. But as they circle around, West Point Mamba Low Kings still can't. แข่งในไลฟ์นี้ไม่ใช่หมายถึงว่ากูดูแข่งก่อนไงกูดูแข่งคู่นี้จบก่อนแล้วมันจะมีเวลาพักให้เล่นประมาณ2เกมอ่ะกูถึงจะไปเล่นอ่ะ R9D just gives me a lot มา of ประมาณ flashbacks 2-3 for เกม Warzone. I mean, this gun just hits like a freight เชี่ย train. R9 ก็คือ Waka R9 finds a double here at this round. Could potentially add in more here at this close range engagements. This ไอ้ guy เหี้ย looks like มาว่ะ he uses a shotgun, and I'm loving นาย it. เจอ SPG ซอง ties เมื่อ it กี้ up. หยอง Is insane. This is insane. ไอ้คนสุดท้ายเมื่อกี้ถ้าแม่งมุดเข้าท่อได้แม่งเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยไปละจู้ Well, I think they finally realized that they're the third best team in China. I thought you were gonna say they came from China, but never mind. That was an easy. หลังจากจบทัวร์นี้ผมว่าแม่งน่าจะไปฝึก KM กันมันอยู่อะจีนอะ But yeah, you really have to give it up for time. I Man, mean, theยังไงแม่ง guy ก็ was ไม่โหด like เท่าเล่น playing out of his J-Lo mind, getting those กับ first bloods for SPG. Then you got Nanchuan, you know, being able to clutch up some Karina, rounds. no, Then you have Malin J-Lo. Guagua just doing all the attacks in the mid game. It's a complete three-player package. Now they just have to wait for Bird and Mengri to pick themselves up. Once again, they're trying to put that bomb down. It is quite risky here. โอ้โหโดนระเบิด 4v5, almost โอ้โห shot down, but ไอ้ they เหี้ signed ย up here before โหด we เกิน even go for a retake. Luki circles around just to get his body chopped into half. PJ finds Nanchuan. And the numbers advantage to the side of West Point Mamba Low Kings, and a long rotation coming on through between UOP and PJ. In the meantime, Kalo finds Guagua as well. Numbers โอ้โหทำไม advantage ยืน turn เปิด into a supreme advantage now. One more player left. PJ catches Mengri from the back. ไอ้เหี้ยนั่นเขาแฝงเข้าเส้นจริงๆนะไอ้ตัว A อะไอ้เหี้ยผมจำได้แมปรถไฟที่มันเหลืออยู่4-2พวกก็เดินไปแฝงตรงไซส์ B แล้วเพื่อนวาง A อยู่เดินไปแฝงจะไปตบหลังให้ปะไม่ใช่ไอ้เหี้ยนั่นปะสัตว์ And I love that. Now you just have to close itเข้าเส้น out จั for ดอะ one แฝงจนเข้าเส้นน่ะไอ้เหี้ย We haven't seen ทำทีมแพ้ในสัตว์ we haven't seen WPM actually play
a close game of SND ที่ไหนเล่นได้ไหมเล่นได้นะเล่นได้ as แต่มันก็ไม่ได้ดีอะไร SPG ขนาดนั้น most แค่เป็นปืนเล่นได้เฉย need to play ถ้าอยาก for เล่น an ก็เล่นได้ overtime here. Could be the first overtime that we are gonna have, but Luffy โดน finds the มั่งไอ้ first เหี้ย one. That's มุ gonna ม be เดิมคนละ affordable ฝั่ง picks now for WPM at 4v5. Time picks up his trophy. Very disciplined young boy. Wants to go and put it somewhere else to protect himself from some flying nades.ซ่อมแบบนี้แค่ไหวไปก่อนเลย ไม่ ไม่ไหว กู เจอก็ไม่ไหวแบบเนี้ยผมไม่ยัดมืดรอเข้ามืดกัน4 ตัวเอาหมดยังได้ว้า Ooh, They I shot love law, the they place. I mean, guilty. if you look at the journey of WPM on this map, you know, you got ช็อต KM พาวง you แต got กก็ได้ Kalo นะ doing the carry job on ไฮไลท์ the เยอะเลย first half. Then on the second half, you saw PJ. You got EOP clutching up 1v5, even though he didn't really win the game. But this duo actually woke up and got this victory for WPM. That was a highlight reel on its own right. 5 eliminations back to back, 100% accuracy. If only he had popped off a little bit sooner, the defusal would have been just the cherry on the cake. But fortunately, it wasn't his round. At the end of the day, though, West Point Mamba Low 1v5 ไม่ 1v5 ได้ไงไอ้เหี้ยลูกซองขนาดนั้นไอ้เหี้ย clutch on this SND matchup, but they were not expecting such a close game, and we wanted to kind of match them up against each other to see, you know, who's going to be more aggressive, who's going to have the capability of annihilating the other one. I think แต่ทรงมันก็เกือบเสียเหมือนกันนะ standpoint โดนตีมาเยอะอยู่ that is slow as SND, but when we go into those respawns, we know West Point Mamba Low Kings plays it like a totally different team. โลเสร็จยัง Yeah, and it I'm doesn't lost in help that. that SPG, their weakness is respawns, particularly hardpoint. This is where they struggled the most Yep. in their last Ganun lang, Giant Masters major. เอาแล้ว So แต่มึง this is going to be a rough เราได้ hill บุกสะดวก climb from now on. Buka. But the saving ผมก็ไม่รู้ว่านานหรือเปล่า is they get to pick the map that they're going to be playing since they lost at map number 1. So it's just a matter น่า of ได้ตา picking what ตาหนึ่ง map เหรอมั้ง that you are going to be playing here with. And of อ่า course, trying to ตา end ตาหนึ่งก็ได้ if they did some kind of like แค่เรื่องแมปเองไอ้ยนี่พี่เจี๊ยบอ่ะเนี่ย เออ ไอ้เหี้ยกูก็คิดว่าใคร ไอ้กูไปกอล์ฟของแต่งนี่มาแล้ว มันเล่นคนละเซตเว้ยไอ้ UL มันอะวางบอลมันเล่นอีกเซตเว้ยไอ้ญี่ปุ่นอะ มันเล่น เอา ไหน ว่ามึงสนนะ มันเล่น ถ้าโหมดยิงอะมันเล่นเซตปกติ แต่ถ้าวางบอลมันใส่แท็กติคอลท้ายโยกเปิดเจาะแล้วก็กิฟจีแม็ก50 อ้าวมาผมดูไอ้ท้ายผมดู Take Off UL มันแต่งแบบปกติวะแบบท้ายแม่น ก็ใช่ไงหมายถึงมันเล่นคนละเซตไงเทคออฟมันแต่งปกติแต่วางบอลไม่เก็บ5มันแต่งท้ายโยก ไม่ใช่เหรอไม่เอา กูไปนั่งดู แต่มันเล่นแม็ก50นี่ใช่ไหม เออ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอชื่อหน่อย ชื่อเอย่าเลย ชื่อกูเลยอะชื่อกูเนี่ย แค่มีจุดอยู่ข้างหน้าเนี่ย แค่ไม่แค่มีจุดข้างหน้าเลยอาร์ตพอยน่าโดนส่องยับเขาแบนแบบอะไรผมยังไม่รู้เลยดิถ้าไม่แบนซับมิดก็น่าจะโดนแหละซับมิดเสร็จไกหน้าทุกลายอะมันแอดเพื่อนยังไง ไปตรงปุ่มเพื่อนอะ
เพื่อนขวาบนแล้วกดเพิ่มเพื่อนอะดีพี่ใหม่เอ้ยพี่เมื่อคืนผมไปลองเล่นคนเดียวทำไมผมยิงปืนใหม่ไม่ได้วะเหี้ยผมเล่นไม่ได้เลยผมมาลองใส่แท็กฟอร์แล้วเนี่ยนั่นก็ไม่ได้ใส่เรนเจอร์ก็ไม่ได้เหี้ยหนักสัตว์เลยปืนใหม่แม่งแต่งไงก็ไม่รู้แอดไปแล้วแต่กูเล่นแค่เกมเดียวนะเนี่ยเหรอเพชรเนี่ยเหรอใช่ปะเนี่ยเอ้ยถ้างั้นเอาไว้ตาหน้าเลยกันใช่ปะเนี่ยมึงไม่บอกชื่อกูวะไม่ได้เล่นแล้ว แบนแล้ววะโอ้ยเสร็จโดนซัมมิตชัวร์เลย ไม่แบนทำมิดเหรอ ไปแบนเทคออฟเฉยนะโดนละอย่างงี้มึงโดนละ ตามนั้นแหละโดนซองอะมึงเห็นไหมนะ มึงโดนแล้วมึงพลาดแล้ว โอ้เฮียรูปเพชรไฟมากูเล่นตากูเล่นตาเดียวนะกูบอกก่อนนะแล้วกูก็ไปดูแข่งต่อนะเข้าดิเดี๋ยวดิกูจะรีบกดรีบไปดูแข่งเร็วเมื่อกี้ได้ดูซองโยปีปะใช่ได้ดูดิก็ดูแข่งอยู่ก็ได้ดูสิก็เพราะว่ามันคือลูกซองไงมันคือลูกซองคือวงก็เจิงอ่ะโดนไหล3 ทีคนไปทางอีกคนหนึ่งไปทางอ่ะไอ้เหี้ยมึงนับผิดคน เอาขอโทษนะครับใครอ่ะโอ้ยเฮียกูไม่รู้อ่ะงั้นกูไม่ได้เล่นแล้วงั้นกูกดก่อนแล้วกันกูกดก่อนมึงไปเลิกปิดสตรีมเมอร์แล้วมึงลองแอดว่าใหม่ดิมึงเอาสตรีมเมอร์ออกก่อนดิแข่งและไอ้เหี้ย ใช่เหรอซัมมิต น่าไม่เฮียไม่ได้เล่นเออ อะไรแล้วเลือกใส่โลคิงเนี่ยนะสมองมันเต็มหรือเปล่าวะ มันคงยังไม่รู้มั้ง มันเล่นเว้ยมันเล่นไอ้เหี้ยแล้วไม่ชัดไอ้กลัวเหรอ Yeah. Oh, dude, I didn't know that. เล่น KRM Yeah, เว้ย they Yeah, la. perform this ritual, and after the successful Yeah. ritual, Yeah. they're Yeah. gonna get Yeah. eaten by Yeah. อุ้ยแต่เล่นซอง the female. Sounds like wasabi and อ๋อ you. ไม่ No. No. That sounds so wrong. No. That มา sounded มึ so งเจอ wrong. คู่หูอ่ะ PJ โย นี่ ปี้ นี่ไงตัดมีคิดว่าเอาเฮียมาสู้ได้อ่ะ KM ไกลหน้ากูโนหนึ่งกูบอกก่อน A little bit Now easy he now to you, settle down within this hard point. Everybody circling มึงจะได้ around. หายบ้าเลย SPG from the back. Wow brings out the KRM as well. Is going to be able to find the one and only. No idea who he found, but Yopi gets snuffed out instantaneously. The KRM not really popping off within. ทำไมหาห้องนานกูก็ไม่รู้อ่ะ I มัน mean, เป็นที่ระบบ SPG, เกมอ่ะ this is his solid position right there. He got control นี่ over ขนาด the แรง Mars, ลี his นะ control room. Then ก็ you นานอยู่ also นะ have เมื่อวานกูกดคนเดียว player ก็ on the top floor that 300 can นะ shoot ตอนกลาง players คืน down, who's trying to contest down there. But for WPM now trying to find ways to get those early rotations towards P2. They're ซอง going to be ล hopping in towards this next rotation with the hard point response in their favor. And SPG still late อุ้ย on เฮีย rotation. มัน They're ก็ซอง gonna ได้ worry อยู่อ่ะ about the second floor.
but the action right now is gonna be on the ground floor, and they do ซอง flood เดิ the นยิ point ง to get back and claim time once again. มาสู้อะไรกับซองกาลิน่า 29-22 West Point Mamba Low Kings ซองมืออาชีพกับซองสมัครเล่นไง but SPG is keeping up with them in a match like Hardpoint. You know you can't really have too good of a lead unless you surpass that 100-point lead mark. 35-23 as SPG rips it right back to their side. It's a little bit early for a rotation. Therefore, West Point Mamba Low Kings โอ้ยเหี้ย and SPG leaves them high and มันหมุน dry. หมด They อะ don't want to make no mistakes with the early rotations, and นี่ they แข่ง pull วา off ส a นาแข่ง timely กัน one. But ได้ look แต่ at มา who's แข่ง there กั to บซอง meet กา them ลิ as น่า well. The one and only ไม่เอาไป Susano. สองอะก่อนตาย Susano, big place there. He does get shut down, but there's gonna be two players making their way around this play. And Yuki's gonna be on a 4 in a row. Can we see 5 up against Bird? He ไอ้เหี้ย shuts it ฟีด down. แม่งแทบจะมีแต่ This guy KM popping ตอนเนี้ย in right now. They're gonna be able to get the spawn. Also the hard point time, and they're gonna be โอ้ย right ซู there ซาใส่เล early. เซอร์ And eliminations gonna be very important here. And the duo, Yopi and PJ, just annihilating SPG on this rotation. Yep, fantastic play coming on through from Yopi as well. With Yopi the มัน Freddy โหดมากเลย just ว่ะ stops Bird halfway through his tracks, and West Point Mamba Loki is going to be able to absorb a majority of these points off of the hill. Yopi circles around with the เลิกบ้านะ purifier, doesn't waste a เลิกบ้า second นะ of ซับ it มิด at อะ all, ขอร้อง and walks straight through the players of เลิก SPG. นะ What a fantastic play เจอ from the side of กาลิน่า West แบ Point นได้ Mamba แบน Loki นะ as we start this off already a 60-point lead coming through for the Filipinos. Yeah, this is just a lot, you know, for SPG. This is ซอง a ต้องเดอะ round คิด pick, ป่ะ but you did โอ้ย say for มึง that เอา early เดอะคิดมา rotation, เจอกับซองพวกเหี้ยนี่ตอนนี้ก็เดอะคิดก็เอาไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย on that P3. Now มันเกินขั้นไปแล้วตอนนั้นเดอะคิดก็อดเขาเล่นอยู่คนเดียวไง มึงดูตอนนี้ดิ You're gonna have เหี้ to ย stand your ground and win your gunfights as we move into P4. You're gonna have no player เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ anchoring เต็มไป down หมด the เลยเนี่ย trailer, but you do have one player holding down the snow fortress. ไอ้เหี้ยยัง That's รอด not อีก gonna be enough since WPM now found a hole and they're just shredding the needle inside Luffy, finding the kills, and เหี้ย they're 6แรก gonna 6 soften out the defense at the perimeter, and that should be แต่ easy คิวไน way for them to ฮาร์ดพอย enter ต์มันไม่ inside เล่ a นดู point. ดอะ Easy เล่น did done ปก for Kalo. ใน The นี้ Annihilator play comes through. แบบอะไรอะ Links off from the side of ไอ้ SPG. Q9 Wasted ไม่เล่นโป๊ก operator. ถูกแล้ว But Bird แต่ญี่ปุ่น secures น่ะมันเล่ the น hill โป๊ก back แทน for themselves. But a 1v2 now. Guagua goes in for the purifier investment. Multiple investments just for this hill out of SPG. But West Point Mamba Loking's taken over already at that respawn out of the Gorilla base. And ทำไม now ไม่ใช่ the สกิน manpower รีเจน hop วะ right back on มัน in, เปล่าวะ wasting the double investment of operators from SPG. And I wonder if or not SPG is going to be recovering from this galley. Now this is ไอ้ just นี่ a แม่ง lot, ก็ you เพี้ย know, นนะ almost เล่น a LK ส 100-point กินเหี้ย lead. ก็ And ไม่ the รู้ thing with SPG right now, they set up ไอ้เหี้ย early ง่าย ไฟยังไม่เล่นรีเจนเลยเมื่อกี้ They มอง neglected ง่าย the ๆไม่เล่น anchors, which means as soon as WPM was able to clear off the point, they're able to spawn right beside, and they were able to claim most of the time. And SPG hasn't really found the knack on to winning the gunfights as well, which is hurting this team even more. The largest points that they got in this game was on this P1, but WPM just running around winning their gunfights at this point, giving them so much confidence and just easy kills at this point now for WPM. WPM says, what, Mustachio? You wanted a 100-point lead? Okay, all right, okay, noted. เละเทะ that first. But they do lose โดน the ซอง kill to ไปอะ SPG. ไม่ต้องเล่น Time to ไอ้ play เหี้ยพวก catch มึง up. อะ West Point Mamba Low Kings, though, need to find this break. They take the second floor of control room first, and Meng Rui goes in for the investment onto the Sparrow, and it is a very effective investment coming on through for the side of SPG. They're going to be able to hold on for their dear lives for the time being. Cuts down the lead that West Point Mamba has over them by 90 points. Sorry, by 10 points, making it 90, but it's still อุ้ย quite a จุด long นี้ได้ way เต็มว่ะ away from making sure West Point starts to sweat. ไม่น่าจะได้แล้ว After ไอ้เหี้ยหมดแบบเลย performing S&D, Mengri has finally woken up. 16 kills now for SPG. บ่ For น him here นี่ at บ่น this ยับ Hardpoint ปากไม่ Summit. ขยับ But they're gonna ปืน need เหี้ more ย than เล that ยวะ to be able to cut down the ปืน lead, เหี้ยอะไรวะ which is built up by WPM on his second เหี้ย rotation. Yopi ปืน once again. เหี้ยอะไรวะ Spectate this guy. He's เหี้ยไอ้สัตว์ another ยิง 5 อะ in a row, AJ. Oh, Wow, this is what crazy, a- man. เอาอีกทีนะอ่ะ Is on a blade. Make แม่ that มึงดู ไอ้เหี้ย ไม่ต้องเล่นเลยสัตว์ No chill. Gonna drop the Freddy as well to โอ้โห save no. แม่ง He's เปิด not พี gonna เด drop ยื้อ the Freddy on himself. He will กู just โดน in กับมัน a ทั้งชีวิต way อะ waste the Freddy, but he stays alive. So that's gonna be crazy. Yopi โดนแบบนี้กูก็ไม่ไหวว่ะ เอาจริงๆนะ ไอ้เหี้ยใครจะไหวอะ Guagua gets tagged up, but it will be Nanchuan that finds him. Yopi down and out with the 7 kills in a row, but SPG slowly sneaking their way back in here, trying to catch up with this massive 100-point lead.
I'm loving the adjustments. Now they have number 5 and number 1 securing on the respawns for the greens, but they still do have to find a player holding up this last 20 seconds in this P2 catwalks, and they're gonna do exactly สไนด์ให้จีนซองให้ไกลหน้าอย่างเงี้ยเหรอ PJ finds the อ๋อ triple ไอ้ to เหี้ย clear out the point and get the scrap โหดนะก่อนสไนด์จีน But a นะ very หลุดอีกเล่น interesting กินลิง overrated skill หลุดไปหม investment ด by แล้วส time มอง using the death machine ไปแล้ว NA เปล่าดู NA เยอะไง NA แม่งก็เล่นกันไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกัน right now as he's going to be able to hold down the fort here for the moment. I would say, I mean, that's the problem here with the whole of CDSI, right? เพื่อนมัน Every ยิงให้ single ครั player บ needs to take a unique operator into the matchup. So you just can't have multipleดี claws, จริงชูหน้า multiple ไอ้เหี้ย It's such a torture that you have to get forced into a corner to pick I up know, the right? death โอ้ไอ้เหี้ยพกแรกพกคืนไอ้เหี้ยลูฟี่เอาพกคืนว่ะ But you gotta get really lucky with that, man. I mean, everybody funneling through the exact same spot might just be able to get you all of those slays. But Nanchuan now finds a way to pull the claw into play as well. Still about a 100-point lead for the side of West Point Mama Lokings, who just need about 50 to close this. โอ้ยไอ้เหี้ยตีหมด SPG, 29 more seconds to go. โอ้สวย Our platform access is not gonna give West Point Mama Lokings the hill just yet. But โลคิงตกรอบแล้วไม่ใช่หรอ ฮะมันตกรอบได้ยังไง With the Fennec, if he wins this fight, มันแข่งรอบกรุ๊ปอันนี้รอบกรุ๊ป from the front gets it though. เมื่อคราวก่อนก็ไม่ได้แพ้นะคราวก่อนก็ 3-0 ไอ้ 3-2 นะ มันชนะนะโลคิงอะ get some momentum built up on this P3, so that's why they're going to be able to ที่ตกรอบอะผมหรือเปล่า pressure this P3 and of จำ course ผิด have เปล่า some players move in towards P4 as well. That's going to be a solid early rotation being held right now by WPM and SPG as they come into late rotation. They gotta stack the hill, get that early rotate, get that spawn first before we even talk about spending time in the hill. มาโซนก่อนอุ้ยนกอุ้ยไอ้เหี้ยทำไมนกเป็นท่าอย่างนั้นนะ The killer drone just lost its mind. Going in circles. Not really good here as we are trying to close this one out. WPM. Maybe Just that was 12 a more points for metaphor. the win. Maybe that was a metaphor for how SPG is playing this out, just going around in circles. As West Point Mama Lokings just inches forward towards that victory. โอ้มันเล่นกันดีจังเลยอ่ะ Has given up already. 5 more seconds to tick away, whilst PJ picks up more KRM shots, 250 to 120. สบายสไตล์ KM อ่ะ Easy hard point. ชิว And now we ๆชิว know ๆด่า how เจ็บ well แต้ม สบาย WPM plays the Summit map and what more can they do when they play the Shanda map. But again, for SPG, the case still stands. Their ability เอ้ามึง to จับ not คู่กับ win ใครอะ any response ใครผมไม่ได้ continues จับคู่ to live up until this day as they lose that first hardpoint map here versus ชิว WPM. Yeah, ด่าเจ็บแต้ no ม fun at all for West Point Mama Lokings. They were expecting a little bit more of a bigger challenge. We did see a moment of a comeback from SPG, but Standpoint Gaming couldn't stand a chance to win because West Point Mama Lokings just, ignited that fire within them, made that 40-point lead. จีนบอกช่วยกูด้วยไม่ต้องช่วยหรอกไอ้เหี้ยทำใจซะไม่เป็นก็ That was something that ก็อย่างนี้แหละ unnerved SPG. ไม่แบนก็ตามนั้นนะจ๊ะโดนไปซะแดกเข้าไปกระสุนซองอ่ะขี้แตกขี้แตนฝึกซองลงแรงเล่นดิซองมันก็โกงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะมันก็ยังอยู่ดีแบบมันไม่ได้ไปไหนเลยอะกดหัวกดแรงเจอแต่อะไรไม่รู้ช่วงรีแรงพี่เอ้ยรถตู้โดนแฟดอ่ะ ผมไม่ได้ไฟด้วยไอ้เหี้ยบนห้องมีวะเสียงแม่งเงียบไอ้เหี้ยเสียงปืนมันไม่มีบนห้องมีนะปืนโดนแฟด ท่อ2 ตัวเจ็บหมดเลย ยังมีคนเล่นทีมไทย ท่อนอกเจ็บหมดเลย แฟดไปแล้วอ่ะ โอ้โหโดนตัดแบนได้แบนใช่เจอไกหน้าต้องแบนไม่แบนช่วยไม่ได้เจอซองอย่างเงี้ย
ในเฮียโลกิงจากเล่นได้2 คนเลยไง2ไอ้เฮียสันไหนวะน้ำกระหลังมาแล้วมั้ง ทำไมฟอร์มไอ้ช้าๆหลังเกิดปะเนี่ย อยู่ในหลุมปืนไม่มีเสียงแต่หน้าต่างไงกรีดมันออกมากรีดสิครับกูว่ากรีดเฮียเจอแบบนี้ใครไม่กรีดบ้างทำไมฟอร์มไอ้ช้าจังแป๊บนึงงงปกติไม่ตายไว้ตรงรถแดงมีอีกตัวหนึ่งอะปืนใหม่ดีไหมถ้าถามผมตอนนี้ก็ไม่แล้วครับผมไปเล่นปืนอื่นดีกว่ามันเปลี่ยนไปน้ำแล้วนะวิ่งน้ำไป2 ตัวไม่ตายเชื่อมหน้าต่างโดนจะแข่งแล้วบอดเด้อไม่ได้ดูเลยอะเอ้าบนเกิดมีหลังบาร์ตัวโอ้โหเยอะเต็มเลยสัตว์ในห้องครัวก็มีพี่สายฟิกช็อตอาจจะไม่เหมาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะแข่งอะแมปโพละทอน12อะแป๊บนึงAt all, and we are going to go into raid as we see West Point Mama Low Kings use Standpoint Gaming as the best practicing board. This could go in their way to prepare them for some of these future battles within CDSI. 3-0 ไปจบ also backfire จะรีบไปดู NT เฮีย not the most perfect map เสียเวลาดูคู่มึงเนี่ย control for West Point. Yeah, I mean, I love this right now for WP. เอาชนะมัน They get to จ pick บ the ๆไป map, they get to pick the side as well and see what they use. See, they're gonna start off here as the attack side, so they're trying to polish up these attacks and they're gonna be clearing up the point at the moment. That's gonna be 2 players sent out on towards the sculpture. The first segment already done, and so the map William, so far young leadingครับ in towards for WPM.
26-23 map control in for WPM, and look at the speed of capture on the speed control point. None of the players from the side of SPG น่าขี่ can จอน do จะเล่น much. คุ All ณ they can do เฮ้ is ย just stand ขอ and โทษ watch Luffy just controlling Laundry all the way out from gallery, and SPG just cannot play defense at all. What can you do when you go up against a team like West Point Mamba Low Kings? I guess SPG says all he can do is stare. Yeah, they're just like every time that they decided to actually go and attack, they just get cut down. But this exit kill is gonna be working properly for them at the moment as they win their gunfights. As WPM struggles to find their exit kill. See, this is one of the things that WPM needs to really work on. As soon as they get that flag capture, their exit kills actually is kind of not it's kind of unpolished, knowing that SPG was able to take them down. So even though that happens, they're still gonna try to maintain mid-map control and actually try to take over Tiki's, and that's what they're gonna do here as they try to set off this pinch. Nanchuan will hold his ground, and WPM they're gonna be set ผมไม่น่าเกินใจมั้งเนี่ยยังไงก็จะได้มั้ง have the numbers advantage here, 17-13 in this game mode. 2 life advantage for the players of West Point Mamba Low Kings. They try to circle around from Laundry as well as Kitchen. They failed this time around. They try to do it once again towards Central Garden. We see the West Point Mamba Low Kings players go. It's the opposite side of their objective, but I believe they do want to circle around and try to play the spawn trap here against SPG. If they are able to execute this together as a squad with 1 minute to go, it's very, very doable, and it'll be a fancy way to get the first round at control. And look at this, they're just stacking this B ทุ่ม control นี่คือ MT แข่งไปแล้วนะ flag in it. They're just making sure that they get that access on towards the laundries, and now that they do, they can just use their potential skills to try to break these players up piece by piece. But SPG, they are not holding back as well. They're trying to come in swinging. 9 and 10 on the life count, still very much close. มันเลยไวไงแล้วมันมีปัญหาเฮียอะไรอ่ะไอสัตว์วันแรกมันมีปัญหาเฮียอะไรก็ไม่รู้ And the full backup once again for West Point Mamba Low Kings. And Kalo calls for a grenade backup, which gets Yopi finds Guagua on the slide and finds time as well. Susano shut down spawn trap activated for the side of West Point Mamba Low Kings. SPG now with 5 เข้าแกปั๊มเกิดเอ้ยไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย halfway through เพื่อน Mangrui ตาย covers the situation. โอ้แพ้ว่ะเวลาไม่ทัน They need to rush to that A control point, which they in the final second. And the ต้องสู้แล้ว what a masterful ต้องสู้แล้ว the clock runs down. Kalo still there for the challenge. Mangrui gets it. เอ้ย Kalo gets ไอ้เหี้ยมันสู้ได้ว่ะ Yopi gets อุ้ย 1, ขอ 2, and 0 seconds to go. Nanchuan เรียบ from the back. ไม่วิน And แต่ he's คุ้ม gonna ได้พี่ What คุ้ม an all-out trade fast. WPM and SPG, you see on that final point, they're just coming in, guns blazing. Nobody caring if they die, they just want to get in there and contest. But SPG, they win that first defensive round. And it all ไอคนที่ได้สไนคงแบบกูพอแล้วพอทำไมวะสไนจีนมันก็คมไงจีนเขามีดีที่สไนไกลหน้าเรามีดีที่ลูกซองไง compared to WPM's 5 at this coming round. Like I said, West Point Mamba Low Kings playing with แลก fire กัน here, แลกกัน using ฝน standpoint ตกเปล่า gaming บ้าน as กู the ไม่นะ practicing board, because both these teams are not perfect when it comes to raid control. But I really respect West Point Mamba Low Kings pushing themselves to the very edge here just to see what they can pull off and to try to improve within the competition in itself to prepare for their future opponents. Now, this was a tough one, and as you saw earlier on, they could have taken a straightforward approach towards that A control point, but they did not want to. They were testing out a brand new strategy to flank around and play that spawn trap instead of play the objective, and of course they ran out of options. They almost executed it if it was not for that claw play from the side of SPG. So very well attempted by West Point Mamba Low Kings, but they need to smarten up. They can't really push the boundaries too much. Yeah, I mean, right now what they're gonna have to focus on is win a round before they even polish up that attack side here once again. Because now you're on the defense. This is where you've been really successful at during your Gorilla Masters run when you play this control raid. Right now they're coming in for the spawn trap, and you see the BJ just popping off, getting those heads one by one. เอาไป2 Just gonna time เอาอีก this 1 one perfectly. Just 4 piece. เบี้ยเลือดเหลือ1 4
PJ on a roll. Luffy almost with a tag already, but on the defense, West Point Mama looking so much more deadlier. 8 more seconds to go. Yopi clears off the spot, and nobody else is going to challenge it just yet. But a double child does get SPG that A control point for the finisher. Bird with the Annihilator investment to save this time for. ไอ้เหี้ยเวลาเขาเจอคนยิงพวกคมๆแม่งมันจัดเลยวะ Doing really well. Bird flying high. I mean, SPG, they almost got mowed down. Now that they're back in track as soon as they get this A capture. Bird popping off big time. Just A point. They just need one step inside the A point. Oi. That should be good to go, but the contest is coming through now for WPM. They're making sure that this A control point will not be taken and that it will prevent SPG to claim another minute into the factor on this round number 2. Nanchuan โดนไม่ได้เลยอีกโหลดหนึ่ง down อะ the fort towards B. It's going to be able to extend the capture, but the life count not really in favor for SPG right now as they're down to their final 3 players. And the hunter from น่าจะ Luffy ไม่โดนแล้วล่ะ takes Nanchuan down, so it's all down to Bird and Meng Rui. It's going to be all across the map, spread out, and this should be easy win for โอ้ย WPM. 2-7 มึงจะเอาจริงๆเหรอ Playing with fire. They haven't gotten burned just yet. 2 more lives from the ไอ้ side of เหี้ย SPG. เอาได้ก็เหี้ยและไอ้สัตว์เยอะเกิน They make the 2-0 and they pull 1 round back in this control matchup for the ญี่ปุ่นมี 3-4 DVL victory over SPG. ก็ไอ้เหี้ยน่ะโหจริงเมื่อวานนะ Not over. โอม So จี now ไปไหน for โอมจี WPM, ตกรอบ you ครับ already ผม found ไม่ได้ผ่าน your first ไม่ได้ผ่าน round win เข้า here. มา You tied up with SPG. ขอ Now ง you ทัวร์ can บ้านมัน try อะ out your offense here once again. But this time they're just gonna try to rain down the fort with this Sparrow. They're just gonna push in towards the A here once again. They're gonna be บาดไม่ claiming ทัน the most time as they set in 2 players to play the OBJ and the other players to slay โอ้ย out. They're เหี้ย gonna be able to คิวแม่ง win ไหล those จัด early gunfights already on a spawn trap. Oh, spawn trap now. Kalo finds one. Can he find 2 answers? No, but PJ just circles around, finds one for himself as well. Just putting the pressure on instantly to โอ้ยเหี้ย remove พี่ his เจแม่งโหดมากไอ้เหี้ยคม They do จัด exactly that because it's a 2v1 now against player number 3. Nanchuan needs to wait for a little bit of backup, but PJ is just keeping everybody a little busy from the side of Kitchen. The spawn out of Garden just so unproductive for the side of SPG. Nothing they can do about it. A double slay coming through from the Freddy as well. West Point Mamba เหี้ยพี่เจลากมาหลายตัวอยู่อะ 3 lives lost and SPG just can't breathe. They โอ้ย can't. ยังแม่งเอา man. ขาด Every time เลย they อะ spawn, they just automatically get deleted, and it doesn't help that Susano is actually using the sniper as well. I mean, you're getting beat down on the close range, you're getting beat down on the medium range with Luffy and Susano on the long range. Just be captured. That ไม่น่าแพ้หรอกไอ้เหี้ยแพ้ก็เหี้ยแล้ววินเนี้ย and they're taking their time to actually push this PJ in เอาให้ multiple angles. Right now for สบาย FPG, ๆเลย they วิน sent เนี้ out ย 3 players on the driveway. Well, guess what? WPM is on the other คู่ต่อไปขอ end. 5 เกม Susano on a nice ก็ดีนะ play. 5 เกมมันไปเลยไอ้เหี้ยคู่ตึงนะ Zero potential for เราไม่เหนื่อยเขาเหนื่อย Come on. สบาย Sano ตัวตึง popping เจอ off กัน this time round. Not even the highest slayer for the side of West Point Mamba Low Kings. But then Antoine gets 1 for each. ไอ้เหี้ยนี่ Yopi มัน makes เลย it ชอบ just แฝ a งเนี่ย single life left and he finds the final one. มันชื่อมันยาวๆอ่ะ ชื่อมัน2 พยางค์ยาวๆหน่อยอะ Devastating run over SPG. ไม่ใช่ไทม์ไก่เบิร์ดอะ That's the A side. อ๋อ Attack that they เพื่อน just แม่งตายหมดเลย go แม่ง through, you know, that's the ดักเกิด layup อุ้ย playbook เหี้ย that ไม่ we just ตัว saw หา in ทีม A แพ้เลยเหี้ย They น่ะ do have to ไม่ไอ้คน2ก็คน polish 3 อ่ะ up on สัก their คน B หนึ่งอ่ะ capture and transition to A though. I think that's where they เฮ้ยมัน really อะไร need มัน to มันเล่น adjust ทำไม their อะ100 นัด situations. อะ But again, that was a dominant win. That should shake เนี่ย SPG as we open up เป this ล่า round number 4. SPG again, once again, they're trying to capture this. ไอ้เหี้ย B พี่เจ side. ใช้ iPhone 13 แข่งเหรอ And, well, at the moment, we do have WPM trying to slow it down once again, play in multiple angles. You have number 5 in มัน Kalo ก็เล่น already iPhone at the 13อยู่แล้ว arc. ไม่ใช่เหรอ So this is มัน gonna ก็ be a คิดว่ามัน potential จะเปลี่ยนไปเล่น SPG, but have to RLG run it ได้สักทีไง SPG realizes that Susano was way too effective โล with that คิง low มี kick iPhone and they 13 Pro forced Max time 4 to คน bring พี่ out ป the อน exact มี same เล่น gun. ไม่จิก2 คน Time got 4 แล้วมึงไม่ใช้ eliminations เก back มมิ่ง to อะ back before getting มี taken out. มี So มี it แค่ looks 2 like คน he เนี้ยที่ is มี pretty ไอ้ effective เคโล with กับ that ลูฟี่ใช้ investment. เกม B มิ่ง control ที่เหลือ point iPhone almost 13 taken Pro Max หม away, ดเลย but West Point Mamba Low Kings pulling it back. ว้าว themselves เข้า in แก๊ป the nick of time. ไม่แก๊ปดิ ไม่มีคนเล่นตรงนั้น Bring Nanchuan massive numbers of damage, gets concussed halfway through, and the Pretty นี่ไง will วิธี go เล่น ahead โล to คิง connect with 2 ให้ช players นะ at เกม the มิ่ง same มึง time. จะ That's เล่นช้า crazy ให้เฮิร์ stuff ตเห็นเรา out ก่อน of ทำไม SPG. เรา ก็เล่นเร็ว ไง แม่งไปเลย Nanchuan, I mean, look at him. He's the only Hello, guy with hit. They both 27 good kills. Iก่อน think เนี่ย that's the highest in the lobby right now. And very impressive stuff for him. He does
find the spawn shop. โอ้ยโดนระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดตัวเองวะเนี่ย His own, and that should be giving this team a striking distance to even out the life gun advantage that SPG has inside the matchup. Just a capture here that SPG needs to worry about, and they're on their way. But WPM, they're making it hard for them to push through in all of these ที่เห็นพี angles. เจมันเป้าแบบนิ่งจัดเลยนะ โอ้แม่งเข้าทุกเม็ดเลยอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ตอนที่มันขึ้นไปปิดวินเมื่อกี้ Luffy taken out by Nanchuan with the backstab on that Fennec, but the Purifier นิ่งจัด by Susano now, torturing the players on the side of SPG. 1 minute 20 seconds more to clock down with 10 more lives left on the side of SPG. A 4 life deficit makes it a little bit more difficult, and the double operator investment out of Yopi as well as Susano moments ago just makes it so much more harder. Yopi, you can't do that. กูชอบกูเห็นไอ้พวก NA มันแข่ง PJ now officially มั shot นใส่ down. เปิร์กไอ้รีชาร์ Hold ดัน down to ติ last ใช่ปะ player alive. Yopi แต่กูง cannot ง push ที่ทำไม here. วาง He cannot ก็ใส่ go อยู่ and ไม่เปลี่ยน expose himself because Bird ขี้ will เกียจ be เปล่า there to take him down. But even though there's a น่า wall ขี้เกียจ separating him and Bird still ดีว่ะ finds the landing blow. And แต่เวลาผมไปดูพวกฝั่งพวกฝั่งแม่งซ้อมมันดูแม่งไม่มีแผนไม่มีเฮียอะไรเลยนะเหมือนเล่นแบบ พี่เจ เหมือนเล่นตามสไตล์อะ ฮะ ไอทีมที่ใส่นี่มันชนะ ไม่ชนะไม่แต่ทีมมันก็เก่งอยู่ไอ้เต็มที่อะไรนะ โบโลอะไรอะ แต่กูงงว่าทำไมมันไม่เปลี่ยนกูไม่เข้าใจ โอ้ยเหี้ยคม ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเป็นด่านนู่นนี่นั่นตกรอบแพ้เลย with the Locust. I mean, the adjustments clearly work now for SPG. As you can see, they're winning and they're hanging here versus WPM Kings. That doesn't remove the fact that the objective B got lost pretty fast. So that's 2 minutes now for WPM to trying to find a way to crack at this once again. They're trying to do the exact same play they did on the first round where they lost, trying to break an opening here at the laundries, which they do already found. And they're looking at as well. And it's going to be locked มันยังไม่มีคนเล่นตรงนั้นอ่ะ ไปแล้ว เนี่ยแก๊ปแล้วเนี่ยแก๊ปจริงเบอร์หนึ่งอ้าว ไอ้นี่ทีมจีนหรือว่าทีม ซึมเลย ไม่ผมเห็นเล่นซองมันด้วยเล่นเชียร์ ก็โดนในโยปี้ไปไงเฮียวงกระเจิงเลย For you to get some kills here at the attack side, and for WPM they're just having God's work. So Sano getting all this long range shot. You got killed earlier with the submachine gun as well. มันก็ย้อนไปดูไอ้มูปี้เล่นดิ Favoring WPM at this point in time. They will do lose ไอ้ this มูปี้อะไรวะ control โย as ปี้อะ Mabrie finds a triple, make that a 5 in a row for him. As they're โดนช็อต เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าทำไมมันถึงเล่น for survival โดนช็อต here นั้นไป at บ้า this เลย game. 15 and เป็น 14 กู now the ก็ life บ้า in ไอ้ favor เหี้ย of SPG. Now West Point Mamba Low Kings just needs to smarten up. I think take the advantage right back to themselves. Try to play that A control point perfectly, but SPG has got every single angle locked down. เฮ้ยโซนสวยมากเลยนะ West Point Mamba Low Kings pushing their luck with that spawn trap attempt. But เพิ่งจะชมไปเองไอ้เหี้ย the open stairs, Bird taken out of the skies. Luffy circles around, wants to continue the spawn trap. Tags the player from above. เรียบร้อย But Kalo Luffy, that combo is just too perfect to protect the team. ไม่มีคนจับตีมอีกแล้ว เฮ้ยทำไมอ่ะ Combo from Kalo. ระวังเกิดหลังนะ It's just hot. WPM now enabling this spawn trap, and look at this. Every player spawning เบอ will ร์สาม just เกิด get แล้วนะ automatically deleted by Kalo and the Wrecking Crew. ไอ้เหี้ยได้ปิดสวยๆเลยแต่เหมือนอยากจะยิงกันมากๆอ่ะไอ้เหี้ย มันเข้าส่วนที่สองคนป้าไอ I เกีย better ร์ start สาม working เลย on my push to play the OBJ at the A control point. Yeah, earlier on we saw that they were just about like 5 seconds a little แบ bit. บเฮ้ยเพื่อนกูขอยิงบ้างกูยิงด้วย And that kind of just Yeah. forced them off of the hill to lose it. They weren't losing it through the lives initially, but when push came to shove, they were No, reallyมัน low เร็ว on จัง the วะ timer. เปิดโพ And ก they แบ had to make some unforeseen Perfect. errors out there. But 5 more Boom. seconds. Once again, a little bit late to play. Perfect. West Point Mamba Yeah. Locals, only 3 more lives left here. เปิด They โพก leave it เอา to วิน the เนี่ย best ต่อ 5 second for capture yet Boom. again, and Yeah. they pay ได้วิน the นี่หว่า high price ได้ and วิน allow คุ้มหมด SPG อ่ะ to อัน move เตะ forward. Yeah, that LG กับ iPhone ไหนดีกว่ากันครับ LG ดีกว่าเยอะครับ is something that WPM really needs to work on. But hey, ใช้ iPhone 13 Pro Max ปรับ 120 ยังหน่วงอยู่เลย เขาไม่ได้ให้เล่นไง iPhone อ่ะ Everybody thinks that it's a mistake from the side of West Point Mamba Lokings, but เขาไม่ยอมปรับให้มันเล่นได้อะ แต่ผมอยากรู้ว่าไอโฟน14มัน They're doing it ลื่นปะ intentionally. แต่กูงงตรงที่ทำไม iPad ไอ้พวกรุ่นใหม่ๆมันก็เล่นเฮิร์ตปุ่มได้ไม่ใช่หรอใช่ปะ ไม่รู้ไง ได้นานแล้วพี่เจฟ นั่นแหละ ปรับได้นานแล้ว นั่นแหละกูงงว่ามันระบบ iOS เหมือนกันมันไม่ทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ย that can backfire against you. มันต้องอยู่ที่เกมไม่ใช่เหรอ มันอยู่ที่เกม มันอยู่เกมมันต้องเป็นคนปรับ
ดิไม่ใช่ iPhone ก็ได้แหละมันจะปรับแค่ iPad ทำไมมันไม่ปรับระบบ iOS ไปเลย ไม่รู้ มันต้องแยกตัวเกมมันต้องแยกกันปรับคนละแพลตฟอร์มพี่เจเดี๋ยวคนละรุ่นนะอย่าง iPhone ก็แยก iPad ก็แยก iPad ไอ้จริงอ่ะมันเล่นได้กูมีแพดไม่อยากจะไปเล่น the only coach for WPM and some other teams they have 3 coaches. This guy is iPad เปิดเผยแล้ว he's กู got ไม่ the เล่นใจโล statistics. แล้ว He's got โดนปะเนี่ยไอ้เหี้ยเสียเวลาดู AMT ว่ะเหี้ยพวกมึงอะชนะดิ this year, but SPG's got all the advantage here right now as we open up this round number 5. Round number 6, if I'm not mistaken, in SPG time. Ever since he switched with that locus, it's been effective for SPG AJ. Yeah, 3-2 so far. มันดูเล่นกันง่าย SPG นี่ที่เท่าไหร่จริง this A control point with their lives. ถ้าแต่ก่อนปี Given ที่ away แล้วอ่ะ intentionally already. Kalo. ล่างเลยแต่แข่งล่าสุดตัวเป็นกลางคอนบน He นิด blows นึง up the vehicle and gets แบบ instant 4-5 อะไร payback เงี้ย as เหรอ well. Blows up the vehicle right behind. Right in front of him, PJ เฮ้ยมัน fights เคย back ต and บไอ้นี่ forth เลยเว้ย crazy ตัว go ล่า at สุด time, ตบ just วูฟ showing เลย us นะเว้ย how useless the death กลั machine ว is. มันเนี่ยไอ้เฟสแรกสเตต You know, it's ๆแล้วเล่น really เดย์ hard แมช for ชี you น to ก็ use จ it บแล้วไอ้ knowing เหี้ย that นั่นน่ะ it is ดูสนายเขา bad วัด for กัน you ดี to กว่า have ส่วน a เนี้ย grenade launcher, man, because at this point, that machine is, yes, it does have 200 magazine, but the time to kill is really slow on that sucker, so you really have to find your picks here properly if you're playing this control game, especially on this respawns. But now for WPM, they have successfully even out the อันนี้ผมเล่น iPhone ครับไม่มีตังค์ซื้อ LG ครับถ้ามีตังค์ซื้อก็จะซื้อ LG ครับ พี่ควรขายที่ขายก็ไม่พออยู่ดี ขายก็ไม่พอไอ้สัสเครื่องเกือบ 40,000 แบบถูกสุดอะ6 อะ จะซื้อเลนส์เมจิกดีกว่าอีก It 20,000 looks ต้น like เอง West Point Mamba Low Kings Tà playing cả. for lives, and they are going to Lean be Magic getting the 8 2 ล้าน life อะ advantage over the players of SPG. Ai. Yes, and the Sparrow investment comes เอา on คุ้ through ม as well. This is not going to be the ไอ้ final เหี้ย one just yet, but one player sneaking away the control point. Meng Rui in the corner. Luffy gets tagged up. Concuss finds him as well. ต้องได้แล้วต้องได้แล้ว Pushing for the ต้องได้แล้ว ball trap just to distract the มึงต้อง players ปิด of วินให้ได้นะ SPG. ไอ้ Four เหี้ย more lives left here, and quite a number of seconds to play for West Point Mamba Low เนี่ย Kings. เก็บอันตีอยู่ 40 seconds to 3 คน run โล down คิง the อ่ะ clock. Needs to deal with SPG. 4 มี more วอล players. มีไฟ No more respawns. แต่ฝั่งนู้นต้องยิงคนละ2ตัวเลยดิ Around for Susano. Susano finds one. คนละ 3 แล้ว Three more วอล lives ไฟ left. โป๊ก It is gonna also be the one and only Wall Bird fight. circling around. Bird can't find Hey, the Luffy one. wall. Susano's gonna spot him PK out. Final control player, and Birdie. Where you wanna fly to? No, to hell. ไปเอาตีปิดไป At the back, and you notice how ปิดเกิด WPM just went from a struggling team to a คู่ต่อไปใครได้ team. They went ยาก from จังอะ 15 to 15 to a 10 and 3 life แบบลิฟต์ count. ว่ะ So you can clearly เหรอ tell that this พี่ team ไปไว้เดี๋ยวผมไป is AMT แล้วกัน having something of เดี๋ยวมันไม่หนุก ไปเลย I mean, AMT ถ้าเข้ารอบกูว่าต้องวัด nobody กับ can 4 วัน figure out West Point Mamba Low Kings. อ่ะ ถึงไอทีม อ๋อ ไม่วัดกับทีม4 วัน Time. Beautiful headshot. เพราะ Luffy. เหี้ยตกใจหมด One life taken away, but มันเทียร์ใกล้กันนะ nothing ในกลุ่ much มเนี่ย to brag about because this is still going to be a ยูนายยืน โอ้ย for the side of SPG towards the defense, but West Point Mamba Low Kings getting it done this time round on that A control point, flipping it around. Instead of focusing on B, they have focused on มาแล้วปิดกันแล้ว kind of mind games. We are talking about Olea. คนมีอันติยังอยู่หลังอยู่เลยปะเนี่ย Look at the quickness of taking away คนมีอันติยังมาไม่ถึงเลย West Point ไอ้ Mamba เหี้ย Low นั่น Kings ไป don't อีกแล้ว break นะ in the ไอ้เบอร์ sweat, 5 baby. ก่อนไปอีกแล้วนะ Yes, I mean, เอ้ยไอ้ look at it this way, ไอ้เหี้ยนี่เขาใส่เล่น B เปล่าแล้วเขาก็เดินโยกมาไม่ใช่บอมไง ถ้าบอมมันต้องเป็นสักคนหนึ่งไม่2ก็3ที่มันชอบแฟงอะ Finding that kill onto มันจะหมดแล้ว Mangrui น่ะ that opens up that middle of the พก map. อยู่นะ Now they can just try to push หม in ด on แล้ว towards Laundry with PJ. โอ้โห Giving them this เหี้ย double มันโหด kill. จริงๆหรือ Now วะ that should spawn this team back, and that should be the spawn trap being enabled by WPM as ไว้ always. เอ้า They're also going to get that B Susano control. เหี้ย point สุสาน so กู they're ทำ doing เหี้ย two things at one time. Wasted operator out of PJ. มีก๊อกหนึ่งมีอันติก๊อกหนึ่ง Just yet. Claw ดู from คอ Kalo. โอ้ยไอ้เหี้ยติดไม่คุ้มเลย มีแต่ B แย่แล้วไอ้สัตว์ B4 ไหล Life ขึ้นเร็ว deficit here จัด coming through for SPG, เร็ว but จัด War Machine introduction comes on through as well. เร็ว It's not จัด gonna be easy แต่มีวอลอยู่นี่ PJ with วอล the หมดยัง CDR4 โอเค circles around, GG but เก่ง the มาก won by West Point Mamba Low Kings, and you see อันนี้ how ว่าได้ดู hard AMT that ก็ที is. สัตว์ Practice board indeed. West Point Mamba Low Kings executes the 3. พี่ไปกี่โมงพี่เจ็บ Yeah, I love it. I Love love it from King Kangma. WPM. You know, Okay. their A capture on the attack side transition to B is definitely polished up. Yep. Now, what they're trying to need to work on is ไป that B MT capture. C1 เหรอ ไม่แบ็คลิส AMT แบ็คลิ แบ็ ส คลิสโอ้แบ็คลิส ใช่ไหมโต้ยังไงก็แบ็คลิสนะ Blacklist แม่งโหดชิบหาย
เดี๋ยวกูไปแบ็กลิสด้วยมันไม่หนุกอะเดมันไม่มีคนแทงสวนเลยดิ แบล็คลิสต์ขาดตัววะดูแม่งยิงกันดิ เล่นไหมโต เอ้าพี่ไม่รอดูกันเหรอแต่มันนานนี่หว่า มันนาน ทำต้นไม้อยู่ ให้ช้างแดกเลย อะไรหรือปะมันทำต้นไม้ก็ให้ช้างแดก ช้างเหี้ยเนี่ยต้นไม้ แล้วกูไปเล่นกิโลแล้ว NA เขาแบบไฮกันจัดกูไปเอาแล้ว โอเคอ่ะพี่เจฟ เขาไม่เล่นกันเลยเขากิโลแบบโนนหนึ่งกัน กิโลกับ UL อะนี่ไม่ใต้ NA อะ UL ผมเล่นไม่ได้ว่ะเกียร์เล่นยาก ใส่เปิร์กโยกตามญี่ปุ่นดิโต้เอาใส่ท้ายโยกดิโต้เอาเปล่า UL อะนะ ไอ้ญี่ปุ่นที่มันเก็บ ผม เพราะว่า เล่ คน นกิโล เกิน ดี ค ก ม ว่า เหี้ยเลยไม่ได้ทำเหี้ยเลยดีตังค์ นะ นะ ผม ดีนัด ผมเข้าแล้ว วันนี้กูเล่นเฟนิกซ์โชว์ไอโต้ไว้ปอนลองย้อนดูสตรีมกูดิของจริงแหละ จะโขบเลยนะเทติคอล ของจริงนะเฟนิกซ์กู อะไร กูใส่เฟนิกซ์ไทพิคอลวันนี้ในสตรีมอะ แล้วที่มันเป็นซิงค์ไงแม่งเห็นแบบเห็นมัน ตัวมัน ใกล้ ดู อะ ได้ไหน ตัวมันใกล้อ่ะ งูมุม ดูใน หัว YouTube ครับ ยิงจากห้องกล่องไปไอ้ถังหน้า L โดนเฉยเลย ผมยังนึกตามอยู่ว่าถ้าไม่ใส่ตะโขบเล่นรีเจนปกติยิงไม่โดนเลยนะผมไม่กะยิงเลยมุมนั้นนะ YouTube ไกลหน้า Call of Duty Mobile ฮะถ้าดูแข่งนะ ฟิลิปปินส์ด้วยฟิลิปปินส์ ใช่ครับพิมพ์ฟิลิปปินส์ไปด้วยฮะ เหี้ยอะไรวะ ให้เขาไปดูไทยเถอะไทยไม่มีคนดูเลย ทำไมผมไม่เห็นตัววิเวียนอีกแล้วอะเกมมันอัปเดตมันมีให้อัปเดตแล้วผมไม่เห็นอีกแล้วอะ แล้วต้นไม้มาครับ นี่ ต้นไม้มาครับ กูโหลดทุกสกิลแล้วอะ ผมก็โหลดหมดแล้วเนี่ย ตัวละครผมก็โหลดหมดเลยไอ้เฮียไม่อยากเห็นตัวบอทแล้วไอ้เฮียรำคาญ เพราะสุดท้ายเซิร์ฟเทสแม่งก็โหลดได้ทุกตัวกูโหลดแม่งหมดแล้ว เบื่อวิเวียนแล้ววะมีตัวอะไรแบบมีวะนี่เดี๋ยว กลับไปหาปาร์คพี่ดิ ใช่ กลับไปหาปาร์คพี่ดิชาร์เปอร์ กลับไปหาใครนะ ปาร์ค ปาร์คไหนวะ ไอแว่นน่ะไอแว่นกางเกงยีนน่ะที่ไม่ใช่ปาร์คทหารน่ะมันชื่อเฮียอะไรวะ ไอ้ผู้หญิงอะนะ ไม่รู้ว่ามันคือผู้หญิงหรือผู้ชายอะ ไอ้เนี่ยนะพี่ดอกเนี่ยนะ ไอเดียเนี่ย ไม่เอาอะ โอ้ยพี่เจฟมันไม่ได้กด เอ้าใช่เหรอ อืม โทษขอโทษ เฮียบักไม่ได้บักไอ้เหี้ยปืนใหม่ผมใส่แท็กฟอร์ดแล้วยังไงแม่งก็ไม่คุ้มอ่ะไอ้เหี้ยมันแค่ยิงแขนเพิ่ม อีป้านี่วะเลยหน้าแม่ง ปวดหัววะ โคตรตลกไอ้ปอนดูอีป้านี่ดิ เอาดิเล่นดิ หน้าแม่งอย่างมึน โง่จัดอะ หน้าอย่าง ไม่มีความน่ากลัวเลยเหี้ยเวลาเห็นนะ แล้วพี่ไม่คุยกันในเกมเหรอ พี่เจเขาขี้เกียจออก กูเกลียดออกอะแต่เสียงกูดอบอะแต่กูเกลียดแหละ พี่เจเปลี่ยนถุงนิ้วใหม่ยังไง เปลี่ยนแล้ว ผมว่าเปลี่ยนใหม่มันก็ลื่นกว่าเดิมว่ะ พอเจอห้องแข่งมาพอดีไม่นานอยู่ ตอนสับเปลี่ยนคู่นานอยู่มีแข่ง2-2ด้วยแข่ง2-2เลือกแมปอีกนานประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะเล่นได้ประมาณ3-4 ตาได้หมอคือใส่ใจพยายามมากอะ แล้วผมไปใส่เรนเจอร์ดีกว่า
เนี่ยเล่นตัวไอ้หยาเนี่ย ไอ้หยาตัวไหนวะ นี่ไงหน้าไม่เหมือนยังไงวะโคตรเหมือน หน้าโคตรเหมือนไอ้เหี้ยหยา เหมือนตรงไหนวะ เหมือนจัดอะ ก็เนี่ยตัวปากเหมือนเหรอ เหมือนมึงเอาไปเทียบหน้าดิ ไม่เหมือนนะ เหมือน ว่าอะไรมาเหมือนวะ 25อ่ะ27โอ้ กินยาไหมแล้วอีกนานไปเนี่ยกว่าจะแข่งคู่ต่อไป จะได้ น้ำ ดูตอนไหน ก็ วะ ค เนี่ รึ่ ย งชั่วโมงอะ แข่งจบอีกที4 ทุ่ม 5 ทุ่ม มันก็ประมาณนั้นแหละ ก็กูถึงนัดแกมึงว่างไหมล่ะเฮียกูถามยังไม่มีใครตอบกูเลย กูยังไม่ได้อ่านเลย ว่าง เดี๋ยวใครไอ้เฮียนั่นยังเงียบกริบอยู่เลยพี่เจ็บ เวลากูวันนี้กูมีกินหมูกระทะที่บ้าน ก็พี่เจฟไม่ว่างเลยพี่บอล โอเคเป็นคนบอกให้กูไปนัดนะไอ้เฮียตัวเองไม่ว่างคือเฮียอะไรล่ะครับสวัสดีครับผมนายโตสวัสดีครับเฮียแต่แรงผมก็ขี้เกียจเหมือนกันครับแต่ทำอะไรไม่ได้ฮะ เมื่อไหร่ซีเบียจะวนมาขาย โอ้ยอีกนาน จะหมดวันแล้ว ไม่มันไม่ขายในนี้หรอไอ้อะไรนะไอ้ลึกลับอะร้านค้าลึกลับแบบเอา ไม่มา ถ้ามันจะมาแม่งมาวนกระดานหรือไม่ก็รอกิจกรรมที่แบบว่าไอ้ที่มันชอบมีกิจกรรมกระดานส้มมาวนขายอ่ะที่มันต้องรอวันปลดล็อกเคียไม่งั้นสกินธรรมดาไง ไม่เอาอะเอกนายเขาเล่นกันได้ไงกูไม่เห็นเล่นได้เลยมันเล่นยากจัง สู้เป็นเด็กยากอะดิพี่เจฟ นานสัตว์เปิดบอมเลย อยากเล่นสไนอะ เดี๋ยวรอห้องหลุดก่อนครับสวัสดีครับผมแฟร์สวัสดีครับ140แต่เอเดมันเล่นดีเอลกันดิ ฮะ สไนอะไอพวกเอเดอะไม่เห็นคนเล่นโลคันเลย ไม่ได้ดูอ่ะดิ เห็นแม่งเล่นแต่ดีเอล UL ดีกว่าโฮเกอร์ยังไงครับ แรงกว่า UL มันมีโอกาส3 นัดตายอะแต่ลั่นเช้ากว่าโฮเกอร์อะถามว่ามันดีกว่ามันตัวผมมันก็ไม่ดีกว่าหรอกผมว่าแม่งในปืนไหนก็ได้อยู่ที่คนเล่นนะแพทเนี้ยจริงๆมันเล่นได้ทั้งหลายปืนอะเล่นแมวของยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูไล่เปลี่ยนลำกล้องอยู่เนี่ย
งงไปหมดของแต่งแม่งก็รับปริญญาปีนี้ด้วยปะพี่ไม่ได้รับปะดิไม่ได้รับพี่ให้เขาส่งบ้านเป็นตังค์ไม่มีตังค์ต้องระวังข้างบนนะเขายังไม่มาจุดเก่าอยู่เลยใต้ขวาเยอะจะถ่ายรูปกับเนฟซีโนหนึ่งไม่ได้รับสวัสดีแฮปปี้ครับสวัสดีครับมันเปลืองตังค์อะโอ้ยเฮียแล้วกว่าจะโผล่คนยังพกอยู่นะตายละไม่ใช่ยังโดนมาน่าจะหมดแล้วล่ะต้นไม้ยังอยู่เลยลงกุ้ยเลื่อนไม่ลงเหี้ยโดนระเบิดมองไม้ลง
ใครเล่นโลวะ เพื่อน โอ้ไอพี่กำลังไอสัตว์จัดสกินทัวร์ยังไม่เอาสกินทัวร์นี้ไม่เอาโคตรกระโปงเลยสกินเฮียไม่รู้ไม่เล่นสกินทัวร์มันกากอะเฮียทำไมวะ ขอไล่เปลี่ยนลำกล้องอุ้ย19 นาทีเรายาวไงไปก่อนโอเคเอาเรื่องไม่ลองเขาจะกินถั่วให้ดูที่มันไม่สวยเลยจริงๆนะจะกินถั่วเนี่ยมันไม่สวยเลยนะมันเอาอะไรมาสวยวะสวยตรงไหนดีวะลองเอาไปใส่กับสกินพวกรีเจนเนี่ยสวยยังไงอ่ะผมก็เลยไม่เอาพี่ใช้ตัวไหนอ่ะทำไมผมไม่มีกันวะวิเวียนเดิมสวยจะตายลายกระเบื้องไอ้เหี้ยพื้นห้องน้ำนะเห็นหน้าพี่แล้วปวดขี้ไปขี้ดิสัตว์หน้ากูไปอุดรูไว้เหรอหน้ากูก็ไม่ได้อุดรูไว้นะว่ากูควรพอดิปะพอกับปืนใหม่แล้วรอไปคนที่แม่งเจอของแต่งแบบจริงๆก่อนอะ ไม่ตัวเองยังไม่รู้เลยตัวเองต้องแต่งยังไงปืนใหม่มันเล่นตดกันแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งผ่านหมดเลยไปขวาหมดเลยมันยาวอ่อนเนี้ยมั้งมองบียังอยู่มันเล่นกันแบบปัญญาอ่อนไหนที่เชื่อมมีนะตายแล้ว
ตรงกลาง อุ้ยไอ้เหี้ยโฮเกอร์เขาเล่นระเบิดลูกเด้อคอนสองระเบิด2สายจ่ายของนี่ว่า ส่งของให้อย่างเดียว เนี่ยไอ้โฮเกอร์อะไรอยู่ลึกอยู่เลยคอน2ระเบิด2ไอ้เหี้ยล้ำจัดเฮียแม่งหิวอ่ะสวัสดีครับน้องเมย์สวัสดีครับลายใหม่สวยพี่ลายสังกะสีลายกระเบื้องห้องน้ำอ่ะไอ้เฮียไม่สวยไม่สวยเลยอ่ะตรงรถตู้วันมีพี่ในซอยมีตุนนะนั่นหมายถึงมาจากหัว ช่วยไม่ทันโอ้ยเกินหลังวะโนตานะในแตกพี่ไปคนนี้ข้างหลังพกนะ โอ้ไม่ตายได้ยังไง
กิดลึกมีตัวนึงผมหลบมาแล้วไม่จริงๆผมได้มีตัวละครที่ใส่ชุดแพนด้าปะสีแดงเหรอมีสิมันการันตีอยู่แล้วไม่ใช่เหรออันนั้นนะใช่ตัวสีแดงไหมแล้วมันปิดชื่ออยู่ตัวชื่อไฟเบรกเหรอเขียนไงอ่ะเนี่ยมีมันการันตีอ่ะโอ้ยผมมียันสโมก15,000 CP ของผมอะตัวนั้นผมก็ต้องมีวะผมหมดไปเยอะไม่ได้อยากได้ตัวละครกับปืนนะอยากได้ควันแค่ลูกเดียวเลย15,000ไอ้เหี้ยอย่างกับเปิดไอ้อะไรวะมิติกสัตว์พี่4 วันเจอจุธามาศปล่อยจังไอเจอจุธามาศบ่อยจังอะไม่งงแต่งงตรงพี่4 วันเนี่ยแหละคืออย่างวะคือกำลังจะหมายถึงบอกว่าพี่เจฟหรือหมายถึงกูหรือเข้าใจว่ากูคือพี่เจฟหรือกูคือ4 วันอะไรวะงง ตึงโพดตายรัวๆเลยร้องตึงโพดไม่ใช่ตัวนั้นเอ้าไม่ใช่ตัวนี้เอ้าก็พิมพ์ชื่อไฟเบรกก็พิมพ์ไงกว่าเนี่ยผมมีอยู่แค่นั้นแหละผมมีอยู่แค่เนี้ยปืนใหม่ใส่แท็กฟอนใช่ไหมไม่รู้ครับสาระเลยเมื่อวานเล่นใส่เลนเจอร์ยิงได้เล่นได้ปกติเลยดีด้วยโอเคด้วยแต่พอเมื่อคืนไปลองกดแรงเล่นเอง4 ตา 5 ตาหมาไม่แดกทั้ง5 ตาเลยงงชิบหายแล้วก็เพิ่งมาลองเล่นใส่อะไรวะแท็กฟอร์สพอใส่ไปใส่มาแม่งก็รู้สึกไม่ดีอีกรู้สึกว่ากระสุนมันวิ่งช้าก็เลยจะมาใส่เป็นเรนเจอร์ในอู่ไอ้เหี้ยหมาไอ้สัตว์ถือหมัดมาพอดีโอ้ปืนสู้โอเคไม่ได้บ้านบอมบ้านไม้เฮ้ยทำไมไอซีออกไหนโอเคนึกว่าไอซีตกใจขออนุญาตนะอุ้ยตรงกระบะคันเก่งมีต้นไม่มีนั่นแหละผมมีอยู่แค่นั้นนะไอตัวไฟเบรกอะกระบะคันเก่งมีต้นไฮโบตายแล้ว is coming.
เอากันยูมาเลยครับ โอ้ยโดนแฟดยังยิงโดนอีกเหรอแอโบโอ้โหไม่ตายว่ะข้างไม้ตรงหน้าต่างมีนะ EDC หลังไม้มีตัวหนึ่งบนอู่ชั้น 2มีตัวหนึ่งอะแล้วก็ EDC มีตัวหน้าไม้เลยชิดอยู่บนไม้ชั้น 2แล้วโอ้ยเอยาว2ตัวพี่บีบียาวแผลเฮ้ยใน EDP ชิดหน้าไหมไม่มีใครมาบียาวแล้วโอ้ยิงทะลุหน้าต่างอีกโบตัวนึงชอบว่าไอ้พวกเล่นถอยอ่ะชอบจริงอยู่มีคนอยู่ใต้หอผมคนหนึ่งอ่ะมันจะขึ้นมาฆ่าผมใต้หอตัวเยี่ยมมาจะยิงผมในโบจะเข้า2ตัวเข็มเล่นสไนทำไมวะใครเล่นสไนอยู่ตรงกระบะเก่งตัวนึงอะตายเลย
เอ้ยแข่งแล้วเหรอ ใช่เหรอ ยังอ๋อมันมีปัญหาเขามีปัญหาตัดตกใจหมดเดี๋ยวกูดูไม่ทันละตุ้มMT เจอแบ็คลิสต์ครับผม MT เจอแบ็คลิสต์นะแข่งนี้พี่ว่าใครดูใครได้แชมป์มากสุดมันยากอ่ะเอามันเริ่มไป2-2แล้วเหรอแล้วเขามีปัญหาที่อะไรอ่ะเนี่ยถ้าตอนนี้ปืนใหม่แต่งแบบเนี้ยตอนเนี้ยใส่แท็กฟอร์สอยู่สลับกับเรนเจอร์อ่ะ2 อันอ่ะสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยถ้าผมกดติดตามนะพี่เจฟเร็วเหอะลีลา ก็ถามอยู่ใครได้ครับ MT กับแบ็คลิสไงพี่เจฟเขาไก่โตบอกแบ็คลิสผมก็สวนไป MT เนี่ยแข่งตรงข้ามมันกว่าเสมอ พอใจแล้วได้ต่อยพี่เจฟใช่เหรอพี่เจฟโดนต่อยด้วยเหรอไอ้มาร์คมันหยามพี่อ่ะสวัสดีครับพี่สุพรสวัสดีครับพี่โอ้ยไม่มีสมองเฮ้ยกูรำคาญต้องเล่นพินพอยต์ว่ะ ทำไงได้วะโบตาย2แล้ว โดนแฟนโดนเดินลงกองแกงโอ้เต็มเลยเฮียขวาผมโอ้ยโดนบนอู่นะเฮ้ยประตูห้องนั่งอยู่ล็อกยาวคนหอว่ะมีคนเข้าโบนะ แล้วเข้าตรงกลางเป็นตัวนึงอยู่ฝั่งขวาโอ้พอเราแป๊บติดโอเค กดแล้วพี่แต่บนหอไอ้ที่นี่ยังอยู่เลยเขาอยากได้นูก็ โอ้ยเยอะหน้าตาซีเรียมต้นท่อนดู ไม่ตายในโบเจ็บ ไอ้เชี่ยบนหอยังอยู่เลยใต้หอด้วยบนหอกับใต้หอผมเอาระเบิดคว้าง
ตายอีกอยู่วะอยู่ตายละสัตว์ตายเฮ้ยมันนอนอยู่บนหน้าต่างนะล็อกหน้าต่าง EDC อ่ะนอนอยู่บนไม้ชั้น2เดี๋ยวแฟดให้โดนอยู่ซ้ายกูอะแฟดอยู่โดนรถด้วยไม้2เดี๋ยวกระต๊อบวิ่งเข้าแดงไปแล้วนี่ยาวโอ้โหโดนท้ายโบยิงEDC แล้วก็ในโบพี่ในโบมีตัวนึงจะปีอีกแล้วนะอ๋อตายแล้วยิงไม่โดนอ๋อมุมต้าไอ้เหี้ยเขาหลังจัดเลยนะอ๋อตายแล้วพบตาละเกิดวีนะบ้าตายแล้วจัดอะโอ้ยโอ้ท้ายโบแล้วก็ในโบฮันนี่นี่ยาวตัวนึงนะฮันหนึ่งมีตัวนึงอะตายแล้วแข่งแล้วปะเนี่ยไอ้ที่อะนานเกินเอ้ยท้ายโบเข้าหลังผมนี่ขอในใจมันก็ต้องแบ็คลิสต์อยู่แล้วแบ็คลิสต์มันโหดไม่ดูไอ้นี่หรอไอ้ที่มันโหดมากเลยถ้าไอ้แหลกเข้าถ้าไอ้แหลกเข้ามือไม่มีใครหยุดในแหลกได้ตั้งแต่ทัวร์ในประเทศแล้วอะถ้าแหลกมันเข้าคอนะไอ้เฮียจาเบนก็ยิงเยอะเฮียนั่นก็โหดทำเฮียแล้วก็ดูดีมียาโตอีกสบายยังวะน่าจะอีกยาวอ๋อการไฟเพิ่งจบโอเคเอาปืนใหม่ออกก่อนเฮียขี้เกียจหาของแต่งแล้วปวดหัวใครจะเล่นก็เล่นไปนั่นแหละดีวะ
โอ้ช่างแม่ง ขอหาของแต่งปืนแบบปวดหัวจริง362366แบบแผนที่กันเสร็จแล้วก็น่าจะรออีกประมาณ10 นาทีผมได้เล่นอีกตาหนึ่ง ใครบอกมึงวะ ไม่รู้ อ๋อ ไม่หมายถึง หมายถึงคนดูพี่ คนดู เขาอยู่ใน ดู ดิสเขารู้ได้ไงว่าอยู่ในดิสปะเนี่ย ไม่รู้ เออ ไอ้เหี้ยเราไม่รู้เนี่ยเพิ่งไปแผนที่กันเสร็จ ไอ้เหี้ยมึงไปเลยพี่ โกหกกูแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูว่างงเลย ไอ้เหี้ยกูว่าลืมไปไอ้เหี้ยมันไม่มีไอ้ที่ขึ้นบอกเนอะไม่เล่นเป็นเด็กกันหรอ เล่นครับผม เล่น ถ้าเจอด่านใกล้ก็เดี๋ยวเล่นเลย เพราะว่าไม่อยากเล่นปืนใหม่ละ กลับไปเล่นปืนแบบปกติอะฟอนไลน์เนี่ยพี่เจสันไหน หวานลืม ยืดสไลด์ไม่ออก ไม่ได้ใส่กังหันซ้ายมีตัวนะเนี่ยกดเปลี่ยนอาวุธไม่ได้ ซ้ายอยู่ตัวนึง อุ้ยไม่ตาย เดี๋ยวโคตรกาก เฮียแต่โคตรแรงมีแก๊สวะอุ้ยดีเสีย โอ้ยแต่ผมแม่งแรงจริงมี2 ตัวขวามือตรงกลาง เกมเลยโอ้โหS36
เกียร์แต่ผมไม่เอาผมเกือบตายเลยเหลือหนึ่งดีงงโยดีทำไมความไวกูมันช้าลงวะไม่ดูย่าขวาผมมี2 ตัวนี่3ของแม่งโหดมากเลยปืนแม่งแรงจัดไม่ได้วางบอมแบบญี่ปุ่นให้ดูหน่อย10 วิวางมันจะกดดันตัวเองอะดิเฮียมันเล่นยากอะมึงต้องดูช็อตสไนกูเลยก่อนเปิร์กเอเปิดอะไรวะเปิดปอดเหรอมีช็อตเท่กว่านี้ตั้งเยอะยิ่งไงเสือช็อตต่อไปนี่ไงมามีเท่กว่านี้มีเท่กว่านี้จะแข่งแล้วแบบมาแล้วรถไฟว่ะแข่งแล้ว เร็วWe will need to see a little bit more from Kagendra before I can my confidence is them. ใช่เปล่า We start off match number 1. It's a quick A push and black. กดเฮียในรถให้5 วิวางก็เฮียแล้ว5 วิวางไม่ถึงชนะ2-2 but find absolutely nothing except Incendios crosshairs. Yeah, that's gonna be the first blood engage here. Irfan J adds up. That will be 2 early kills at the round. Shut up. Just continue to light up a piece. Bomb gonna be down. 42 seconds left, and AMT off to a great start. I mean, they find the first pick onto the trains. They got that mid-map control, and the only way for BLCK to win this is to miraculously have AMT เอาไปก่อนวินแรกอะ jump in and win this unexpected gunfights, which is impossible. Now that's the final player standing. 24 seconds left against 5. What could be the odds? I don't know. Yato. Good engagement. Fennec out yet another spot out 2 players in front. Incendio. ฟาวไอ้หนุ่ม by Yato to disengage from the shots of FDX and then fires right back down at him. Clutch round for Yato. Next one mistake. ไอ้เหี้ยเฉลี่ยยิงคนละตัวเลยวินเนี้ย puts him down and out. Almighty taking round number 1. ตะเกือบนะไอ้สัตว์ Start and I have to once again emphasize, ladies and gentlemen, boys and girls, both these teams have played this map before. Blacklist won against Standpoint Gaming 9-3. Almighty lost against Q9 7-9. But once again, Q9 is not an easy team to take on, and to take away 7 rounds from them shows us that this could just go into overtime, Cali. Yeah, I mean, AMT could have the advantage here, even though it's a map play Blacklist International Ultimate, knowing that they went up against Q9, as you said, they win 7 rounds, and Q9, they have been playing this map for quite some time, a month or even 2 months before we even come into this gameplay here at CDSI 2023. So AMT, they're really looking strong, and they do have Zim as their coach, so that means this team absolutely can have a better advantage กูดู here at กูดู this map. กีน่ะเวลามันจะ We สม see มติ him ฝั่ง as บุกมันจะ actually ขึ้น one ห้ of อง the เนี้ย best มึงรู้ว่ามันขึ้นกันยังไง coaches out there in ขึ้นรถไฟอ่ะ American region. But for now, at the ไม่ moment, มัน first จะ blood ปี comes น through ขึ้ for นโง่ Blacklist. ๆคนหนึ่งแล้วก็ไอ้ตรงบันไดลิงคนหนึ่งแบบขึ้นพร้อมกันให้ทามวิ่งพร้อมกันสองทางพร้อมกันอะอย่างน้อยตัวยิงมันก็ยิงได้แค่ฝั่งเดียว นึกออกปะ He will เทร come ด across the Clutch King in a little bit, who's hanging back.
แบบแม่งรอให้แบบทามมิ่งพร้อมกันเลย แหลกใช้เลดเมจิก7 FDX to back him up. And Saya lawan the ni. power play is going to come on through from Boleh play magic number 4 pair. and play number 2. FDX, shut up. The combination is perfect. เขาใช้เอาจีกันหมด Shut up ไม่ใช่เหรอ looks to the right ไม่ใช่ spot. พี่แหลกFinds เลดเมจิ nobody กพี่ just ตะกี้ yet. No footsteps from Rage. Keeps quiet, Yeah, but it let me tosses take on a that. quick grenade. Rage LG sees it มันจะเป็นเครื่องสีอื่น reflects, but FDX trades him out. Great engagement when Shut Up shuts down Jabin. AD Whoa, closes out yeah, FDX, yeah. takes down Shut Up as well, leaving Heaven all AG alone. mau And mod. with the Fennec 1v3, what will Heaven do? Or will this be a round to Blacklist Ultimate? I mean, we saw Yato clutch up one round. Let's see if Heaven could absolutely do Push one my jaw forสั่น the นะ squad, but รถไฟ no. AG The decides to wing. shut him down, and one of the first trains actually passed by, and a couple of packs here. สอนทีนี้เจ็บปองคนเดียวก็หงอใช่หงอผมมาหงอเลย I do hope คน none เดียว of ก็ไม่ไหว his ละ players actually get run down by that train, AJ. เฮ้ยจีเอาไปสาม ชนว่ะ I hope ชน someone gets ว่ะ run down. ชนว่ะ Stop wishing He for the chose opposite. chaos. Heaven, AG meets both, gets one traded out. Irfan J shuts down Yato halfway through. Numbers advantage to neither side. โอเค 2-2 trade, Incendio finds Rage. Irfan J pushes on fourth. โอ้มันไฟ5เลยนี่หว่า Has to be a plant now. The final play, Jabin just a little bit too far, but the locus in hand shows us that he can get the clutch. Just not at the right site here. Jabin still ตัว is ตึงอะ actually in an advantage here. AMT does not have no info on where he might be at, so he could surprise his player. Still doesn't have any kills yet, but we all know Jabin, he can just turn in the kill switch and be Jack Goat and take his players down, but the clock is ticking and he has to make a move. ยากแล้วว่ะดูแม่งยืนกัน3ทางอะเอ้า Three players holding off all โดน lanes, ไป1 and Jabin does find the first pick. Does he find the second? I believe there's not much time and he has to go and bounce, and AMT just buying time. Irfan J decides to go up with the push and he takesขึ้นมาแล้ว Jabin เนี่ย down to go up 2-1 early here at the SNT. Jabin almost got away from that, but you're not going to be able to outmaneuver the switchblade. Irfan J very smartly plays that to the side of AMT, but it's pretty equal thus far out there, Cali. บอก Definitely ความ so. โซน And ไกล for หน้า AMT, นัว they ลำ won ๆมัน these รอ last อะไร two อะ rounds with 2 first bloods. That has to keep up if they do แผน want ที่ to อะไร win this อะ game. ไม่ That's เอา the attackers. Loving the way that they are controlling the middle of the map, but I do need to find someone getting that second floor later on. เทป Black is trying to find a way เรียบ to จีเอาอีกแล้ว counter the attacks. That should be first blood onto Heaven. ถ้าเป็น Black ถ้า is เป็น now on จีน a นี่ 4v5. ตัวบวกเราไม่เอาแล้วนะถอยแล้วนะอุ้ยไอ้เหี้ยอันนี้ก็ถอยวะ Both well hidden. We'll go out ไอ้ for เหี้ย the ที่เดินมาได้ ไหล ไง ง่ายจัด Irfan J timing ทำไมมัน ไหลง่ายเกิน back away. Rage เดินมาได้ยังไงอะ big punisher from Rage quickly disengages. FDX spots him from up top, slices him out of the equation, and the plan still can come through for the players of AMT. Blacklist is not really pushing here. They're waiting for that retake. They're waiting for the bomb to get planted. One thing they do know is that the bomb มี is ตัวชิด dropped, อีก so once it gets โด picked นอี up, ก they can just send one player ตัวชิดอยู่ to come up with the push, and that will be Yato, the โดน man, will be able to shut เพื่อนมา down ซ้อ the น bomb. โอ้โห planner. ไอ้ It's a เหี้ย 1v5 now as AG finds ซ้อนก็ดีจังอะ FDX, just engagements lining up for Blacklist International Ultimate, and they tie it up here. แบ็คลิส Big คา play แบ็ค from ลิส Rage คา off the flank. I think that won them this round. Crucial engagement for Shut Up lost as well. That's going to frustrate him a little bit. AG is on fire. ใช่ใช่ The combination จุด so far. 50ไม่ใช่จีนอย่าเล่น Performance on the side of Almighty. They're all equal on the round scores as well. Jabin ไกลหน้าคมไม่เท่าอ่ะดิ will จุด find 50นะ absolutely no one as โอ้ being Heaven high กู and dry. Rage finds Heaven on the cross though. The CBR4 still punishing from afar. Bob circling around, but Rage gonna be there first. นอนที่เดิมเลยว่ะ They're still trying to wait it out. AMT, they're just buying so much time here. And they just have to go. เช็คยังไงได้ But วัน it's เนี้ย gonna be hard knowing that Rage is just ระเบิด in a เหรอ good position right ต้องมี now. สโมกไง And he's ระเบิด gonna be the ระเบิด first ก็ player เช็ค that ได้ you ถ้า would มาจาก need ห้อง to ล็อก take เกอ down ร์ if you want to settle that สโมก plan. ก็ออกยากอยู่นะ It's gonna be พี่บอล hard. ถ้ามันมี ไม่เราไปสโมกไกลๆเราก็วิ่งยัดเหมือนที่เราทำนั่นแหละมันทำได้แบบนั้นแหละถ้ามึงไม่อยากใช้ระเบิดอะ ทำไมมันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็วางไม่ได้อยู่ดีถ้าตัวมันชิดอยู่อย่างเงี้ย ไม่งั้นกูจะเรียกหาสโมกพี่เจฟทำไมเนอะ What Rage just tried to execute that, you got to be able to pull that off, pull the timing off well. Goes in for the slide a little bit too early, just a fraction of a second too early. And by the time he wants to ADS in, he just doesn't have a clear line of sight just yet. เด็ก You give that sort of a timing to Irfan J, his switchblade will switch you ได้ out ปะ instantly. มีตัวชิดอยู่นะ 4. Quick plant coming on through, but Wow. easy Check retake you. for Blacklist on a map like 2-4 Express. They still do have 2 snipers and 2 Fenix in hand. Ooh,
wonder how Okay. Almighty's gonna get away from this. Jaben says, เบา they're not. Irfan J, Clutch Two King, C. last match setting, just 4 players swarming. You Walking can't do Dead. nothing about that. ไม่แล้วอยู่ดีพวกนี่เขาไม่เปลี่ยนสไตล์ที่อะไรกันนะอยู่ดีก็เซฟกันเฉยเลย This early gunfights here for Blacklist International. I mean, ปกติไม่มีรีกรุ๊ปนะไอสัตว์ไกหน้า converts it into a round win. And one thing, in fact, that I really love seeing is that Blacklist, they're treating this game like a standoff map, AJ. Like, แต่เดฟันเจ they แบ are ก waiting for ก็ Blacklist. ไม่ได้แบกอะไรขนาดนั้นนะตอนนี้สภาพก็ทรงๆทั้งทีมเลย Before they even try โอ to เค make a move inside แฟ of ด the ส map. วยจัด I don't know if that is intentional because they're just going for rock paper scissors and ไหล they อะไหล keep losing rock paper scissors. It's just that their retake is so damn good. มาช่วยเคลียร์ยี่นี่แล้ว Circle around, they shut them down, but this time Almighty finds those engagements clean. 3-3. ถ้ามันชน B มันก็ต้องไวดิโตไอ้เหี้ยถ้ามันชนกันอะใครไฟชนะก็คนนั้นแหละ พี่ไง Which I think they should นี่ have มึง done ดู a little อิน bit เซน earlier เอ้ย on. ไม่ใช่อิน But เซ they're น a little ไอ้ bit ฟันเจ worried มัน about ถึงบันได express. ไว I จริง think นะเว้ย they are confident but not super confident just yet to send in 2 players justมัน to ไม่ get ปาเลย annihilated by Almighty. Who are potentially going to rush in by กลางสาม 4 and worst case scenario 5 players. So this is a smart play by Blacklist. But as anticipated, they do get traded out. Jaben though brings the numbers right back to their โอ้ย side. เหี้ย Code has been ไอ้ activated. เหี้ยนี่มัน finds ก็ the เก่ง double. นะแบบอยู่ That's all ติด down to ใจ the last โล two ปรับ players of ตัว AMD ง่ายนะ Heaven ชีวิ and ตมึง FDX, both holding a ไม่เป็นใจ submachine. โลแล้วแม่งก๊อตเลยอะดิ Just find a kill onto AG. Not gonna tie up the numbers, and Heaven has to win this gunfight for this clutch to work. He should be able to find the player, but Papay. Jaben once again drops another kill. And it's all down to FDX. Raging's on a สไน race. คมๆแบบจีน Not on a roll, not as much as Jaben at least in this round. But ที่จะเป็นไปเล่น it's just เล่นได้ทุก those ปืน kind of เลย days อะ for Jaben, The guy turns it Balan, on, he turns it on, Balan. but FDX now catching his back. He knows how his ex-captain used to function out there on the battlefield. He knows his spots. ไม่เห็นกระ And I จก believe บั he ง just bought him out as well, but Captain Jaben knows FDX. ไอ้เหี้ยแม่งคนเดียวเลยว่ะวินเนี้ย 4-3 Blacklist in front. 4 and 3. That's 4 kills also for Jaben on that round. That sniper doing one. เล่นเล่นสไนแล้วเหรอใช่ใช่มี FDX มาเล่นสไน Now แทนวะ AMD does need to find an adjustment. AMD onto ไอ้เหี้ย that. FDX ก็ไม่เล่นนี่ Attack side. They จะ can ได้ have เล่น the คนเดียว potential tied up before we switch the sides and they go on the เฮเว่นมัน defensive เหมือน side. ว่าแม่งไม่ได้เล่นเลยมั้ง But the thing with the Rage and ที่ Blacklist เหี้ย though, นี่ they วิ่ง really จัด love pushing middle, and that's something AMD อุ้ย hasn't มี really สองตัว countered ใกล้ at the อะ moment. Not yet. They do find one though. If I have that's the สวยจัด counter for that mid push. เอาอีกเหี้ยเนี่ย Jaben spots out shut up. เอาอีก ตัว Straight แล้ว coming อะ back through, but Irfan J repositions Yato to answer him, takes him down. Jaben finds Incendio. The numbers all equalized yet again. Blacklist also showing Almighty that they're not gonna be messing around. Jaben finds one. Heaven trades out Jaben. โอ้ยเหี้ย Heaven เอาให้ Heaven with that clutch. Now you see the Fennec. เฮเว่นไม่ได้เล่นสไน เหี้ย นะ แม่ง มัน โหดจัดเลยสัตว์ The most casual reaction I have seen Heaven pull up on a มัน one. ต้อง5 เกมอยู่แล้วตึงๆหน่อยคู่เนี้ยตึงๆหน่อย Touches his ear and he goes right back to playing. Like he's not really hyped up for it, but hey. Reunion แชมป์ครึ่งโลกหน่อย We're gonna be switching sides this time. Rematch. Heaven and crew will be on the defensive side. And for Blacklist International Ultimate, let's see how are they gonna pair up on the attack side. And remember, they really gave it to SPG on their last play yeah, here at man. this map. But this time, AMT, they're gonna start จังหวะ strong on Heaven the แม่งก็ defense ยัง with taking the first รัก blood. ไก่ Heaven ดีว่ะ finds Rage. Clean engagement. Heaven's gonna back Irfan J up as well as they circle around towards that A bomb site. Finds no one AG. Easy shutdown on FDX. Can take that every day. Eat it up clean. The bomb in the hands of AG. Can circle around for the plant now because Blacklist should have that information that it's all on the clear. But look at who's waiting for them on the other side. Irfan J. Sorry, shut up. With the Locust. With Heaven pushing on off fourth first. Quick engagement. Jaben backs away. Neither one gets a clean. And Heaven punishes eventually without Jaben for the counter. I love that. Take care of the player on the หมดไปแล้ว chain อะ first before you even decide to come in โอ้ and ยเหี้ย take down Jaben. หัวหลุด But Evan picks on the wrong angle and AJ there to shut him down. All of this engagement's just close range, so that's why เฮ้ย you have จะ to เป็นอยู่ really ข้างบ use น a gun that has a fast time to kill and the Fennec. เฮ้ยเจอแล้วน่ะ AJ, but Incendio Incendio gonna on the find flank. three. Finds one. Don't Oh, sort no it. trigger discipline. Yobab's backs away. Okay. AG comes in for the punisher from the side. มันคงไม่เก็บ3ล้อมาไอดอลกูเนี่ย Perfect opportunity to catch them on that rotation. Take out all three. The luck just wasn't on the side of Incendio. Irfan J now Clutch King. Can he clutch this out? โอเค Finds the opportunity, but Jaben anticipates his approach by the four. Black in front yet again. พี่เชียร์ทีมไหนเอาจริงๆก็ไม่ได้เชียร์เลยครับผม Plays on that
just ดู on เอา the มันอย่าง second เดียวฮะ round. That's just on the first round on the attack side. I mean, they went. แต่ A สองคนนั้น decided เขา to push ไป the แบ็คลิสต์ได้ A side ผมก็ไป first, then AMT they decided to push the B, แทงสวน knowing that AMT is at the แต่แม่งไม่มีคนเล่น sixth on AMT the อะไม่หนุก numbers. And well, this time they're just gonna blitz towards this B แส side ดง and ว่า wait ก่อน for the plan, attacking aggressive this ไอ time. วินที่แล้วมันก็ไฟแค่3เองนะไม่ใช่ Perfect way ไอ to learn how to เอ็ม rap ที from the A to the อ B อปชั่นมีแค่อินเซนคนเดียวเอง practicing for some different ที่เฮ game. เว่นวิ่งไว Capital โทฟี่ sees ไอ้นั่น FDX ส่งให้ crossing in front of him, goes in for the slay, backstep แล้วออมมัน perfect, พอ and เล finds ยวะ one. วินเมื่อกี้เฮเว่นอยู่ห้องสะพานไม่เหรอพี่ Beautiful clutch. ไม่วินเมื่อกี้เฮ Now เว่นดันเร็วไม่ continues ใช่ to หรอ forge แล้วมัน on ก็โยก forward, ไม่ใช่หร leaving อ Almighty in the ไอวิน dust. ที่มันดันเร็ว Two-round อะ difference between them. มันก็ชน Three แค่ more 3 for Blacklist to get this victory. This could that play that right there could be the game changer for Blacklist. That just แบ็คลิสต์ might มี give คนเล่น them ออ the ฟ2 ลูก chance กี่ to คนอะ snowball ผม this มอง map. ไม่เห็น I mean, that is the largest Opo lead that tua we've had sanay so mo na. far. Everything has been a back and forth. And Jabin, just by Yung looking dig at mode the pa way he dahil. plays, 15 Ah, kills teka, already in the pati game mo. with the sniper. And once again, Isa. Blacklist finds the อุตส่าห์ first วิ่งมาได้ blood. แล้วตะกี้ Rage drops บนไม่เห็นนะ FDX and a bomb plant soon to happen here at the A side. AMT has to play a 4v5. โอ้ยมันรับกว้างจัด Hammond's just blazing through this matchup on behalf of Almighty. Not backing away at all. อุ้ยเล่นทั้งบนล็อกเกอร์หมดเลยอะ And they just struggle a tad bit. มาแล้ว If they're แฟง gonna be แล้ว keeping up with Jabin snipes, it is gonna make this ทัน situation มั้ยน่ะ so much more difficult for Almighty. Yobas from afar picks up the sniper as well alongside Jabin. They are just ชื่อมันโหดจังอะ blazing ท through นายอะ Almighty as usual in this matchup. Jabin quick circles around. เฮ้ยแหลกทันว่ะ Alongside Rage. Rage gonna catch Irfan. Irfan no response. Heaven caught out Perfect as win well. ด้วย What a round from Black เหี้ยโหด ROG. จัด Yeah, just an intense. Just an มัน intense จะเป็น17แล้วอะ gunfight. Just Black วันนี้พี่หล่อจังเลยครับคนสวย ROG has เราลดสวยเลยหล่อ decided to pop up against AMT. I mean, back to back พอสองข้าม shots สไน and ผู้ใช่ we might just เล่น as สไน well แค่ have มึงดู the มันช first น player 3 to เอง reach 20 เฮเว่น kills วิ่ง in ไว this game with Jabin มีแค่ finally ของ on อินเซน 17 in a blitz play once again for Blacklist here at the B side. อ๋อ They มัน find พ the อ first เหรอวะ blood. เนี่ย Finds ก็ the เสีย second นี่ไง onto Incend, but yeah, just ก็เสีย doing all นี่ the ไง dirty work. ไอ้เหี้ย Triple for him right now. No response from Almighty. ผมไม่ใช่เฮเว่น Blacklist เนี่ย ultimate gonna take เมื่อ this กี้ใคร up วิ่งไว to วะ a ไอ้ 8 ฟัน to เจ 4 ฟันเจ potentially from here on in. Heaven sneaks around, cannot find that angle just yet. FDX gonna be backing him up. อ๋อเฮเว่นมาสไน ไฟบีต่ำกว่า4อ่ะแม่งไม่ไหวอ่ะเอาจริงๆยังไงบีชนต่ำกว่า4ก็ไหวไอ้เหี้ยขั้นต่ำยังไงก็ต้อง4อ่ะ Maybe the จะ reason. โตอ้อมมา And a flank around from Yato gets the first Lit. one, leaving FDX all alone against his ex-team. Guy knows what to ไม่ do, มี but at เจ๊ the same โป time ไง has no อืม clue. รัวหมด ไม่ แล้ว มีเจโปไง Just a fister Wala just to pangของ remove มันเทพ FDX, but they're gonna ตัว go ส่งขอ for ง the beatdown using this primary episode. ไลน์แมนไลน์แมน 18 kills for Jabin now on this round. He has the potential to go with 20 เนี่ย here มัน if ลื he มไป does หรือเปล่า find ว่า 2 ตอน kills เจ out โป this round. มันได้ไปเวิร์ But ก for กัน AMT, as soon as we switch the sides, they have been looking lost on the defense, AJ. I hope he does get another 2 eliminations because I think that'll be the record for CDSI thus far. Doesn't Check that make it heรอ the record, Cali? Yeah, Hong that's check the เหรอ first 20 ฝั่ง point แบ็ค game ลิ that ส we're ต์ gonna have if ever he does pull อุ้ย through มี it. ตัวชิ้นนะ And the guy has been massive for this squad. He's been able to find those Off the mid-game hook เข้าทุก kills, เม็ด mid-game kills ไอ้ that เหี้ย shift the potential of them around the win. พวก in เฮีย favor นี่ยัง for ไม่เจอ Blacklist. เซนิกกูไงเจ้า โอเค See พี่ AG make his work Sako way around now. Shut up. เพราะมันเจอสะโขบแล้วมันโดนพี่หมดอะ Down that รออะไร long eight, but it'sพี่ gonna เล่นใน find แข่งอะ absolutely no โดน one หม as ด Blacklist ultimate focuses, push their forces down the passageway ยิง60 ตัวอย่าง towards ต่ำ B. อ่ะพี่เจฟ Shut up, reposition. ไอ้เบอร์2เบอร์3มันยืนกันชิดจังเอ้าเดินสวนกันด้วย But Jabin, Yeah, the let- question is how will he ก็เจ circle บอก around หลุดมาได้ไง caught out once ไอ้ again เหี้ยอิน by เซน this guy, the mightiest flank for the side of Blacklist. And he's just calm and when he does it, you know, sometimes when ทำไม you're เหมื on อน the flank, AMT you're ดู gonna ไม่ be ทั่วเลยว่า feeling เนี่ย intense, เดิน knowing มุดมา that กันตลอด a เลย player could just bounce and take you down. Rage ทัมมิ่งเว้ยเมื่อกี้เฮียอินเซนมาอยู่ตรงราง แล้วก็ไอ้เฮียเมื่อกี้ใครนะที่ไปยิงหลังอะโยวับวะยืนอยู่หลังเสาอะแล้วก็เดินสวนกันอะ เป็น MV เลยอะ ไม่แต่คือทำวิ่งมันเฮียจริงทำวิ่งยินเซนอะ Hence why I said there's just มันเดิน no สวนกัน way to look at this too and assess exactly how this is going to turn out. But these matches, these first 2 games, are going to give us a rough กูรักคู่แข่ง benchmark as to where we can place Almighty in the overall scale of dominance within this group. And Blacklist is making them look pretty bad at the moment. Because not only did they get the win แต่จาเบน over แม่งโหดจริ the งว่ะ team of Almighty, they got มัน a โหดจริง better scoreline as จัด opposed to the โหดแบบ matchup between จัดๆ Almighty เลย and อะ Q9.
Almighty managed to at leastพี่ take เจฟ 7 ปิดใจโล rounds away พี่ from Q9. เดี๋ยวกู Couldn't even get to ไม่โต้ five กูปิด against แล้วเว้ย Blacklist. ไอ้2 วันที่แล้วกูจะ What อ้วก does thatจะ mean? อ้วก You know, กู like, จะเปิดใจโลแล้ว is จะ it อ้วกกู possible ปิดใจ that โลแล้วกูจะ even อ้วก before we match up Blacklist and ปิดใจ Q9 โล that แล้วจะ Blacklist อ้วก is absolutely กูลองปิดเล่น just แล้ว a เว้ย step ahead มันก็ of พอ Q9. ฝืนเล่น That ได้ is เลย something แต่ that we จะอ้ว really ก need to look forward to most, but that's just the first game, you know. แล้วตอนนี้พี่ And เปิด we อยู่ปะ expected that this เปิด game ดิ would เฮี be ยกูจะ going อ้วก to กู a จะ map ทรมาน to ตัว a เอง map เฮี number ย 5 as well. So Blacklist may have taken this S&D map, but we're gonna be hopping into ถ้าเป็น a เจฟ map โอน่า number จะ 2 นัว where it's gonna be a แม่ map ตัว picked in ส่ง a ของ side มัน pick ส่ง this ดี time by ไง AMT. Yep. So it will be totally แล้วมี possible เจฟโฟ that they ก็ get เนี่ย this map สภาพ number อย่าง 2. ที่ มัน เห็น เล่ เล น ย คอน จ้ะ สองมันเล่นออฟ First 2 ลูก between ให้ Blacklist ทุ and กโหมด AMT, ทุกแมป 56 อะ to 34 kill difference and a 1.0 KD better average for Blacklist AJ. Oh my goodness. มีเจฟC1ส่งของ C1 กูไม่เกี่ยวเฮียด้วยเนี่ย Almighty, and that มีแต่ is เจฟ not โฟไอ้ a- เหี้ย that is an understatement if you ask ถ้า me. แบ็คลิสไม่มีเสื้อเหรอวะ 18 eliminations for นี่ the เสื้อ ก็นี่อะเสื้อมัน as he gets a แขนสีดำเสื้อสี 1.9 ขาว OKD. I wonder who's ใช่ the ปะ MVP of this match. ใช่ปอน No, actually, it's a 3.60, 1.9 เสื้อมัน PS ถ้าเสื้อ efficiency ทีม rating มัน on เป็ the นแบบ map, คล้ายๆ which เสื้อ is บาส the ก็แขนสีดำ best. เสื้อ มัน สีขาว มัน อะ ผมเห็นมันมีหลายเสื้อเลยดิ มีหลายลายเลยดิ ขาวล้วนก็มีดำล้วนก็มีอะดิ Jabin, what did you have for dinner? Dude, เหมือนชาร์เปอร์อะ this guy ทำออกมาหลายสีอะ is lost as how he pulled this off. It's gonna be there. We saw him with a ponytail. He's starting to become a samurai at this point, and he has been killing it, slicing Jack and ni using hot the jing. scope to Jack his ni ben. advantage on this เจ matchup. เจ๊โหดมาก Blacklist, they really had something ปิด cooking. ใจโลแล้วก๊อตเลย Oh yeah, absolutely, man. I mean, whatever that was being cooked up by ปิดตาม Blacklist, ปิดตาม Almighty, they could smell ปิด it. ตามแล้วเป็นไงล่ะ Did not have a piece of it. They มันก็เคย got ปิด the นี่ whole pie. They didn't want it. ไม่ได้ปิดรถ They choked on it. เฉย เฮียก็ไม่ต่างที่จะปิดหรอกไอ้สัส Really unfortunate stuff. เหลือ here. 20 พ่อก็เปิดทำเฮีย Blacklist International Ultimate does have the 1-0 advantage on the series, so Yes. we're hopping into this. เจโปไปไหน hardcore now. น่าจะเลิกเล่นแล้วมั้งเขาไม่เอาแล้วก็น่าจะเลิกเล่นนะ Play อารมณ์ประมาณนั้นแหละ Which is a map that you won versus Q9, or are you gonna play another map? Alam Because niyo, as far as Jack we ng all team know, niya, Blacklist Pierre Con take lang up is their best map in โอ้ยเฮียเอ็มทีไม่เอากูแล้วกูก็ไม่รู้กูจะเล่นไปทำไม You know, เลิ this ก is เล่น gonna ดี be ก a ว่า very tough one for Almighty. Now that they have pretty much gotten เจโป old มันอยู่อินโดนี่ on ใช่ปะ this S&D, I think Blacklist Ultimate, their confidence has shot up, right? Alum And it's not like jaw. a team that has come back and is trying to claw its way up. Yeah, team This Indo team ใหม่ is ไอ้เฮียมันดิกาตอนแบบยุคพีคๆเลยนะเว้ยไอ้สัตว์ ROG. And I'm ถ้า loving ใคร it. ทันนะพวกไอ้เฮียนี่ไม่ทันไง It is. DVT You know, อ่ะ you really love to see it because this ยังเป็น team DVT กระโปรงอยู่เลย absolutely has the best chance of หยอก winning หยอก the หยอกหยอก entire thing. พูดเล่นพูดเล่น AJ, I mean, they want ไอ้เฮีย already แต่แม่งมาดูย้อนหลัง GM4, แม่งฟังกู and รู้ what เรื่องอีก they're aiming for is not just โกรธ MSP. กูอี They ก want to go global and they want to go and take the CDSI Summer Invitationals. แบน And ฮาเซนด้าแบ I นเท think ค it's ออ going to ก be ว่ะ something that At point really need to down work on. But Submit ซับ AMT มิดไง got รอเฮียอะไรกัน got Submit DLC มาแล้ว Gate banning Hacienda. ด่านรัก That เลย means อ่ะ we're going to be seeing either a summit map be played here by AMT, which I will definitely look forward to the most. That game right there could potentially end up to a 250 to 240 finish. FDX ไม่นัวเลย I do love the point of มันคนละสไตล์กับเจฟโฟว่ะดิ Cali. The fact that, you know, how far they're going to be able to push this and they're aiming for the global scene. And I think when you say the global scene, the way I look at it, they are not just looking at CDSI. เอาบิงโกกูลงมาเฉิดดีกว่าไอ้เหี้ย They're going to เอาบิง make โกกูลงบ้างเถอะ CDSI their perfect benchmark as to how far they can push this. ไม่เอา And บิงโก if ล they ง can วะ actually win ไม่ได้ CDSI, มันเปลี่ยนตัวไม่ได้ ลงหมด a lot เออ of, เปลี่ย you น know, ไม่ได้ the Garena side. มันน่าจะเจอปัญหาเดียวกับเรา Very, นั่นแห very ละ excited once again for ทุก stage ทีม 5 because we saw what Smart and ทุก Mega ทีมที่มี Almighty 6 คนไหนเฮีย tried to do. They couldn't ซึ่ง do. กดอะไรอ่ะแล้วแน่นะเขาจะใช้กดนี้ไหมเนี่ย Totally different กดนี้แหละ version of ไม่ Blacklist, the ใน ultimate ไทย form กู of Blacklist มัน RNG. ก็ไม่ใช้ They ยังไง get ก็ไม่ exactly ใช้ that ใน done, ไทย right? อะ แต่เวอร์เปลี่ยนไม่ได้นะ ตัวนอกอะ At Garena ทัว Masters ร์นอก Season ไว้ก็ 4 นั่นแหละ ทัวร์นอกเปลี่ยนไม่ได้ CDSI, แต่ it ทัวร์ has ไทยเปลี่ย been นได้ looking very, very fancy. คิดว่ากด You นี้ know, มันได้ it เฉ does. You พาะ know, ทัว ever ร์นี้ since ทัวร์ they เดียว got enraged, everything ทัวร์เวอร์ has ก็เปลี่ยนไม่ been ได้ up for อ่านกด Blacklist International ROG, and Yep. it just kept getting better and better. I Yes. mean, this team just continues to prove why they are the best. But what's puzzling though is that this team actually had ไม่ another ทัวร์เวอร์ tournament ที่เปลี่ยน being ไปเลยกูเข้า played ใจอยู่ just ไอ้ a เหี้ย couple มันออ weeks ฟไล back, and น์ they อะ lost แล้ว up แบบ against LF4. มันไม่อยากให้ I don't เสีย know เว if ลา that's แบบไอ้เหี้ย something ลุก that เข้าลุก they ออกอะ tried to throw, or maybe I believe they threw it. ต้องมานั่ง just เปลี่ยน because มือ to ถือด้วย focus up on this map though, versus the CDSI I'm not squad. gonna- เพราะมือถือเขาคงยังไม่แจ
กเราคนละเครื่อง I think you know DBK is the kind of team that truly goes out there to earn it for themselves. The boys are very hungry. The boys have had multiple chances thus far where they couldn't take it all the way.
And you know sometimes when you เจ็บปวดเพื่อนร่วม underestimate a team because you've met them in the past, you've เคียง seen บ่า what เคียงไหล other กันมา teams ตั้งนาน Annihilated do to them. You're gonna walk into that matchup and think, hey, it's just them. You know, it's ไม่แน่ just เจ๊ these โปอาจจะขอออกเองก็ได้ ใครจะไปรู้ Get ล่ะ the MVP, and then you get annihilated. So Yeah. I think แต่ก็ยากอยู่นะพี่บอลไปอยู่จุดนั้นแล้วเขาออกเอ I ง did manage to catch เอาบางทีมาตัวมันเองมันอาจจะมองว่าตัวเองเป็นหลุมก็ได้ใครจะไปรู้ว่า crazy game where it was just taken all the way by มันก็ดีนะขอออก they เว้ย didn't see that coming but ตอนเรามีมิดมิดจะไม่ขอออก they เลย see all of the rest of these ไม่ things ไปเวนั้น It เด็ is ก just that เอา one เว point where ใน sometimes when you do คนในดิสเนี่ย underestimate someone เอาไอ้เหี้ยก็ลองคิดภาพถ้ามีคนอื่นที่แบบมันมาช่วยยิงให้มันดีกว่าหรือว่าคนอื่นมันดีกว่าทีมมันอาจจะไปได้ไกลไง ก็ไม่รู้บางทีมันอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้มันอาจจะคิดเหมือนกูแหละอ่ะนั่นแหละตามนั้นแหละมันอาจจะคิดเหมือนกูก็ได้อุ้ยวัด Interesting Yeah. stuff. Because apart เฮ้ย from เขาไม่ that เล่นดูด P1, กัน we แล้วว่า saw Apocalypse earlier turn into a money ดู due to ดูกระ P1. โปรงยิงไปก็ติดตัวฟรีอ่ะ แต่คิวนายเล่นอยู่นะ ไม่เล่นโฟ I กคิวนาย guess เล่นดู this ด could be a potential. เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเปลี่ยนแค่ด่านใกล้ไงด่านใกล้ด่านใกล้ก็ไม่ได้ แปดไม่รู้ว่าไม่แปดเก้าอ่ะ Operated เนี่ย skill ยิงรัว lineup. จัดเลย But แต่อยู่ it will แต่อยู่ be เกือบนาที interesting เลยนะ how โต้ they ไอ้เหี้ย control นาน the จัดเลย sponsor AJ. This two lobs early rotations. ไม่เห็นพี่เจี๊ยบเล่นเมื่อวานแล้วไม่เหมือนยิงทิ้งยิงขว้างจัดเลยก็ยังเหลืออยู่ If or not แล้วอยู่โคตรนาน we have เลย an มันอยู่นาน Almighty มาก that's อะ just faking it out for stage 5 แล้วกูอยากได้แผนตีพอดี I'm เลย just ขอ worried ลองก่อน ยิง ละ ไม่ กัน สวยใช่ปะ Almighty just absolutely เฮ้ย plunking แรง out right ก็ here in front of us right we ว่า might แร be งกว่า able to identify เกี่ยว through this ขา matchup in แรง itself อ่ะกูรู้ as สึก we ว่าแรง open up really hot on the side of Blacklist just back to back annihilations coming on through for them to pick up the first แป๊บ outcome. นึงไอ้เหี้ยกูดูมินิแมปไฟแรกแล้วกูงง Having the better ไอ้เหี้ยตรงไหนเป็นตรงไหน spots. And now วะเนี่ย Blacklist has decided to flip that กู off. งงจัดเลย And we have to see Incendio win his ของ gunfight จ on ริง the อะอี temple, จีอ่ะ which he lost. So ขวานหมด Blacklist เลย does not always เดี๋ยวนี้มันพัฒนาแล้วมันไม่ใช่ ตัวยิงครึ่งโลกไงตัวยิงครึ่งโลก control. เหี้ยแต่ก่อนมันเป็นลูกในทีมตอนนี้ไม่ใช่แล้ว 21-0 to start the game. Everything, every map control, every map is ตอนได้แชมป์ controlled ไอ้ by ตอนได้ Blacklist แชมป์ so far. ใช่ถูกแล้วตอนได้แชมป์ครึ่งโลกก็มีมันนะเว้ย 23 to 6. แต่ผมชอบดูโซนเราเล่นนะเวลายิงได้ตัวสองตัวอยู่ไม่นิ่งเลยโยกเดินจีนนี่ล็อกรอยอีกฝั่งล็อกรอยอีกฝั่ง On HP, he's baiting out the players on the side of Almighty. คนละสไตล์ Wants to wait for อะ that ตัว backup as well. The hill being soaked up by Almighty. ยัง He เอาไปอีก shows ส up, อง gets a ไอ้ big เหี้ย double, and makes the job a little easier for the rest of Blacklist ROG. But they do not want to play the hill at all. They go in for the early แล้วมุม rotation, อะไรอะ giving away scraps to Almighty, helping ยิ them งทะลุเปล่าวะนะ catch up. รู้ว่าบากกว่า ไม่รู้ Lead here for มัน AMT แค่เห็นเฉย Blacklist International ROG. ยิงติด Now มั้ for ยไม่ดูแล้วนะ AMT, ใช่ then มอง the ได้อย่างเดียว temple is very stacked. You have to find a แต่คน way to ปีนขึ้นมา back คือมองไม่เห็นเลยนะ ถ้าแบบว่าไม่ได้โฟกัส which อะ is gonna be kind of เคยโดน hard อยู่ knowing that there's a head glitch that Blacklist is actually holding at the moment, and they are just claiming แย่แล้ว time. And of course, I'm gonna have to take หมด it ปะเนี่ย over for the ไม่หม ไอ้ ด moment. เหี้ย BLCK ถ้าออฟโดนก็หมดแหละ once วิธี again ซ้าย gets it to go, AJ. ได้ โอ้ยเหี้ยมันโหดเกิน On for the pop yet again as Blacklist ROG. ชีวิตหนึ่งคือแม่งต้องมีสองอะแม่งยิงไป10แล้วอะคนเดียวอะ ที่เราจะปาดหน้าต่างต่อนะ They just need to win one more engagement. Heaven cannot lose this, and he doesn't. But he has no backup to hop on in just yet. The moment he does get all of those eliminations, look at the score. อุ้ย Heaven ก็มาอยู่ Ultimate, Almighty แต่ไม่เข้าเบรกจุดเลยอะ Apocalypse is just มุม such รอทีมเข้าเหรอ a map where they don't really play this all the time. You don't see the spawn management being worked by Almighty. Mainly the fight for the hard เนี่ย point. เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรเนี่ย ทำไมเปลี่ยนตัวไม่ได้มันเป็นกฎของเขาครับกฎเขาออกมาไม่ให้เปลี่ยนตัว ก็ไม่รู้ เล่นสบายๆเลยอย่าโดนแฟดอย่าโดนของมาแล้ววอล แม่งแรงจริงโต้กูเลยเมื่อวาน นี่ไง ดูโต้ แรงก็ทำที่อะไรวอลไม่ได้แล้วดิเพราะว่าวอลไม่ต้องแปดนะเสียแค่สอง โคตรแรงอะ ที่ มันยิงเฉียวๆมัน มันเคลียร์โทฟี่ได้ด้วยไงเฮียมันไม่เหมือนดูดแม่งมีแค่3นัดยิงติดโทฟี่2นัดก็เหลือ1แล้ว อันนี้ไม่มีทั้งแปดนะ แล้วอยู่นานด้วยดิ แบบค่อยๆยิงยื้อเอาจุดก็ได้ But that will not be enough as ผมต้องเล่น Blacklist คอ will ตลอด decide ชีวิต to push ใช่ hard, มึงต้องเล่นคอต่อชีวิต get the flood to come true, and just claim more time. If you are AMT, you're already forced to get you're already forced to get that early rotation. So you just have to go and get that attack set up before.
ไม่ใช่สไตล์ OG leaving Almighty ไม่เป็นไหน in ดู the ยากนะ final 11 seconds and it doesn't even seem like Almighty wants to make a play. Early rotations comes on through from AMT จะได้ and เปลี่ยน that เป็น is เด็กแล้วนะ ROG. One player pushing on fall. It's gonna be the one and only King Jabin. Yato's gonna be by them as well. Big Freddy coming on through. Does it get it? Yes, it only gets one. อยากขนแบ็คลิสต์เปล่าพี่เจฟต้องเล่นบอลไม้เท่ากันนะ From the right, but the players flank along from the left. อุ้ย Great เกือบได้ positioning. อุ้ย Incendio ไม่โดน gets โอ้ย information. Gets AG out of the equation. ฟรีเลยที่อ่ะ Protects the ไม่โดน hill วะ from Jabin. Big plays by Incendio. The thing here with this map, it doesn't matter if you Yeah, are yeah, down ito na big. na. You only need one money hill, and every hard point except P1 is a money hill. And right now for AMT, Ya toko great pa yun, solid eh. hold so far in all of the เป็น angles. 15 ตัวแล้วเหรอ All about these island gunfights for Irfan J. Good thing inside the stair to back him up, and they will be able to get โอ้ย right จีบมั on นโหดจัง by. วะ But BLCK expending so แม่งยิงแบบ much หลุดน้อยมาก over the skills of this P4. Now it is going to be a big loss for them as AMT has found their way back in the map. Absolutely, man. And of course, you wouldn't expect them to stay down and out. This team knows how to ยิ่ง slay กว่า as ธ well. นู It's just มัน that ดีกว่าธนู something อีกอะ is fundamentally แต่มันไม่ wrong ได้ with the side of เร็วเท่า AMT. ธนูอะธนู I มัน don't รั know ว if ได้ that's ไง communication ที่นี่มัน or รัวไม่ได้ they are just taking the foot off the gas pedal just a tad bit. It could also be a setup for stage จ้าเอ๋ 5 ตัวเอง for you to be underestimated, but I don't think it kind of works that way anymore because the teams are just playing it on a whole other level, man. You slip up a little bit แล้ว too ถ้า much, คู่ไหน you're ช probably นะ not ไป going เจ to อ make อะไร it all ต่อ the way through there as สอง well ทีมเนี่ย because teams like Blacklist, ยัง once แข่ง they รอบ build กลุ่ม up อ the ยู่ confidence, you cannot expect them to start losing in a row as well. But Almighty finds their แต่น่าจะ way ยาก to แล้วแหละ the matchup. ไอ้แค่ AMT Who อ่ะ said this match was about to be boring? It just got started. Again, Yak guys, chat. if you're new to the map, again, P1 is going to be scrappy, P2 to P4. เอจิแต่ That's ก่อนมันเล่ all นไวขนาดนี้ guaranteed ไงวะ money hills once you get that early rotation and Full you full win theยังไง battle. And that's what happened for AMT. They changed that P4 to P1. And guess what's happening? They อุ้ย are เหี้ยปาติด claiming time and they ตอนอยู่ now finally แอตโต have กู the ว่า lead. จำได้มันก็เล่นเลยแบบนี้ Also นะ number มันเล่น three แบบว่า and Incendio เล่นไม่เล่นเป็นตัว holding ยิง up เลย the อะ tempo, so they are คือไปเล่นไป ready เปื่อย for อะเหมือน the มึง P2 อะ rotation as well. It's just all about this next wave of gunfights that they โอ้โห have ไม่ to เร็ว win. ขนาดนี้ And they do win one up ไม่ against เร็ว แต่อันนี้คือที่กูจำได้นะแต่แอตโตมันก็นานแล้วอะ One final slay and the 3-man push turns into เร่ง a เร่งชิบ 2-man หายเลยมันรีบ objective อะ display 125 to 122 Almighty in front ลนเองหรือเปล่า จริงๆไม่ได้เล่น มันยิงได้ ไม่ได้เล่น ROG can start to run มันเล่น away มัน with ยิ the งได้ได้ไง matchup point held on by Jabin shut up whips up รีบ the ยิงตัวนี้ 9 รีบยิงตัวนี้ finds Yobabs either way as he tries to Wow. dodge does not get away from ไปต่อไหม shut up still finds the ไปไหม access ไปไหม no players right อุ้ in ย front ไม่โดน opens it up all the way halfway through heaven with the Heaven purifier แต่เสียวอลไปแล้วอะดิ ROG getting toasted มัน by อยู่ the ดีๆแต้ม boys กลับมาสู่สี่วะ It's not just one angle, it was โดน three จุดสาม lanes that AMT was able to open up. And ไม่จุด Blacks สาม now จุด forced to, จุดสุดท้ายเสียเย the อะ left side of the minimap, and this is just a potential money heal that could be claimed นัว by จัด AMT. This นัว 30 นัวจัด It's gonna be very big for them to step ไอ้เหี้ยถ้าดู away ง่อยไปเลย on อะ the gas. Oh my บอลแม่ง god, มา no way. Yes way 141 to 135 Almighty with the lead now Hunter killer drone out for the prowl not gonna แล้ว get ทีมเราใครธนู anyone วะเนี่ย just yet now กูไม่รู้ doesn't. Incendio finds the แล้ว kill ถ้าพี่เจมส์ไม่ before เล่น he นะ does Yobab's taken down as โอเค well Incendio once again on a roll in the meantime Almighty holding on to the supreme lead and they are now trying to build it up little by little 3 more seconds to go Almighty อุ้ย will pick up the ทรง scrap. เริ่มเสียแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแบ็คลิสต์เนี่ย But look at this man เริ่ม by โดนแล้วเนี่ย FDX halfway through and he's winning it out That's a แต่สกอร์ big ยิง for แม่ง FDX. ดีกว่าเยอะเลย Give เหี้ย this แบ็คลิส team ต์อะ more opportunity to push แต่ out ไม่ได้ this จุด hard point away from Blacks, but eventually he does get cut Oh, down. big, But big. AMT's got the better chance of removing these players off the point, as they do have their operators ready up here at this P3. They're claiming time. They are แต่กู also เห็นคิว in นาย a great มันชอบเก็บไฟ position มาเล่น to จุดนี้ cancel นะเว้ out ย all the pushing teams with their nades. And this is what's happening here right now for AMT. ตัวไฟมัน Yep, the situation has been turned around. Almighty now in front, just slaying out the players on the side of ก็ Blacklist เยอะอยู่อะ ROG. 30 more seconds หนั to กอยู่ go. Blacklist can't find no ingress into that hard point. It's all barricaded up with Irfan J just pushing up forth with the CBR4. น่าจะได้เต็มเนี่ยดูโซนแบบเนี้ยถ้าไม่ตายนะ Incendio นี่ just absolutely ravaging them. พูด But ทีละตาย Jabin with ที a เดียว backstab finds one. Can he find FDX as well? Backs away before that engagement. Irfan J saves the day. And up to the 200 point mark now. We see Almighty rise too. And they have
ไม่ได้หลังด้วย That's gonna be FDX along with เรียบร้อยหลังแตก just to try to break away the P4 players that's early on rotation for Blacklist International โอ้ย RNG and they're gonna คิว jump เกิน their fights and ก็ that will be Blacklist winning the rotation battle but can they hold on the วิว first จัดเลย 10 seconds to claim the อะไร hill ของมันวะเนี่ย and do the same โอ้ย thing that ตาย AMD was doing on the first ถ้า set ไม่ of โดน hills ของ to ไม่ chain ได้ it ข up อง from P5 to P1 rotation but it seems like น่ารัก they're all gonna be deleted bullied out of the hill and AMT they're right back inside the hill เรียบ And ร้อย you've ว่า got ที the operator investment coming through from the one and only clutch king เสียหลังอะดิ as well. ไม่มีใครเอาหลัง On standby. ไม่มีอันติ Step ตี on เยอะ through เล the ย smoke, Incendio มี blocks the CDSI door. อะไรวะ Finds the ธนูอะ smoky kill. แต่พันเจมีของอยู่เลย Blind shots coming on through, มี but โดน Captain Incendio knows exactly where to aim it down. So And the players on the definitely, side of Almighty now 4 points away from finishing Blacklist ROG off in this hardpoint ก็ matchup. เปิดอันตีแล้วเอาเต็มอยู่อะจุดเนี้ยแล้วก็ไปวัดจุดหนึ่งเอา Almost a dominant victory for Almighty. It is just a crazy rotation set that we've seen ไม่ได้ here แต้ม from อีกไอ้ AMT. เหี้ย I mean, แม่ง starting ตัด from หมดแหละ P4, they move into the second rotation. They 3 claim คน all 3 money hills at P1 to P3. เหี้ยอยู่ดีๆ And ก็ they're โดน gonna beตี they're gonna be 3 having เรียงเลยปะเนี่ย such a huge lead here. ไม่ได้สัก coming จุดเลย into this Blacklist อะ third set of part คือ whenever เฟสหลังมาเนี่ย they should be able to close ตั้ it งแต่ out จุด here 4 ฝั่ง at this นู้นอะ P1 where they จุด were 4 เฟส able หนึ่ง to อะ hold on to the power positions earlier and win this P1 in the second set of rotation, but Blacklist showing some fight here, better control on the map, get that second floor in control as well, but AMT, they are there to bust some players out. That's the final แม่ง play เข้าทรง coming จั on ด through, and I don't believe there will be any more แท็ก breaks จุดแล้ว unless Jabin holds on to it. No, Jabin goes down. มีพก มีพกด้วยเข้าไม่ได้แล้วล่ะ A little bit too far away. 250 reach. Almighty โอ้เหี้ย pulls ขาดจัด one ไอ้เฮียแม่ง man มัน back into the มันจัด bag. ไม่แต่ That's แต่ exactly สกอร์ why ยิงไม่พอๆกันเลย แต่แม่งไม่ได้จุดเลย S&D a little bit ไอ้ all แบ็คลิส around มัน the ได้ยิงอยู่ place, ทีมเดียวเลย but อะ from เสร็จแรก absolutely not showing up to จบ annihilating Blacklist. จบจากจุด 4 เฟสแรกก็คือไม่มีเฮียอะไรแล้ว Bully to being the bully. โดนรัวๆเลย Basically, for Almighty, they dropped the first 3 hard points on the map, and then at that P4. คู่นี้มันสุดแล้วมันดิไกลหน้า ไม่เชิงไม่เฮียอะไรอะใส่กันอย่างเดียว As soon as that happens, they chain up P4 to P1, P2 to P3, to แต่กู another ชอบไอ้ P4. So like 5 ที่เราซ้อม money สุด hills แหละ that they were able to control ทำไม คอย against แม่ง Blacklist ออก2 International ลูก Ultimate. 4 คน Impressive stuff. อาเซนด้า Late adjustments, but I'll take that any day. Oh yeah, absolutely, man. I think they เท่าไหร่ were วะ just trying to 8 ลูก match up 8 ลูก against the tempo of Blacklistโอ้ ROG. ไม่รวมระเบิดนะ After that, 8 ลูกไม่รวมระเบิด เหี้ย โคตรเยอะ that Blacklist could not เดี๋ break ยวฝาก through, ไปบอก right? โบ And ด้วย I นะ think ไอ้ it เจนั่นเลิก was ทำบนบ้าน the ได้แล้ว engagements from Incendio that improved so Tao much bị in this khùng đấy. matchup. Heaven finally Thần turned đâu on. vậy? Irfan Cái J kia không was bật ban. fragging. FDX was working around the map. เลเซอร์โดนแบนใช่ไหมเลเซอร์ไหนเลเซอร์ของแต่งหรือว่าเลเซอร์สกอร์สติ๊ก ถ้าสกอร์สติ๊กโดนแบนนะแต่ถ้าของแต่งไม่ได้โดนนะแค่เขาไม่ใส่กัน เอ๊ะแต่พวกเนี้ยกูอยากดู อยากดูโว But วาง how บอม long กับ will they DAY2 stay awake? Yeah, I mean we're Nah, hopping man. into a control game mode. I mean this one was their easiest game mode. Now it has been a ดู nightmare. ดิดูสกอร์ยิงไม่แพ้นะเว้ยแต่สกอร์แม่งขาดจัด AMT just slightly better for this matchup. 132, 1.8 on the kills, 1.02 to 1.98 for Black. This is 0.04 better on the game. It's just that the rotations, the early rotations that สกอร์ยิงดี AMT กว่า had happened on that late ไปโดนเฟส P4, 2 it just snowballed AJ. It's the rotations, bro. I absolutely Yeah, agree with backleading you. di On tuh top of that, it is also เท่ากัน the strategy of all ต่างกัน2ตัวเองแบ็คลิสยิงแพ้2ตัวเอง objective was defending ดี with กว่า the ดี gun. วะ It was เอ more อ of ถ้า a มีสเกิร์ตอะ strategized effort to get their two แล้วก็ objective เอา player in AMT ก็ position เอา and MDF send เปลี่ยนเป็น out บินโก the rushes, right? Irfan J, one of the smarter rushes out there, a rating of 1.13 เยี่ยม in ไม่ this ดอก matchup with 30 eliminations through ยิงไม่ทีด้วย 3,475 damage, streaking สุดยอด himself up at 1.9 back-to-back eliminations. His first MVP title, sure as hell not gonna be the last time we see this smiling face เว here. ทผม กลุ่มนี้คือนายได้เข้ากับแบ็คลิสเหรอ For his erratic plays and his ability to clutch it up. I mean, he is พี่ก่อน called ไว้ the นวดแบบ clutch นี้ดิ king พี่ไอ for ดอ a ล reason, but on Q9 the กับ hardcore Blacklist and เหร the อ respawns is where he absolutely shines. I believe he is the best. ไม่อยากให้ outside of ไม่อยากให้ that คิวไหน and really เข้าอ่ะดิ quite ไม่รู้ right ว่า now, ความ AJ. รู้สึก ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไอ้เฮียแซดวันไปมากก the ว่า longest of time, and I think มันเอาเข้าทั้ง4 ทีม wait long
just to enjoy กลุ่ม every ไม่ใช่กลุ่มละ2เหรอ every single moment กลุ่ of ม this กลุ่ม I กลุ่ม think ละสี่ กลุ่มละ4เลยเหรอ able to see how ไปเจอ Almighty แล้วก็ just ไป got คัด taken กันอีก apart ไป and ไป expressed คัดกัน a รอบ match แบบ My where they God ไข กลุ่มละ ว้ สี่ สายบน a สาย match ล่า where ง they almost won against Q9 ไม่กูจะ Justไม่งั้นกูจะ Blacklist พิมพ์ทำไมว่า stepped in DG there มีโอกาส and, เข้ารอบ just ลำดับ dismantle อันดับที่ Almighty 4 it showed us how amazing Blacklist ultimately is Blacklist RG is and to see Almighty pretty แล้ว much พอ do ไป the ควาย exact สาย same บ to นสาย them ล่าง but เสร็จ even ก็ in นั่น that น่ะ one match in 4 ทีม itself สุดท้ายไป turned แข่ง the จีนนั่นแหละ situation around from being dominated to be the dominator in that matchup shows มัน how มี great แข่งอะไรบ้าง Almighty นะ is we've got ดู two crazy titans going head on and every single moment is one you will fall in love with You know, ever since the Eastern Finals Championship, the rivalry has built up, and you know, 9 months in the making. Just for this SPG moment. Oh my No God, King I am loving Q9 Call of Duty Chat1 Mobile, and shout out to CDSI for making this happen. Yes. Man, I'm loving some เออ Call of Duty ก็น่า Mobile gameplays at the moment, and now that we have AMT ยากแล้วว่ะ It is น่า going to be a จะเป็น series Low fight. King We Chat1 have and control. Q9 Right up Blacklist next, ป่ะ and Blacklist International Ultimate will be the first team, will be เอ the อ team 3 ทีม that มา will be แน่ picking ๆแล้ว up the กลุ่ม map. A อะ So แต่ looking at AMT the statistics ถ้า of มันแพ้ AMT วันนี้ so มันก็ far ต้อง on ไป the วัดกับ first Z1 game นะกูว่า versus Q9, ถ้าพรุ่งนี้แพ้อีกก็นั่นแหละ they played PG Crossroads โบ Strike and where they played terrible. แต่ผมว่า 0-4 versus AMT กับ Q9. I believe ASPG ไม่น่าจะผ่าน ROG could just ที่เหลือน่าจะไปฉลุยแล้ว4ทีมที่เหลือ maybe win this round. But แบง let's ค์ see นี้ though. Q9 Chat1 Low King let's see if or not กลุ่ม that นี้ will นะ happen ไม่ and แต่ as we of Z1 course take a quick peek into อุ้ยด่าน ไม่ได้ นี้แม่งยอดฮิตจัด ตึงเท่า and Wo this is a peculiar pick coming on through นี่ด่านยอด I ฮิต guess ว่ะ it's not so peculiar if of course it was แม่แต่ดู Blacklist ดู RG จากแข่งใน they know กลุ่มมัน that the team of Almighty ก็ดู got แบบ dismantled ที่ on 4 this อะ map 4-0 a map on Crossroads Strike ตัวอีกกลุ่มนึง clearly อะ showing that ใน Almighty KZE doesn't really Star have ไปเลย you know the 2 great ทีมจอง mastery just yet Blacklist think they จอง need to ตกรอบอะเหรอ beat David Cali. อืม I do think they don't have it. Because เกต they got โบสดี dominated จี by มู DPK over ก็ตึง Legion อยู่ as นะ well at this เข้า map, ไอ้นี่ไป but this is a different event. This is a different game. So obviously the experience is gonna be a lot ปีที่แล้วใครแชมป์โลก more intense as well. So they Type ครับ might have to step up real quick here. But I believe it's a 50-50 here, AJ. ทีมจาก เว่น NA มันไหลสุดเลยว่ะ He becomes a ไม่ maybe กลับด้วยดิ nice ไอ้เหี้ย champion because it looks ไหล like บ้านเลย Almighty is on a roll. Oh. They have not picked up control points like this in a long time. And Blacklist ROG is wondering, what in the world? We just lost the best control point อืม in ลากแบบ less than นิ่ม 40 seconds. แต่ไม่นอนเล่น Holy เหรอ Mama, Almighty is back. เขาฝึกเก้าอี้ตั้งนานแล้วโต้ This is like a feature ฝึก trying แต่ to โอ้ show โห สามทัวร์ไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย the haters มานั่งเก้าอี้ outside เนี่ย coming here with the home run, but it's too early to ฝึก say. ดิ But just by looking at the map, you know, Crossroads Strike, as we all know, it is one of the newer maps that is added into the game. But looking at game mode control is often coincided with being a เจอไส้ผม defensive-sided map. But อีนั่น I เขาหลุด believe ไป this ไกลแล้วดิ Crossroads โหด Strike จัดเลย is an offensive-sided lenient map. So AMT right late now, game มา AMT paying the ต้อง dividends. ดึงรอ late game ว่ะ 71-21, AMT just อะ one more ก่อนเปิดอะไรเนี่ย one more segment onto B, and they'll be able to win this round. 3 in a row already กด for ไหล FDX. Make that ไม่ 4. กดเข้า Does ผิด exactly that. Make that สไนกดบ้าน 5. Oh, gets a hit mark. Finish it off in a secondary. ฮะ 50Gs for the save. Make that 6. มันก็มาของมันได้วะ Finally denies him. ห้าตัว FDX on a แต่จะเป็นมีค่าสูตรอยู่เลย Almighty Blacklist ROG. เรียกคิวมั่นใจหน่อย เจ๊ก Segments lost on that B เจ๊ก control point. ความมั่นใจอยู่ไหน And now Almighty หามา continues to push on forth with one more player to take out in the name of AG. Irfan J finds rage as well. นี่ This is มาแล้ว just all out annihilation. คิวเรียกความมั่นใจ to show สไตล์เลย just yet. Yeah, 7 lives left for Blacklist, and AMT will just have to do one flood here to be successful and take this B control point. But AMT getting some business over with. Blacklist is just giving them the dirty, but again, they just need one segment in, and they are already claiming. ไม่น่าจะพลาดปะ Blacklist 4 ตัว down มึง to ต้องยิง the คนละ final โอเค 4 live ไม่พลาด counts, จริง and AMT, they should be around win, AJ. มึงต้องยิงคนละ3ตัวเลยนะเว้ย Onto เฮ้ย FDX. Haven't shut down by Jabin. 93. This is still doable. Each player just needs to มึงต้องยิง clutch คนละ out 3 ตัวเลยนะ 3 lives ยาก back to นะ back, but Irfan J down to 2 from afar. Yasto tries, but ปล่อยแล้ววะ FDX ไม่ยิง takes เข้า him ตัว out. And it just leaves Jabin. J-Bot, nope, not today. Timer runs ปล่อย out. ปล่อย And it is gonna be Almighty ปีนี้ with the WDC ครับ round 1 win.
เอาซีรอดก่อน Okay, นะ there we go. That's the first attack side won here by AMT. Now I'm going to be expecting Blacklist to win their own ถ้าเห็นดี attack จีกับ side BL here ต้อง at ร this อ crossroads รอ strike, knowing รอ that รอบหน้า this เลยดิ flag ที่ไม่ใช่ sites รอบกลุ่มอะมันอยู่คนละกลุ่ม definitely กันเลย much bigger towards other flag sites that we've had in raid and of course in standoff as well. But AMT looked so solid on that first game. The difference on the kill was big, AJ, and they have the potential to go 2-0 here if Blacklist continues to play the same way they did on that round number 1. I mean, Almighty was on defense. Sorry, Almighty was on offense, and they just วิ่งมารับพอดีอะมาหม่งพอ Now ดี Almighty just needs to sit down. ถ้าด่านเนี้ยฝั่งขวาฝั่งซ้ายถ้าไหนคมแม่งเล่นได้เลยถ้าคมจริงอะ And just find those frags, right? Not gonna be tough at all. I love this map because it's a campus คือ map. เอาส But ไนไล่ guess กด what? อย่างเดียว I always run around and get annihilated. It is hard. It's hard to play this map, especially in control. It is hard โอ้โห จะ ยิง ขึ้น เกิ ร น ถเปล่า once you Không lose chắc. your gunfights, you lose the map control. Bam. Ôi. Spawn trap enabled, and Irfan J finds that double, and that's just Apa making ini? things even worse Apa for Blacklist ini? at this point as they are down to their last 15, and they only have 28 Dai. seconds left to Apa complete ini? the point. Tawau, The pressure ini. is on from Almighty. It seems like they are back. นั้นหนวดเขาเป่าเขาผิวปาก Sir, เลย that's exactly อุ้ย what ชาเดฟ I think as well. เจี๊ย 7 Blacklist. Oh, เกิดทับพอดี there's just no way ROG wins this one out now. You're gonna ด get วงดี Blacklist จัดเลยอะ baby. 8 more เอ็กซ์ seconds เล่น to ทนาย play. Almighty ล้วนเลย with นี่ the หว่า perfect defense. Look at that. Not โหด a เนี่ย single segment on either ไม่ดูมัน side ยิ of ง the ดิ control อย่าวาง point. บอม Pulled เสือกไม่เล่น away. Almighty pulls up the ตอน perfect defense. ตอนเจอกับ on control. AG Yeah, กาโตะ this เราก็ is เล่นสไนล้วนนะ just แต่เนี่ย getting worse for Blacklist International Ultimate. I mean, JP. the round ก็ไม่มี 1 ใคร they เอา went กาโตะ through อยู่นะ time expiration. อยู่ This time เหี้ย they เห็นไหม went. พี่โหล They lost round 1 through time expiration. Lost round 2 on เอ้ย elimination. อย่าพูดอย่างนั้นน้อง And เสีย AMT ใจ just kept getting it better on these rounds. And you really have to highlight shut up on that last play, that round number 2. The reason why AMT won that is because he was able to spawn trap the opponent on this spawn. ยิงเฉี่ยวขาก็ตายอะ with 15 มัน here, แรง which มัน is แรง the จริ best ง right now on the lobby. มันไม่ได้ปรับดาเมจตาม FDX ใช่ sent out ยิง 100 ตาย รู้ ได้ แต่มัน 100 ดุแรง took จัด him เลย himself กูเล่น out, ในแรง so นั่นแหละ บัฟเงียบเปล่า That's a story directed by, you know how that meme goes. 25-25. โดนมัวบ้านเลยวะ Seems เนี่ย like Blacklist is a little bit more comfortable. ซุน ไม่ อยู่ เหมือน อะ ธนูอะยิงเฉียว On the defense. ใกล้ๆยังไม่ Almighty ตา circles ยเลย around. FDX. Can he find one? Jamin whips out the annihilator to annihilate. เห็นตัวใกล้ไม่เห็นตัวใกล้ And doesn't get traded out just yet. AG circles around. อุ้ยเอาไม่โดน Still gets it. โอ้เชี่ยหม Still ด knock. And No, then challenge. Right again. ได้เพราะสองตัวเอง Get it shut up. Does Yeah, nail him timing down, for but the the player. annihilator did play its effect. Slightly better at defense here for Blacklist International Ultimate, but AMT ถ้าวันนี้ still ก็เป็น2-1 are ก็ in ต้องเลย striking โอ้โห distance. But แต่ไม่ now ได้คิวรัวๆเลยอะ down, นี่ฟีด six แม่งขึ้น go รัวๆเลย down. AG drops the Blacklist อะ triple, and the lead on the life count just kept getting it 2-1 better and better for Blacklist International ROG. Jabin starts it off with a spawn trap, and AG holding up the second วินหน้า floor แบ็คลิสก็ต้องมีอัน warehouse. ติเยอะกว่าปะ It is just something that you really need to see for you to recover. But No, even but though we-ถ้า all วิ of นนี้ those จบแล้วไม่กด gunfights ของ were นะ won by Blacklist, we are seeing progress made here by Oh, AMT as yeah. they continue to push Kill up and play OBJ. Oh, Jamin gets น่า it จะมีพร้อมกันดิ himself. เพราะว่า That's a AMT very มัน big ก็กด elimination ไปกันไป coming up วินที่แล้วหมดเลยไม่ใช่เหรอ Slowly being เห็น ใน seen. คนนั้น เพิ่งกด Player แค่ number วิน 4 เนี่ย still alive and kicking. That's gonna be the one and only หรอ sniper. อินเซนเพิ่งกดเหรอ Sneaks อินเซนยังไม่ได้กด around เลย and waits for the backup. Irfan J gonna come in here to Boy. complete the B control point, but gets อันตีอิน annihilated เซนยัง by อยู่เลย Yato. Fantastic defense play. Almighty Oh, now wow. with 7 more seconds to go. มึงดูผิดคนเปล่า Sorry, 10 more seconds to go. นั่นผิ 7 ด more คน lives to play with. Either side of the attack, it's gonna be super risky. They need to win out all of their gunfights. They started out อุ้ย with Incendio getting the double for himself, and now นำ10 they กว่า take ตัวเลยเว้ย control ตอนแรก point. อะ Sneaked away alongside the B control วิเดียว point. Blacklist. Oh, they are now confused as where they go to play the โอ้โห defense. เฮียแพ้ปะเนี่ยดวงมันจะแพ้จริงๆว่ะโต AMT has pulled on the reverse. They have taken in the B control point. Video. That's an extra minute. เฮีย B ได้ A ได้ And it's an มีพก exact S&D 5v5 here, AJ. Hunter finds Oh, the yeah, chụp đây. wall. โอ้โห You ไม่ยัง don't เอาไป like ตึง that on control. And it's just gonna be เหี้ยดวงคนมันจะแพ้ว่ะ delivers one. Oh Irfan J, my. Incendio, every single player getting those final 1 eliminations for each of themselves. อินเซนกูใส่อารมณ์เต็มเลยเมื่อกี้กูเห็นนะ 3 rounds in a row. จบวินทีแม่งโยกหัว Almighty is รัวๆเลย back, baby. It is what it is. Taking a look at that น่า last ใส่อารมณ์ round, อยู่ look at the lead. It was a 7 life lead for Blacklist, 21-14 before the comeback happened. AMT looking back to their former selves. I mean, their resilience, the tactical brilliance is definitely back. AJ.
One might say Almighty was waiting for me to cast the match just so that they can go back to winning. 9 months. Waiting for 9 you months, for 9 baby, months. 9 months. We need 9 months to make this connection yet again, baby. Blacklist แต่ตัวไปเปลี่ยน Ultimate ซองมาแซง ROG เกิด still เร็ว got a way to make their way back into this matchup. They just need to win 4 rounds in a row, and they're doing a fantastic job capping that A control point as Incendio slays out Jay, but brings it up ready to find a double. No, not going to go in for the double. ลง Brings ตัวมุ out ม the หัวด้วย player on the power position instead on that upper floor, and that's his big brain plays coming out from Almighty. They have turned the tides in here once again. They have the live count advantage, but the segments are ไหล actually ขวา getting มาสองเลย captured here by Blacklist International Ultimate, but they will be able to maintain that for the แต่ไม่ moment. มีอันติเลยดิ Irfan J holds on towards B. All of the ปืน action พี่บอล just coming มีปืน through on towards the warehouse, but มี you ปื see นติด here, เกิด the แล้ว thing with Irfan J, he wins that gunfight. He has the spawn trap enabled, but A capture will be โอ้ initiated โห by ดูอันติแบ็คลิสดิ Now it's all towards this แบ็คลิส B บอก side. เจอกันวินหน้าเปล่า 12 and 15 live count. มึงเอาวินเนี้ยถ้ามึงไม่เปิดวินนี้ก็คือไม่ไหวแล้วนะมึงแพ้แล้วนะ ไม่เปิดหรอกมั้ง ต้องวัดใจอะถ้าเปิดวินนี้วินหน้าก็โดนอยู่ดี มีปืนไงโต้ มีปืนเนี่ยปืนปิดอยู่ but Yato turns the tables. 2 life deficit for Blacklist. No ไอ้ Ingress เหี้ย to มัน the ยาก control ว่ะ point just yet. Look ยังไง at ยังไงมันก็ต้องแบ่งคนเปิดอ่ะไอ้เหี้ยถ้าไม่ FDX with the snipe เปิด long มัน range. ยาก This is gonna be tough for เปิดได้ Black คน to หนึ่ head งอะ in unless they've got some utilities to play. Maybe a smoke, maybe a concuss just ใคร to จะเป็นคน open it บิ๊ก up เกม a ให้ fine second. But the defense really counts here, Cali. Yeah, the defense absolutely is. And for shot up, he's gonna find the AMT perspective. ได้รอแล้ว They อะ do have the ยากจริง info. Blacklist slowly starting to push up towards B. But one thing that AMT could do here is initiate the flank. If they can go ahead and เปิด push ตี on ไม่พอ towards ต้อ the งไป bottom หา of the ยิง map, ด้วย AMT they ดัก might มุ just ม be เลย able to caught Blacklist International off guard here. Yeah. And it's Irfan J. If they're gonna get sent out and they will be able to find those kills. So Vincent Blacklist Hachil. now caught into a pinch. Almighty, they just need to play the perfect defense. เปิด ยิงคนละ2ตัวแบ็คลิส The aggression. They are supposed to be defending ถ้ามึงอยากชนะนะ the players of Black. Now they know they've got เปิด a พกว่ะ 4 life in terms of advantage, but Jabin with the Simon. Annihilator investment. Here comes Simon. Strange with the ควรจะ beautiful แอบหรือเปล่า 2 life เหี้ย deficit, 44 seconds to go. 1 player on the objective already. Jabin trying to cap it on his own, and Yevon takes out both players. Jabin as well as Strange. 2-2 life so เหี้ย far. ถามจริง 39 seconds, a lot of time to get this done. AG with หนึ่ the งหนึ่ง smoke. ว่ะ Circles ไอ้เหี้ยแบ่งกัน around. 1-1 Yato with the Fennec finds FDX. ต้องได้แล้วล่ะ No player to go, Cali. It's the Irfan J show. The Clutch King is gonna be on a 1v1 versus Yado. Clutch King versus the แล้วแม่งเสียเปรียบอะดิเหี้ยต้องยืนน่ะ capture. Nade will be sent out. Let's see if ไม่ it โดน connects. เกือบ Ain't ตาย no damage. He he can go does. for the pounce. He can go for the pounce. ยากจัง Yado is 1 HP. He can come in here. โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งได้ Clutches it off and Blacklist ไป wins their first round. Yato allows เหลือติดเท่าไหร่ the team to 3 คนนะ survive. But what โอ้โหเหลือ match 2 we've got on our hands. เหี้ย ตอนแรกมี Almighty บึ้ม taking on Blacklist. พอจะมา เหี้ยจาก5เหลือ In every single moment of it, and now yet another round for us to indulge ourselves in. With Blacklist this time on the defense, Almighty, they pulled off a supreme offense earlier on, clutching out that A control point before we could even count down to 40 seconds. อุ๊ย This โย time บับ they ยิง try ไม่ to ได้ do เลย the เกมเนี้ย exact same here, Cali. Yeah, absolutely so. It seems like Blacklist has found the rhythm here. With อุ้ย the เขาเป็นเหี้ยอะไรกับฝั่งขวากันวะ ไม่ป They ก just ติ have ส to เกิร์ตมันล figure ง it แทน out, หมดยิงอ play ยู่แล้ว a โยบับ little มัน bit ลงแต่ more บอล better and smarter. Just have to hold onto this angle. No need to push out. AMT still sticking onto their second floors, and they're still going to maintain the power position. They will be giving up the A side. But เมื่อ no, วัน no, they เมื่อวัน won't- ก่อน they ส won't เกิร์ต go ก็ for ไม่ได้ the ล A งนี่ side, absolutely. ใช่ไม่ได้ They're ลงไง trying to push and gain map control here. แต่ If โดย you're ปกติ AMT, มันลงแท they're น trying โย to บั go บ for หม the ด push now, AJ. I think AMT is playing this very smart. They flank around from the left-hand side as well, so they tease that B control point just a tad bit so that they can ease up the pressure on that A defense. ครับสวัสดีครับผม And it seems to be ชี้กว่า working ดี out ครับ perfectly. FDX hits a double for himself, and the cap onto that A control point starts off. This is just supreme plays in terms of controlling this map. Clearly, Almighty put in some good hours practicing after getting annihilated by Q9 the other day. Yeah, I mean, it is better knowing that FDX already has 25 in this game. Last time he played Crossroad Track Control, he got 9 and 32. I mean 12 and 27, and Shut Up had เหี้ยหาคิวหน่อย 9 and 32 on that matchup. Here he has 29. โอ้ยอันติมาลืมเลยสัตว์5ตัว AMT แม่งเปิดพร้อมกัน3ตัว Street operator skills invested. They are going for the beatdown.
Yeah, they are going for the Juggernaut Slay. But here comes Yato as well with the War Machine in hand. Goes in for a double pop, does manage to find one, swoops in the perfect defense, and then quickly backs away towards the B control point as well because they now understand the style of Almighty. Almighty keeps switching it back and forth, but what they cannot deal with is Almighty attacking the 2 control points at the same time. Holy mama, give me a break, says Blacklist. Blacklist are in nowhere to absolutely contest this B control point, and they might have to give it up and focus on the A side. ได้2ตัวปะเนี่ย Notman there has to win this เฮ้ย ติด gunfight. ตัวฟรี Sees one, has to force to himself to reload. Gonna get the second as well. So, and they will decide Come back to เลย take it away. Yes, That's sir. going to be 4-1. AMT finally wins their first จะไปโดนวางบอมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ game after losing 4 straight. ไปโดนวางบอมอีกก็ได้นะ Straight in Green and Masters 4. Fantastic display of comeback capability by Almighty, and I'm not talking about Guy comeback in Palmer. this match because they were just on fire all They know. throughout. Coming back from the defeat Yeah. against Q9 at the exact same map, they got annihilated 4-0, almost did the same. เมื่อวานพี่บอกปืนอะไรต้องเปลี่ยนเป็นแท็ก Did นะ not get that because of a fantastic save by Yato, but อะไรนะ even เมื่อวานพี่บอกปืนอะไรต้องเปลี่ยนเป็นแท็กนะที่บอกว่าก๊อตจัดอะ ปืนคิวได้ หลอกกูปะเนี่ย เอ้าหลอกอะไรไอ้เหี้ยนั่นไอ MTG ก็ใส่แท็กยิงเลยยับ ผมจะเอาปืนใหม่ออก ถามไอ้โต้ดิ ขี้เกียจเล่นไปรดน้ำต่อวะในโต เอาอะไรมาหลอกไม่มีหลอกอะ แท็กก่อแล้วก็อันนี้ปะหน้ายาวโนท้ายปะ ปกติ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งแป๊บทำไมผมไม่กดก่อนวะ งูไง ต้องด่ากูจนได้แหละ เอ้าแป๊บนึงนะไอ้เชี่ยวัดมันไปไหน เอ้าเห็นมันกดขอเข้าห้องของแต่ง UL อ่ะ ผมไม่ได้แต่งแบบญี่ปุ่นนะ ผมไม่ได้ใส่ท้ายแม่น ผมไม่ชอบท้ายแม่น มันโยกช้าเกิน โง่ไง เอ้าก็ถามเฮียอะไรกูก็ผิดตอนนี้พอยแข่งไปยัง แข่งไปหมดแล้วกำลังจะวนบอมอีกรอบนึงยกเลิกแป๊บ เร็ว เฮ้ยลงเบลน้ำยามันดุเดี๋ยวยังง่วงนอนเลยดูแข่งสิ ดูแข่งแล้วง่วงนอน เหมือนดูเด็กตีกันนะแบบน่าเบื่อ แล้วถึงบ้านแล้วดูเขาจะแข่งจบแล้วเด้อไอ้จิมมี่น้องจะจบแล้วนะ
นี่กูบอกเนี่ยไอ้บอลมาทำเนี่ยนั่งกดโทรศัพท์มึงนั่งเล่นคอออฟทั้งวัน ผมแล้วถ้าผมมาทำงานบ้านพี่สวัสดีครับคุณหนู มึงรอเปิดประตูให้กูได้แล้วกันกูจะเดิน เฮียเอากูไปทำงานทำเฮียอะไรวะสวัสดีฐานทัพด้วยครับผมสวัสดีครับนี่เป็นเฟนเน็กใส่จัดมึงแต่งถูกหรือเปล่าก็แต่งกันแบบนี้นะบอกเอเจวางบอมเล่นสไนซะนะมึงให้กูไปบอกเขายังไงมึงให้กูไปบอกเขายังไงไอ้เหี้ยบ้าบอมึงดูสภาพตัวกูด้วยสุ่มชายเดฟนี่คือคนเดียวกับที่พี่สุ่มเจอบ่อยๆใช่ครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอนะใช่เหรอแข่งกันเร็วจังอะมันเร็วจังเนี่ยไฟลิ่งแล้ว1-0แล้วเนี่ยเอ้าทำไมของผมไม่มาผมต้องเร่งเหรออีกแล้วเหรอไปไอ้วัดโชคดีไม่กูดูช่องไอ้บ๊อบบี้อ่ะไอ้บ๊อบบี้มันเร็วกว่าเพราะมันไปดูช่องจีนปะนี่Map pick by AMT towards firing range, but as far as we all know, Blacklist, they do have that dual snipe setup working for them. As we saw on that express S&D that we had just a little bit earlier where they won. เกมเร็วดูเกมเร็วไม่เหมือนจีนดูดิเฮียแบบเดียวชิดไม้แล้วในฝัก For plan and they can go for the retake, which is their signature, AJ. And now เฮ้ยยังมี A อยู่นะมึงไม่เคลียร์นะแบ็คลิสSee how they โดนว่ะ two players just stacking up the ไอ้เฮียเจ๊กโดน one from the scout tower hopping down as well. Shutup's gonna circle around, does not find those players, doesn't extend out far enough just yet. Smart plays from the side of Blacklist ROG. เฮียแม่งยิงจากโมไปบ้านไม้ มันก็เก่งนะไอ้เฮีย and he gets aggressive, just making it the final 2 players left now for the side of Blacklist. I love the take here for AMT. They send out 4 players in on the in at the bomb site. Then they send out Heaven to play for the flank, and everyone just got distracted by. ไอ้เฮียเพอร์เฟกต์วิน Total annihilation. วินแรกก็เอาเลยดิ At round number 1. Amen, sir. Blacklist ROG just need to find a fix. Once again, they need to slow the pace down, but unfortunately for them, it is Almighty that starts off with the bomb. Therefore, the pace of the matchup is dictated by the attackers. If they go in for a quick plant, you force the defenders to instantly react. They only have 45 seconds, so the advantage to Almighty until Blacklist gets the bomb back, and we're going to wait quite a number of rounds for that. AG finds Heaven, good response. Rage finds a big one through that Craig, nails him down. Everyone's going to get caught out, but a mistake by Rage. อุ้ยใส่เอฟเฟกต์ได้แล้วเหรอ backs him up, shuts him down. Rage shuts down FDX, and Blacklist shuts down Almighty in a hole for a great round back in their side. มันดูเร็วไปหมดเลยอะดูอะไรไม่ทันเลยเมื่อกี้ Being made there by Blacklist, they know that AMT might have to pull another B side since it worked. So what did they do? They sent out Rage, hold him on to that back firing range, and have him as the guy to buy the team some time to go on for the rotation. Next thing you know, AMT just gets shot down at an instance. As we move on in towards round number 3, we're going to be having AMT on the attack side once again still. ไม่แต่นั้นผมก็ไม่ใช่ฝั่งอื่นไงแต่ตรงนี้มันรับกลาง2เลย The last 2 rounds that they had, still leaning over towards this B side, yet still to find a first blood that they can use to actually move around the map. Now they're playing it slow, respecting Blacklist International ROG. Just trying to spot out the players on the side of Blacklist ROG. อุ้ยผมเพิ่งเคยเห็นเองทีมันเล่นช้าอะไรขนาดนี้ hunkering down their positions, not moving all that too much, only leaving the scouting job to Jabin. ปกติแม่งไม่เอเร็วจังหวะแม่งหรือไม่ก็เข้าโบไม่ก็บียาวไปเลยที่มันเล่นช้าจัดเลยเกือบตายHitmark's gonna be slowing down the push through here towards the A bomb site. Very smartly played by Jabin. And look at the discipline out of Blacklist. Nobody rotates yet. Yeah, they're just skipping the rotation. They're waiting for AMT to commit to one of the sites. And I think Jabin, he has to relay that information. That should be one player already in towards the A site, but that will not be received. And shot up now. Gets the kill onto AG. Opens up the A site. Oh my days.
โอ้โหโดนทะลุ up the one and มุม only จีนปะเนี่ย as well gets the hit mark but Jaben responds shut up taken out of the equation gonna come in with a god nade potentially but the เนี่ยแต่ Tokies ถ้า are เป็นจีน playing นะ well ปลาแฟนแบบ Smoke เมื่อกี้ blocks ไม่มี out นะ the ปลาแล้วไม่ angle เกิดผล will ประโย not ชน์อะ find the เนื้อ snipe onto Heaven Heaven responds Jaben taken out of the equation quick scope and it is that hard scope that finds Rage instead Irfan เนี่ย J จี with น a แม่งแบบ double on ปลา the เอา switch คือแม่ง blade ต้องเกิดผลประโยช Almighty น์เลย in front yet again คือยังไงก็ต้องโดนนะ I look at that game. AMT Heaven just popped on 2 players quickly. I think he should keep that Locus in here just to counter Blacklist, who has a dual snipe setup เฮ in เว่น the ก็คือเฮ game. เว่นว่ะ I mean, he did so popped up already. Just need to get more. What the- AMT takes it round number มา 3. แล้ว Now they're committing fully at this A side. แผน Has คลาส to สิก clear ของ out the เขา trigger to win this early ส rotation มอง at กลาง the ไม่ A side. ยาวๆอ่ะ People may doubt the capabilities of Heaven. เอ้าไม่มีใครตาม But I always believe Heaven should be able to step it right back up. เข้าไปเหงาๆเลยเหี้ยคนเดียวอ่ะ He needs to be โดน hungry, หมด but ชี Jaben วิต punishes him right back. Rage finds one alongside Yato. Blackness turning the tables. Oh. Shut up all alone. Oh. Gets the first one. Can he get the second one as well? Wow, เหี้ย movement from Yato. สี่ at เป้า the ไอ้ back. สัตว์ And this เรียก one ยังไงอ่ะ is made easy by ต้องยิง Blackness. ตัวไหนก่อนดีกว่า Hey, that zigzag cheese, that's just disgusting for Yato. I think that was shot up. Shot up had nothing to do with that. All he had to do was just pull the trigger, try to defend the bomb site, but the player just closed it out. Easy kill for Blacklist there. And I love what we are seeing right now. You know, adjustments after adjustments being made by Blacklist on the defensive side. They are doing hell of a job, just, you know, finding the reads onto AMT. But now first blood onto AMT. Irfan J gonna cut on one more, and they should have this bomb down now at the A side. Yato trades out the one and only. I forgot who he traded out. Never mind. Shut up. Shut up. Shut up. Okay. โอ้ยโอ้ยโอ้ย Screen's blurry on my side. I'm trying to look like who died. It's okay. Shut up is down. Shut up is down. There we go. Oi. Shut down. Mayday, ได้เหรอ Mayday. Yato sneaks ได้เหรอ like a little worm. Can he find one though? FDX well hidden. Heaven as well. Yato taking Cisco's advice, not using the lasers, but โอ้โห Rage เขา with the เป้าพอ slide. ดีอย่างนี้เหี้ย Yato finds Irfan J Switchblade to be too ไอ้ spicy. ฝ่ายเจโชค as ดี well. หรือเหี้ยแบบนี้มันสวยก็ไม่รู้ In front. Well, we cannot be too sure that AMT will be guaranteed a victory here because by looking at the Express S&D we had earlier, it was 4-4 as we end the first half. And by the second half, where Blacklist was on the attack side, is where we saw them kind of pull away as they had a 2 early round win on the attack side. โอ้เข้าเลยว่ะ They just เร็วเลยรอบ snowballed the นี้ map and it was just the Blacklist International ROG show. But this time, AMT เยอะจัด kind of confident that they can take Blacklist here at this Yo. B side. Trying to slow it down a little bit. Now they're gonna fake B and rotate to A. I love this take. Oh, smart play coming on through, but I don't think the boy is gonna get lucky just yet. And therefore, Rage will have to chill for a bit on his own FDX circles around. แล้วยกไป Maybe บีใหม่ find ปะเนี่ย someone, เหี้ย but absolutely not. Bomb sites both locked down. Disciplined defense by Blacklist ROG yet again is all for one of the players on the side of No. Almighty to find the opener, but it is Jaben that finds shut up to silence. Jaben just struggling. Jaben just finally able to get himself on going here. Earlier at that S&D Express. Oh ไอ้ no! เหี้ยแม่งยิงอย่างกับเอ็มบอทเลย Babs, you don't do that! You don't do that! Oh, you do more than that. โอ้ไอ้เหี้ยทะลุรัว Steps it up again and just ไม่ต้องเล่น four ไอ้เหี้ย eliminations all through those snipes. And both these players just popping off. Irfan J. Can we see him circle around with Whoa, the no, everybody piles up that A bomb site. Irfan J is gonna meet a welcoming party, and Jaben takes 5 eliminations, 5 snipers shots, 5 kills. Crazy ๆ stuff. เหมือนอิ่ม And this is where กิน you กันไม่ลง kind of be worried if you are AMT. Jaben and Neil Babs has finally woken up. And this is where things get a little bit feisty on the long range engagements. As fast as you want it to be, you have to put the อยากให้มันเป็นวัด down ฮาร์ดพอยต์ immediately กันใหม่ on อี the กรอบหนึ attack งว่ะ side just to prevent those long Ui. range attacks from happening. But Jaben, even without the locus, he gets one with the nade. That should be the first blood, and that should stop the push from AMT here at this A side. Blacklist just needs to hold out a little bit more. Almighty dictating the pace and มัน they ยิง get โด to นได้ run ยังไง around วะ like น่ะ they own the firing range. If Blacklist can hold out until they get their hand on the bomb, you know they can push us into game number 5.
Yobab's getting aggressive. Locust will ข้อ not บี find แล้ววะ another one just yet, but it's a beautiful push so far from Blacklist, the defending team. 3 more players left on the attacking side of Almighty. They can still do it here, but AG dropping Irfan J makes the push. Perfect win. And the odds of winning here a little bit Tum. harder. Unless we see FDX and shut up turn GG. things around. 1v4 enraged there to cut him off the back. And Blacklist takes their very first lead สัตว์แม่ง here ตึง at the เกิน SMD. Back and forth we go on this S&D จริง matchup. กดจริง And if Blacklist Ting. ROG gets yet another round before we move on into the following one, I think it's a done deal. You might Yeah. just see a game number 5 here. So let's see if and all we do get that out of these two. Almighty circling มาแล้ว once again. If they get this and we stay equal, there's still a high รอบนี้ไม่ potential โยกด้วย Blacklist still walks away with the victory, Gally. Yeah, I have to agree with you. Now, it's all about winning your gunfights here What? for AMT. But อะไร AMT อ่ะ end them up with the Fennec, drops the double, and that's the first 2-round lead that มัน we ดู have here. มันดูทำอะไร And as มันก็ far as ดู we all เข้ากันไป know, หมดเลย the ว่ะ last time Blacklist took a Yeah. 2-round lead, they pulled away. And you know, the odds of ตึ this ง pushing เปี้ย to เลย round number 5 just ตึงเป็นหนังยาง starting to เลย become a reality เป now. รี้ยเปรี้ย ระดับเบอร์ต้นกาลีน่าเขาจะชนกันไอเบอร์ล่างๆกาลีน่าได้แต่ Split ดู defense. 2-2-2. เนี่ยเวลา One พวกมึงตี on มึ the งมีโท split, ฟี่ and แบบ it's เป็ a นทาง very แบบนั้น aggressive กันไหม one. กูอยากรู้จ FDX ริงๆไง finds หรือ Rage. ทำมีทาง Backs เกิด away. Incendio drops มี by. หอยโต Hello ปลา as ตรง well. โค้ง Cannot คน find เดียว anyone just yet. A quick smoke comes ตรงหน้าตรงหน้าห้องเหล็กอะ Won't find Yato. And แล้ว the มันได้เก็บ attacking มาต่อ side, กันไหม Blacklist ไม่มี kind of เก็บ just บอก dropping ไม่ได้เก็บ down instantly. 5 โต players ปลา to แล้ว the ไป line. เลย Kicking from the side of Almighty. One just circling around. Irfan J waiting for a backstep but finds nothing. Everybody else gonna clean house. Blacklist is แล้ว stuck ผ here มจะ now. ไม่เล่นแล้วสมอง And เอา AMT โทฟี่กับปลา FDX, เล he ย has been the bane at the round. Finds a เอ้ย triple ตีบี here มึง at the มึง round, ส and โมก he's อ่ะ gonna look for เออ more สมองกลางกับ with ส the มอง wall สมองกลางกับสมอง แล้วมึงย้ายกู เชื่อ สโมกกับพี่อะไรถ้ามึงเก็บสโมกเอง Somebody. ไม่ใช่สมองนั้นสมอง Give ไอ้นี่ me, สมองหลอกอะ another bottle of water because my throat is drying out. And นะพูดอย่างเงี้ยเขารู้หมดแล้ว I ไม่ think ต้อง this match is รู้ gonna เถ take a อะ little while longer. I mean, let's bring it into ในไทยให้ overtime รู้ just to ไง make things a ทำเลย little more exciting, love. You know, Blacklist, ROG, Almighty, both of these teams going back and forth. ไม่ Back เหมือน and ไอแพด forth. ตึงไหมไอคนนั้นไม่เล่น iPad อะเด What we can expect เฮ้ยไม่เล่น on ขอโทษมันยัง for that. คนนั้นI'm sorry เคสทาเวล attacking side, Cali. I'm sorry ไม่เล่น Do this again this time round, but it was อย่าไปดูถูกมันไอ้เหี้ catching ย up with them. If Almighty gets another ที่มันเล่นโทรศัพท์ round, ไอ้เหี้ยนั่นแต่แค่มันวางเล่นเฉย Yeah, this could just be a potential overtime if we're ๆมัน looking เป็นใน at มุมมอง the ที่เรา way ไม่เคยเห็นไง AMT won the defensive side on round number 9. Oh yeah. Well, here this time, Blacklist, they're really respecting Hey, the Lud, lo. defense that Lud, AMT Lud. can Hey, offer Yeah. on these two sides that we have. So they're trying to slow it แล้ว down. มันหันเหี้ยไหน มันหันอะไรนักหนาเนี่ยไอ้เหี้ยแหลกเนี่ย Playing the DYG มันหัน type อะไร of อ่ะ strategy กู here ว่า at หลุด Woodhouse, กู waiting ว่า for ไป it ถาม to เพื่อนว่า happen เอา on ไง the trailers. ว่าเอาไงมึงหลุ There's ดห no รือเปล่า gonna be any eliminations made. เอ้ยหรือหรือว่าหลุดวะ Yeah, แต่มันนิ่งจัด slowing เลย it ว่ะ down. They're gonna wait until that 30 seconds เออ pop เข้า before ได้ they ยัง even go for เอ the อ เออวันหลุดจริง already ไอ้เหี้ยกูก็งง And I ว่า think มัน that หัน might just ทำ happen เหี้ยเลย The last time they did not respect the defense of Almighty. They got respect อุ้ย slapped in. คอนเน็กแล้วเอาเลยเหรอ And this time round, they're holding out for quite a while. ไอ้เหี้ย connect แล้วเอาเลย Now, that one grenade. โอ้ยเอาเหี้ยโดนเบรก Oh my! They get flashed แฟลตตัวเอง right อะดิ back. Talk about a little bit of a เบรกแฟลตตัว time เอง to respond เบรกแฟลต coming ตัวเอง through from Almighty. But Jabin goes in for the push. อุ้ย Shut up, just gearing up the nade, but Jabin มันเห็น still อะไรอะ finds him. เห็นมือควักระเบิด They อะ connect with no one. Irfan J finds Rage. Yato trains out Irfan J. The numbers โอ้หลังแตกเด้อหลังแตกเด้อ turn things around. ไม่ทันแล้ว Access finds Jabin, finds Ui. another as well. No, just tags him up just a tad bit. And FDX shows up โอ้ out of โดนว่ะ nowhere. Incendio finishes AG. Almighty with the almighty equalizer. หาพอมานั่งกินแป๊บไอ้เหี้ยทำอย่างกับดูหนังเลยสัตว์เลย แต่น่าจะอีกนานตึงๆเลยดูดิฮ่าๆอย่างเงี้ย Almighty, they have tied it up and we are guaranteed for a ตึง hell of จัด an ๆอะ SND here, AJ. เป็นไปยาก It's been a hell of an S&D already so far, man. Which
And if they Ui, turn sao it muốn up, dằn dude,ว่ะ I don't know if my heart can take it. Heaven, aggressive push this time round. Fennec down mid. เนี่ยไว้ No เวลา footsteps. มันกิน Incendio หน้าไม้มันก็ออก pre-fire. ลาย Won't find nobody. Quickly turns เหี้ย around มันไม่ towards เคยไป the อ้อม front. แต่เมื่อกี้เป็นสโมกของแบ็คลิสนะไม่ใช่สโมก AMT นะที่ดันออกไป AMT วิ่งสดอะดิ ก็ใช่ไงมันไม่ได้ไอตอนอินเซนตอนเราซ้อมไปก่อนมันก็ดันไลน์เนี่ยมันก็ไม่สมองมันก็ถึงก่อนตลอด ทำไมวะ มันทำได้ยังไงวะ มันไม่ใช่ไปอ้อม ทางหนึ่งแล้วไปออก โอ้โหเละเลยว่ะ Heaven gets the final kill and the front man getting the defuse as หลุด well. หลุดคอนเน็กทีอะ AMT has won 3 rounds เละเลย in a row. นึกถึงยุค DVT มันยังกากอยู่เลยดิ You know you're good when you're playing this. มันมาเก่งตอนเปลี่ยนชื่อเป็น AMT ดิมันเลยเก่ง Confidence booster. Almighty needed ผม to จำได้ตอนอยู่แอตโตเคยซ้อมอยู่ซ้อมบ่อยด้วยเฮีย And I have เพราะว่ามันอยู่คนละไอ้นี่กันไงเราไม่ได้เจอกับมัน long months to watch them engage each other out there seriously and I ยังกระ finally โป่ง get โกงอยู่ it ไง ยังกระโปงอยู่เลยชาร์เปอร์ยังไหวเลยมั้งใช่ปะไหวเอาวะที่เจอ DVT นี่เจอชาร์เปอร์อะ อะไรตอนกูย้ายชาร์เปอร์มันกลับเป็น AMT แล้ว ฮะ ไม่ใช่หรอ ยังสิตัวแอตโตจะเป็น DVT อยู่เลยตัวแอตโตอะตัวแอตโต earlier it was a very CGI aggressive push by Heaven but he switches up that pace now Cali Yeah, this time it's gonna be stuck on the middle of the map. It's gonna wait for Blacklist to absolutely go for the push here at the A side. They're waiting for a commitment before they even set out Heaven to push on the wood. And even FDX as well, potentially. Sniper is not gonna get any picks whatsoever at the early game. But one thing for sure, for Blacklist, Jabin has been great. นี่แหละโซไกน่าทำให้ซีน He's มัน been ดู a mid player so far in this ทำไม game. มันย้าย Doesn't get มาเล่น himself แต่ ongoing, แต่ only ก่อนมันก็ having เล่น 3 กลุ่ม kills. กระโดดส In ไล his ด์เหมือนพวก first เรา kill เนี่ยแหละ earlier, it took him มัน at ย้ายไป least ซ้าย 8 rounds ขวา to get ขวา his บน first น่ะ kill. So definitely มึงแค่ฟันเจคนเดียวหรือเปล่า he เล่นขวา has บนน่ะ continued to emphasize and ไม่ capitalize อินเซน onto the แต่ก่อนก็ situation เล่น that ก they ลุ่ม are สไลด์ put กระโดด in. เหมือนเรา Slowly and surely we ใช่เหรอ are seeing Blacklist ไม่แล้วตอนนี้ come true. ตอนนี้มันไม่ได้เล่น Number 4, he ป has กติ spotted these 3 players. ไม่ปกติมัน Information อยู่ should ขวา be บน there, and you see the rotation being made by AMT on the middle of the map. They are waiting for that bomb to be planted. J-Burn just needs an angle, finds it from Jay, but Yobab from the back backs up the rest of his team members, haven't taken out of the equation. Shut up, waiting for him to stand up, and he does exactly that for him. Gonna get a double for himself. Player runs away, sneaks around, zigzag, gets him away from the shot, and Incendio finishes that off. 2 more players to deal with. J-Burn from afar, Shut up shows up, Rage stacks up, Shut up. Incendio in for the slide, does not do it. Yes, อุ้ย he does. ซ้ำด้วย He เบา holds เบาไอ้หนุ่ม the ground, shoots up. เบาหนุ่ม Thank เบาไอ้หนุ่ม you for coming, sir. พี่หันมายิ้มให้กล้องด้วยไอ้เฮีย ลมค้าง Let ลม us ค้าง เบาก่อนไอ้หนุ่ม shot. กูบอกแล้วมัน That's เก how ลีย we ด do กัน it. เชื่อกูยัง AMT on a 2-round lead. เบาก่อน Blacklist. เอาจริงๆอ่ะไอ้เนี่ยมันเอาจริงมันก็เกลียด OMG เกลียดหนักสุดเลยไอ้ที่กูเคยบอกอ่ะ You ทำ gotta เป็น give แบบ it สร้าง up for the ภา core พ players Heaven and ไปถ่ายลงถ่ายรูปแดกของแดกข้าว on that round on the ไอ้ last เหี้ยมันตีสองหน้าเหรอ round, วงการบันเทิงอะ those insane shots. วงการบันเทิง I mean, everybody That's- playing well, but they be catching up in FDX right now. The Loma, boy Loma. is showing he is worth the money. He is worth the investment. Yeah. And whoever who made that choice made one hell of a good choice. Shut up now, holding that far angle just from their spawn, trying to see if or not Black gets a little bit cheeky here. Yobab's playing it carefully as well. 2 more rounds for the side of Almighty. 1 more for the match point. Blacklist ROG. You gotta check yourself. อย่าแพ้ละกันไอ้ Trying to เฮีย slow it down, still trying to ทำไปขนาดนั้น push this side. They have ไม่เอาอยาก tried. ดูไฮพอยต์ต่อ They อ่ะ have failed here at this bomb site. But they're ก็ still ถ้า gonna แพ้ก็ force อาย it อยู่ out. ไง This อินเซน time น่ะ an open เผื่อๆโดนคืนด้วย Heaven and AMT, they are waiting for that bomb to be planted. They have to play for retake. And it's going to be important who takes the first engagement and who wins it as well. AMT a potential for them to get the advantage point here. The way I look at อย่าแล้ว Incendio ช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว brother, he's just telling, hey, Blacklist, you know กลาง what? ก็ Wake เข้า up, ไอ้ bro. เหี้ย Give me a good match, ไอ้ bro. เหี้ยจ่าเบนมาดูให้เพื่อน แล้วมาดูยังไงวะ He's helping us out, man. J-Ben Heaven goes into no. quick. อ๋อ มันยิงไม่ตายพี่หรือเปล่า มันยิงไม่ตายไง เพราะว่าไอ้ที่อินเซนเลือดเหลือ1 And it's not over for Blacklist ROG. จริงๆ มันดูให้อยู่ไง Incendio wanted them to wake up, and they say, we are waking up, baby. Hold up, we coming. กูบอกแล้วนะมึงไปซ้ำศพเขาอ่ะ มึงอย่าแพ้ There's นะ always this curse. Now, once you try to go for a body shot, your opponent gets an automatic 20 attribute points in their back. Ui. So
เอาแล้ว It's gonna be hard here for AMT อุ้ย to actually do something like that, but J lands it up with a double เกือบ ties up นะ now. น่ะ It's ไอ้ an เหี้ย equal 3v3. AG very low on that HP already. Nearly got taken out by the Ui, Blood ow. King. Incendio now gonna find one. Yoba เหี้ยถามมี runs ดีจัด away. Nade flies just by his face, but couldn't react quick enough. Incendio wall Yeah. bangs. ยุ่งละ Manages to find กี่ the ลูกอะ guy ไอ้เหี้ย well. FDX ยุ่ง will สาม find ลูก the play, and that's เอาตัวเดียว just an aggressive อุ๊ย play ใจ out เย็น of AMT that Jabin can't control. Jabin backs away. No trigger discipline. Information given away. Jabin doesn't find the wall แฟด bang หมด as แล้ว well. เอาสั้นหมดแล้ว Turns around. Shut up, not foul. Almighty 3v1. Can Jabin stop อุ๊ย this ปล่อยเลยอะ point? รอเทคแล้ว This จ้า is hard. You have to pick up the bomb and you have to plant it รอ and เท you ค have แล้ว to นะ do จ๊ะ it. Arguably, 3 annoying players to have found themselves with a double-digit kills. Shot up with 7. He has been lighting it up, and AMT they're just gonna wait for Blacklist Jabin to actually เดี๋ยวเห push มือน that เมื่อวานอี bomb ก5 up. แต่มาชนะ And there เรา they ก็บอกแล้วมึ will งต้องมั่น find ใจ a นะมึ way งจะ to ไป play ซ้ำศพ for เขา retake. ว่า And I like this, go and play safe. You have the number advantage. แพ้มามันอาย Okay, sure. And now here we go. AMT ยาก now. จัด เรียบร้อย แล้ว Going มัน to be มันจะเช็คอิน a เซนไม่ chance for them ขาด to ด้วย take a เหี้ย 2-round lead, AJ. Jabin เรียบ circling around. ไปว่ะขึ้นแบตพอยต์ว่ะ Come on, brother. You know you have no chance. เอาสิว่ะ Match point now for Almighty. And Blacklist ROG needs เอา to สิ find เอาสิ quite a bit within them. ดันอีกปะเนี่ยไอ้เหี้ยดันมา2 วินติดเลยเนี่ย Break AMT this อ่ะ match down. Tell me if Blacklist has a way out of this. ไม่ดันละ All right, here we go. อุ้ย Almighty. ไปต่อ A chance for ไอ้ them เหี้ย to Heaven absolutely 3 วินแล้วนะ finish it up. They've been better on the defensive side. They have the opportunity to finish and win this series. But Blacklist will not go and waste the opportunity to force a round number 5 here on this best of 5. โอ้ถ้าเฮเว่นเดินนี่ได้หมดเลยนะเว้ย Push this A side จริง for ๆ another เอ็มที time. แผน They พวก have นี้มัน been คือแผนที่แท้ struggling จริงของ to มัน get แบบ their เวลา attacks ซ้อมเวลา going at the เฮ้ย map. ตี They're เอ gonna use เพื่ the อนกู smokes เกลียด to คิด push ว่า in ตีตี on towards the side. They're gonna go for a quick โง่ จัดเหรอ As sniffed out Yano, he finds AG to get the เหี้ย double. ชนะแล้วว่ะ Shut up, อุ้ย Yobab's down, Rage ไอ้เหี้ยแหลกเอาคืน lining up on the middle of the map. FDX and Incendio แต่ไม่ทัน shut down Rage is the final man. Heaven able to shut him down with จี the จี sniper. ไม่มีแมป That's 3 gonna be it. ไม่มีแมป ผมจริง It's วะ gonna be our boys. โหดมาก ไอ้เหี้ยโหดมากๆจ้า Taking the series victory versus Blacklist International. เหี้ยโหดทั้งคู่เลยอะไอ้สัตว์ Sweep right back to Blacklist Ultimate who started off พี่ต้องไปรับไปกิ่งไว้ And Almighty ไม่มัน stepped ยัง it ไม่ได้ up หาเลย 9 ผมอ่าน months เยอะ 9 months มัน we ไม่ had ทั to น wait for this engagement and like I งั้น said มาเล่น the สักแป๊บนึงมา assessment พี่ from the start it still holds Okay, out true okay. for Almighty เดี๋ยวค่อยคุย just because they didn't get to the grand โหด finals จ in ริง their ๆ เลย just because they didn't โหดจริงโหดจริงอบตขอลงแรงกันต่อนะ ระดับแบบลีกวันน่ะ ไอ้เหี้ยแชมเปี้ยนชิพปะเนี่ย อยู่นอกลีกเลยหรือเปล่าเหี้ยมันโหดจริงว่ะ โหดจริงมันโหดจริง ไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้จะพูดสรรหาคำไหนมาพูดแล้วนอกจากคำว่าโหดจริงอ่ะ แต่พวกนี้คู่ไฮไลท์จริงๆมันมีแค่นี่วะอะไรวะ ที่กูบอกอะโวกับ DYG อย่างอื่นมันรู้อะอะไรวะ DG เจอ KZ อย่างเงี้ยโอ้กับพวกกู KZ ยังไม่ไหวเลย เอาไม่แน่ อาจจะเอาหมดไงอาจจะ เดี๋ยว ฝึก แม่งก็ มา บ้า แล้ว เดี๋ยวเขาก็บ้าเลือกคอนโรยไปเห็นดูทรงแล้วยังไม่หลับจ เลือกคาเซนดาว เลือกคาเซนดาวพอให้ต่อ ำคงมั่นใจอะ มั่น แล้ว ใจ ก็อะไรวะ จะ คู่สามอะไรวะอะไรวะอีสตาร์กับวูฟใครไหว แต่อีสตาร์ก็เคยยิงเยอะนี่ก็เคยชนะไม่ใช่เหรอ5 เกมมาพี่จบแล้ว จบดิเฮีย3-1 จบแล้วจีโบ
มันเกลียดกันจัด เชื่อแม่งกดจนหมดแม็กอะแล้วมีนั่งซ้ำด้วยดิพี่ไม่ชอบแบบอะไรหมดไหนอะวางบอมเหรอถ้าวางบอมไม่ชอบมิลดาวถ้าหมดยิงก็ถ้าไม่นับอาร์เซนอลนะก็จะเป็นมีแบบพี่วัดพวกนี้เคแซจะเลือกซับมิดถ้ามันยังโง่ไม่แบนอีกอะนะไม่ได้สั่งหาคำไหนมาพูดเลยไอ้เฮียเจอโซนไกลหน้ามึงแบนซับมิดทิ้งไปเถอะแบนซับมิดไปโซนไกลหน้าก็ไม่มีเฮียแล้วหรอกโอ้ยหลังข้างว่ะบนมีตัวนึงนะพี่โอ้ยเฮียอยู่ในวงข้างบนมีตัวนึงอุ้ยอ้อมเออะโอ้ยเฮียยาวพี่ธนูไม่ตายทายผลผิดเฉยดีนะกูแทงสวน กูทายผมผิดเฉย ยิงไม่โดนเลยคิวนายใส่ได้เดี๋ยวแต่งเดิมปะของแต่งเดิมเปลี่ยนแค่แท็กพี่เจฟบอกแต่ตานี้กูใส่เปิร์สโลเลย เฮีย แทนกิฟจีอะ เขาไปหาพี่เรา เฮ้ยเดี๋ยวไม่โดน ก็นูอยู่ในจุดอะแต่เดี๋ยวต้องซองไม่เล่นดิเฮียเล่นไม่เป็น ตายแล้ว โอ้ยโดนข้างบนยิง โอ้กระสุนโม่เดี๋ยวความไวเร็วเดี๋ยวความไวช้าเฮียอะไร
ยิงผมลูกซองอยู่ในจุด2 ตัวตอนนี้นี่แทบจะทุกปืนนี่แทบจะใส่เป็นแท็กหมดแล้วนะไอ้เหี้ยไม่มีนะโมโนเลยถ้าเป็นเด็กกูไปใส่แท็กด้วยข้างบนก็ใส่แบบญี่ปุ่นไงลองเลยก็ใส่แบบญี่ปุ่นไงที่โต้บอกใช่ญี่ปุ่นว่าหรือทีมเที่ยอะไรญี่ปุ่นเอาดิมึงไม่ลองไม่รู้หรอกปล่อยจริงตรงซ้ายบีมีตัวนึงเห็นกูตายยิงก่อนจุดใหม่มาแล้ววิ่งอยู่ไปว่ะให้ยาวอ่ะเฮ้ยเจ๊ไปยิงใครมา40 กว่าตัวยิงไก่โอ้ยเหี้ยบอลบังกูคนทำอะไรผิดวะเหี้ยอยู่ขวา2 ตัวเลยมีตัวนึงเฮียจะเท่ดังไหนอยู่อ่ะบนเนาะข้างวิ่งตัวนี้ไม่มีแล้วตายแล้วเกิด A เกิดหลังเรากลับหลังกลับให้อยู่อ่ะเปิดสโลไปเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรเยอะแยะเนี่ยบอลมึงเล่นไปเลยเดี๋ยวกูเป็นเดี๋ยวมาโอเคพี่ได้เตะด้วยนะได้พี่ไอ้เฮียไปยิงใครเขามา50 กว่าตัววะไอ้เฮียกูยังไม่เจอใครเลยเจอไปกูก็ตายไอ้เฮียยิงบ้ายิงบ่อแล้วไปไหน
คันหูมันอยู่มาสอนอยู่เลยขี้เกียจเล่นกูมาห้ากูก็ไม่ได้เล่นนะกูก็เล่นแต่เนี่ยเล่นแต่ในสตรีมเนี่ยมีแค่เมื่อวานอ่ะเล่นประมาณ3-4 ตาทำเล่นเอาคลิปไอ้ปืนใหม่แค่นั้นแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยส่วนมากก็เนี่ยเล่นในสตรีมเนี่ยแหละปืนใหม่ได้อันไหน Battle Pass ไงโต Battle Pass ไงตัวนิ้วไอถุงนิ้วก็ซื้อใน Shopee ได้เลยครับผมถุงนิ้วซื้อใน Shopee ได้เลยมันเป็นถุงนิ้วนะพิมพ์แปลว่าถุงนิ้วสำหรับเล่นเกมอะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราเยอะแยะเลยฮะถุงนิ้วขอคลิปฟาร์มันมิติกด้วยมึงให้มันเข้าก่อนเถอะมันยังไม่เข้าเลยเฮียให้มันเข้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวกูยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วแหละมิติกอะแล้วกูมาเล่นคิวไหนใส่นี่ทำไมวะเล่นคิวไหนใส่แท็กทำไมวะทำเพื่ออะไรวะมาโลมาตอนไหนโอ้ยอีกนานยากหน่อยกูว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันหรอน้องไม่อีกนานจริงอะไม่ได้วะทีนี้ไม่ตายความไวไหมไม่ได้ทำครับแต่ถ้าจะดูความไวก็เดี๋ยวเปิดให้ได้ครับผมแล้วก็ไปแคปเอาเองนะแคปดูความไวเอาเองครับจะเปิดให้รอแป๊บเล่นก่อนฮะไอ้เหี้ยโฮเกอร์อยู่ซะลึกเลยไอ้ที่มันนั่งเนียนจังวะไม่สังเกตเลยนะ
ตอนนี้ผมติดเล่นเฟนนิกกับมันจัดเล่นเฟนนิกกับมันแต่มันจะติดยิงยากนิดนึงอะแต่มันจริงมันรูดแป๊บเดียวแล้วมันหายเลยอะเหี้ยอะไรของเขาวะเหี้ยกระสุนหมดสัตว์ปืนใหม่ดีมากครับถ้าถามผมก็แค่เล่นได้ครับผมเล่นได้ครับเรื่องเอาไปอยู่1 3 4ถ้าหักติดมา90-80ไม่จะหนักไปปะมันก็อยู่ที่ตัวมึงเองอ่ะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาให้มันชินอ่ะแต่มันก็เยอะอยู่แหละก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยอะไอ้เหี้ยทอฟฟี่มันเยอะจริงนะทีมกูมันควายอย่างวะเหี้ยเจอทีมแบบนี้ก็กูหนีชิปหายเลยขยะจัดทีมกูเนี่ยพี่ค่อยๆลดปะอันนี้กูเล่นถุงนิ้วอะถุงนิ้วมันต้องลดอยู่แล้วอะมันก็ลดมาพรวดเลยนะเพราะว่าพอเวลาใส่ถุงนิ้วแล้วมันจะลื่นกว่าปกติแบบเยอะเลยอะก็ลดมาเยอะอยู่ก็ไม่ได้อะไรนะแค่ลดลงมาให้มันใกล้เคียงกับนิ้วปกติที่เราเล่นแค่อาจจะยังไม่ชินกับถุงนิ้วเฉยๆอะถ้ามันจะมีก็มีแค่นั้นนะช่วยยากขยันนะขยันอะไรวะไม่ก็ดูแข่งไงพอดูแข่งเสร็จก็ยังอยากเล่นอีกนิดหน่อยก็เลยมาเล่นนิดหน่อยแต่ตอนนี้เริ่มไม่อยากเล่นแหละเจอทีมส้มตีน ปืนใหม่สู้กิกซิกได้ไหมเล่นได้ทุกปืนครับผมไม่รู้หรอกนะว่าปืนไหนสู้ได้ไหมปืนนี้สู้ได้ไหมมันอยู่ที่คนเล่นครับผม
มันอยู่ที่คนเล่นนะต่อให้ปืนมันกากแบบมากๆแล้วคนเล่นมันเล่นแบบเก่งแบบมากๆอ่ะปืนมันก็โหดได้ครับเข้าใจที่ผมจะบอกใช่ไหมอะไรวะไอ้เหี้ยปุ่มแม่งเป็นควยแล้วงงไม่ได้เปิดซิงครับผมไม่ได้เปิดซิงครับไม่ได้เล่นซิงตั้งแต่เจียได้ครับผมไอ้เฮียหนักจัดเลยไอ้เจียฮะอยากให้แม่งเนื้อพิก90แพทหน้าก็น่าจะยังไม่โดนอ่ะกดตัวทรงแล้วน่าจะยาวๆมันเนิร์ฟทีหนึ่งอ่ะมันเนิร์ฟแบบน้อยมากอ่ะปืนเนิร์ฟแม่งแทบไม่มีเลยต่อให้บอกว่าจะไม่ใช่ปืนเมตาหรือเป็นปืนเมตาก็แล้วแต่อ่ะแม่งน้อยมากที่แม่งจะโดนเนิร์ฟอ่ะส่วนมากแม่งบัฟอย่างเดียวเลยบัฟแล้วบัฟอีกแม่งกะเอาแบบว่าให้เล่นแม่งได้ทุกปืนแหละทุกปืนแบบทุกปืนจริงๆอ่ะสมใจอยากเลยอยากให้เล่นได้ทุกปืนนักใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เลยบัฟแม่งอย่างเดียวไอ้เหี้ยไม่มีเนิร์ฟกินน้ำอะไรครับน้ำเปล่าฮะน้ำเปล่าครับคิดว่าน้ำอะไรอ่ะไม่ใช่น้ำแบบนั้นนะผมไม่ได้ใส่นั้นฮะผมอยู่แบบปกติฮะอยู่แบบปกติเลยอะแข่งยังไม่มีใครได้คิโลเขาเมตาเอ็นเอดิ
Hero WDC กูสา WDC ออกไปแล้วแม่งก็ยัง Hero WDC ไอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อเลยวะกิโลเมตรบายเทคโทนิกแต่จริงมันก็น้อยแล้วแหละไอ้เหี้ยเล่นน่ะกิโลอ่ะตอนดูแข่ง NA มันก็มีบ้างปะปายนะแต่มันก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดแบบแต่ก่อนแล้วอะแต่มันก็ยังมีเล่นอยู่แหละแต่นี้เขาไป LLK ไป UL กันแบบปกติแล้วเนี่ยเปิดอยู่นี่ไงมึงไม่พูดนี่ก็เลยไอ้นี่ไงกูเลยไม่ได้เปิดใหม่เห็นพี่ปิดลำโพงเลยกูเปิดตั้งแต่มึงเข้ามาแล้วโตเข้ามาในเกมกูก็เปิดแหละผมไปดูพี่ยังเห็นพี่ปิดลำโพงเปิดตั้งแต่ต้นเกมเมื่อกี้แล้วโตไอ้เหี้ยก็แตกของตัวนั้นก็ไม่แตกผมเห็นทีเล่นซองแล้วแม่งพี่บอลมันโยกไม่เป็นนี่หว่าทีน่ะใช่เดินยิงมันได้แค่สไลด์ยิงเหมือนเห็นตัวเองเล่นอะไม่ใช่สไลด์เล็กสไลด์เหมือนทนายอ่ะตะโขบคอแบบลูกเล็กอ่ะมันเล่นเพราะโยปี้จุดเสียละเข็มด้วยต้องขวางมันเกิดแล้วต่อผมเลยแล้วมีไซบีต้นขอรับหน่อยโอ้ไอ้เหี้ยจุดมีแก๊สอะถ้าไม่ตายผมตายแล้วลูกซองมาจุดตายแล้วข้างหน้าเข้า2ตัวไม่กดนูอะอยู่หน้าจุดใหม่ไม่ตาย
แก๊สว่ะ ให้ผมได้ของแต่งเป็นเด็กอันนี้แหละเวิร์ด โอ้พี่ปอนปิดหน้าเหรอ ตายแล้ว อ้าวกำใครไว้ยังอะพี่ วิ่งไปหาเขาอะมันไม่ได้เกิดตรงกูเลยมันเกิดR3ตรงกำแพงปีนเยอะมากเลย ไม่ได้แต่ไม่โดนแฟดปะพลาดไปเลยไม่ได้ยืนหลบอะไรด้วยเลือก3 ตัว มุมหัวไม่ตายแล้วเจ็บจัด วัดยังไง มันเจ็บแล้วอ่ะ วัดเยอะว่ะพี่มันเพิ่งเกิดตอนเลยเป็นปืนเดื ผ อ มมันเปิดฮิวอ่ะ เป็นเด็กเล่นพบอยู่ไหนวะ อยู่ในจุด ตาระบบไม่น่าเป็นสายที่หายเลย มีหลังกล่องตัวหนึง อันหนึ่งต้องใกล้ตายสุดหมดตัวดึกก่อน โดนหลังยิง ไม่ได้รอใหม่แล้ว ดูคอนเนคออกให้อยู่คอนเนคตายหนึ่งคอนเนคหมด เปลี่ยนละ เกิดน้ำปูเล็ก โอ้คอนเนคครบโยกมันไม่ทันโดนกัน น้ำบูนเล็ก ไปตีน้ำปูเล็กกัน ตรงหน้าติดเลยนะโอ้ไอ้เหี้ยห้องสภาพมาไงวะ ตัวด่วนไอของแต่งเป็นเด็กผมมาแล้วพี่ปอน ผมเล่นโอเคไม่ค่อยถนัดเล่นรู้สึกเล่นคิโลรู้สึกช่ำกว่า ลองเล่นของแต่งไอ้ไซอะดิเล่นของแต่งไซวะของแต่งไอเนียนนะ พอเปลี่ยนไปเล่นทาโยกก็เล่นง่ายอยู่ แต่ผมไม่ไหวกับหน้ายาวอ่ะ หน้ายาวใส่แล้วรู้สึกมันขึ้นช้าผมอยากให้มันขึ้นเท่า P90 เนี่ยไม่รู้จะแก้ไงเลยถอดหน้ายาวออกปะไม่รู้จะใส่อะไรดีอีกใส่กิฟแม่นแม่งก็ลดโยกเพิ่ม เล่นได้ไม่เห็นเป็นไรเลย ฮะไทยแม่นกิฟแม่นเลยนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าหน้ายาวอ่ะ หน้ายาวผมเล่นแล้วมันไอ้นี่สโคปมันช้า มันก็เล่นได้ไง ก็ถอดไปดิ ก็แค่มีแรงดีดแนวนอน สีของแต่ง4 ชิ้นเลยนะ มันก็ไปเปลี่ยนอย่างอื่นดิ มันก็ไปใส่อย่างอื่นดิ ผมไปใส่เปิร์สโลมานี่ไง ทายแม่นกิฟแม่นไอ้นี่ก็เล่นนะ ไอคีปอะไอคีปไอ OMG อะ ไม่เอาไม่เอา มันก็เล่นแบบนั้นนะ มันยิงตรงนะไทยแม่นกิฟแม่นอ่ะแต่แม่ง เน้นสไลด์ เดินไม่อ ป่า อก
ลองเลย ไอ้เหี้ยวัดพูดอะไรเมื่อกี้ ยิงคนไม่โดนเลยวะ โง่ไอ้เหี้ย ฝากเก็บจุดด้วยนะ โอ้มึงกลับมาเล่นวันเดียวแม่งเซ็งถามต่อมา ไม่กลับมาเล่นน้ำเหี้ยอะไรใครให้มึงกลับมาเล่น สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากเก็บจุดด้วยนะครับ ว้าวดิจำได้อนาวิน เจอ อ่ะ ตึงด้วยดิไอคน5มันเก่ง ตัวตายตัวแทนกูไม่ลงทีเละ ฝั่ง เทะ เรามีตัวคำบ้านว่ะคุณสัตว์ ใครไม่ได้ทายาทหรอวะ แล้วทีมมันไม่มีกูไม่ได้ไงมึงแทนกูแล้วเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย อุ้ย เฮ้ยบนบ้านว่ะไอ้เหี้ยขวามืออ่ะมันอยู่ทำเหี้ยอะไรวะ แล้วสีแดงรูปหน้าเป็นเติงอะไรอะ ในบ้านไอ้อ้วนนี่ว่ะในบ้านฉีกเล่นได้นะพี่บอลแต่ต้องเน้นสไลด์ปาดอะ ขวาเน้นขวาชุดเดียวไง ผมต้องสไลด์ทุกช็อตเลยดิจับเกิดนะ AMT ชนะ 3-1 ครับ AMT ชนะ3มันจัดเลยบ้าน ตายแล้วมั้งส่วนทำตัวตายอ่ะ ซ้ายมี2ตัวดิ มีจุด2ตัวส่วนท มี2ตัว ำขวาก็ดันเดินยากอีกฝ่ายเลยไอแฟนแม่งไม่เอาเลยส่วนตายแล้วหน้าพี่บอลหนึ่งตัว แม่งปลาเบอร์ไม้ใคร พี่วันอยู่รถฝาเต็มฝาเดินมา โอ้โหโดนนกไอ้เหี้ย มันเกิดหลัง กูเกิดอู่เนี่ยมันมีตัวค้ำหลังอยู่อุ้ยวัดเหี้ยตกใจหมด โคตรตรงเลยวะ ขวาบ้านมาชิดนะ 3 ตัวพี่บอลพี่วันดันซ้ายบ้านสั่งบ้านเหลืองแล้ว โอ้กูโดนวะ บ้านเขียวมีตัวนึง บนบ้านมีตัวนึงนะ ตายแล้วบ้าน ซ้ายบ้านเหลืองตายแล้วขวาเจ็บเลยโต้ปาดดิ กดบ้านเขียว มีตัวทองตัวนึงโอ้โหกูลุยไฟว่ะ ไอ้เหี้ยวู้เลยเลย ไอ้เหี้ยก็มันมีสโมกอะ หน้าจุด2 ตัวรถแฟดอยู่หน้าจุดอะได้ ตายละ สี่ ไอ้อ้วนเหมือนจะอยู่บนบ้าน ใช่ใช่อยู่บ้านไปนะ เอ้ยไม่ใช่อ้วนดิผมเห็นป้าผมใหญ่
อุ้ยใช่พี่วันในบ้านจะรู้เลยเอาส่งขึ้นมาอ่ะบ้านกดยับเลยว่ะ โอ้โหเอาไม่ได้ด้วยวะมองไม่เห็นหัวเลยแฟดให้แล้ว ไม่โดนนะดิ ไม่ทันขวามาแฟดให้เราเอา ลูกขวาตายแล้วมีอีกเหรอขวาลึกอีกตัวหนึ่งไม่โดนเลยบนบ้าน โอ้เต็มเลย ต้นปืนขวาตัวหนึงป้อมมาดิ ไม่เห็นวะ ป้อมพี่วนอ่ะต้องทางป้อม เกิดบ้านตัวไม่รู้บ้านฝั่งไหนวะ โต้ขวาออกขวาเราแอบอยู่ เกิดอะไรวะพี่วนบนบ้านเขียวอะ สายวะ เข้าบ้านไปตัวโคตรเจ็บอะ โอ้ยโดนซ้าย2 ตัวนะ ตัวซ้าย4 ตัวเดินซ้าย ได้ เพราะว่าเกิดหลังนะ ตัวโล เฮ้ยโอ้โหโต้ไอ้เหี้ยมึงหนีมามันมามี กูมาที่ใหม่อะนะ โต้ระวังหลังเกิด ไม่เกิดหรอกพี่ไม่เปลี่ยนบัวตายแล้ว ไอ้เหี้ยในบ้านเข้ามาแล้ว เหี้ยนะหน้าบ้านเต็มเลยเช็คคิวนายมาดีปะกูจะเอาออกแล้วเนี่ย พี่วันบนบ้าน ไอ้เนี่ยอยู่ในบ้านในบ้าน ซ้ายบ้านมีนะ อย่า โดน มา ระเบิด เลยตัด ทั้งสองเนี่ย โอ้โหโดนเฮ้ยเหี้ยสายบ้านไม่ตายวะ เพื่อนมันตัดทันหนึ่ง ตรงกลางมี2 ตัวเลย โอ้โหกดรถให้ทันหนึ่งพี่วันนอนอยู่ ไอ้วนพกอ่ะ เข้าซ้ายแล้วสายบ้านไม่ตายตายก่อน โอ้เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว แพ้แล้วโอ้ เหี้ยมาเจอเหี้ยอะไรวะเนี่ยปีศาจจัด ไม่ไหวหรอกมึงกลับมาช้าไปเลยไอ้เฮียจอเล่นเฮียอะไรยากแม่งมีแต่เกิง
ไอ้โทรศัพท์กูมันไม่ดีด้วยเวยไอ้13 Pro Max อะมันหน่วงอะ มันห้ามเปิด มันเปิดเฮียไม่รู้ว่าต้องถามไอ้โต้ไอ้เฮียโต้มันเล่น ต้องทำไงครับ เข้าไปในกราฟิกห้ามเปิดอันสุดท้ายนะไอเฟรมเรทอ่ะ อ่า ให้เปิดแค่อันรองสุดท้ายพอ ลองสุดท้ายคือ Max ใช่ปะ เดี๋ยวเข้าไปดูชื่อแบบนี้รองสุดท้ายคือทั้งหมดอ่ะ ผม ไอคำว่าทั้งหมดอ่ะ มึงตามเป็นภาษาอังกฤษเหรอ โอเค ห้าม ผมปรับเป็นภาษาอังกฤษ อัล ไว้ ต้า โอ้โหผมเปิดอัลต้ามาตลอดมันหน่วงมากเลยอะ FPS มันจะไม่นิ่ง คือปรับ Max แล้วก็ภาพข้างบนคือ low ใช่ปะ ใช่ถ้า เกมตึงเหรอพี่ตึง Ultra FPS มันไม่นิ่ง13อ่ะ โอเค เป็นทุกเครื่อง โอ้โห แต่ แม่งโคตร 14ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยลองเล่นดูไม่เคยปรับหรือปกติปรับแต่อันนี้มันเลยอัลต้าตลอดแล้ว มัน หวง ลื่นแค่ เล่ บางช่วง แปล อ่ะ กๆอะ มันลื่นแค่บางช่วง ใช่ แต่บางช่วงมันก็FPS ดรอปมันเป็นกับเกม พับจีไม่เป็นนะ ตึงไว้เยี่ยวัดนี่แหละไอ้ พับ สัตว์ จีเอเปกไม่เป็น เคยไปลองเปิดอยู่ เฮ้ยเพื่อนโอ้โหไอ้เฮ้ยเอ้ยขอตั้งหลักก่อนกูยังแดกเลยเนี่ยคุม กูเล่นเกมท้ายแล้วเนี่ย4 ทุ่มแล้วมึงไม่ยิงตานี้ก็คือโง่แล้วนะวัด ไอพี่ปอนแพท กู นี้ เอา ผม เอง รู้สึกความไวผมเปลี่ยนอะเป็นแพทเลยที่รู้สึกว่าความไวเปลี่ยน กูก็รู้สึกเหมือนกันพี่เจฟก็รู้สึก ผมรู้สึกแค่ตอนความไวออฟสโคปการยิงอะสำหรับซองอะ กูเป็นความไวตอน กล ตอน ผมว่าไม่ ยิง รู้สึกยิงแบบไม่ขึ้นสโคปอะผมรู้สึก กูยิงเอเดียสอะมันช้า ผมเล่นช้าอยู่แล้วมั้งพี่ปอนเลยไม่รู้สึกว่ามันช้ากว่านี้ได้อีกแล้วเนี่ย ปิดไปเลยเฮียปิดไปเลยโอ้ผมปรับอัลต้า14 โปรยังไม่มีใครรู้ไงเพราะว่ายังไม่มีใครใช้ไง ไม่มีตังค์ แต่พวกไอ้ ซื้ เหี้ยนี่เขาใช้13 โปรกันไงทีมกูอะ 3 คนหรือ 4 คนนะทีมเราอะพอกันจริงๆเลย ยังไง LK ก็ต้องข ว่ะ แต่งไอเนี่ย มันลื่นกว่าเดิมนะ มันไม่หน่วง มันไม่หน่วง เกมมันปรับให้โฟนมันเล่นไม่ได้ เพื่ออะไร กูจะรู้ไหมไอ้เหี้ย ไม่กูด่าเกมไอ้เหี้ย ไอชื่อโมโม่เนี่ยมันยิงโหดจังวะ โอ้ my god รถไฟ มันไปใหม่แล้วพี่ ได้ไหมเนาะเชื่อมีนะไอ้เหี้ยโขงมึงมา2เลย ในป่ามี เฮ้ยตรงกลางอะที่มีตัวนึงนะโอเค ในป่ากาเกิดวะ เดี๋ยวดูน้ำให้ ก่อนในป่ากาเกิดพี่ หน้าจุดจะเข้านะไอ้ใครวะกูรออยู่ตายละตัวกักอะ น่าจะตายไอจุดตัวเดียว โอ้โหตินเกิดวะ ตายแล้วเจ็บมากเข้าป่าพี่บอล ไม่ได้อ่ะ ไม่ตายไปตัวหนึ่ง มันมีไฟมีเหี้ยเต็มไปหมดเลยเกิดหลังโต๊ะไม่มีในประตู เชี่ย ตู้เจ็บขนาดเดียว APJ ใส่กูอีก ตาย เฮ้ยรถแดง มันโกรธ อุ้ยมาเลยว่ะ รถแดง จะแดงตายแล้วธนูตายแล้ว เฮ้ยตรงรถเหลือเจ็บมากเลยขับไปเดียวอ่ะเหี้ยแล้วโค้งไม่ทัน โค้งเกิดเหรอ ส่วนตัวว่าลื่น
อ่อนกว่าเดิมเพราะว่ามึงยังไม่ชินกับโทรศัพท์เปล่าไอ้เหี้ยเคนบอกลืม14ต่ออะไรที่มึงถามว่ามึงอยากรู้14จะเล่นได้หรือเปล่าไอ้เคนบอกโอเคไม่หนุก เช่นไหนวะ ไอ้เคนมึงไงไอ้เคนซีนอนไหนสัตว์มีเคนไหนวะเกมเนี้ย อ๋อไม่เช่นรวยจังอะไม่ต้องซื้อแล้วเกมมิ่งหรือซื้อ14แต่ราคาห่างกันเป็นโยชน์เลยนะได้เกมมิ่ง2 เครื่องอะซื้อ14อะ จริงนี่กูจะตายหลังบ้านนะ ในตัวนี้ โตดักน้ำดิ บ้านเกิดมีนะ เพื่อนเกิดอะไร แล้วต่างใหญ่โตเชื่อมเอตัวหนึ่งโอ้ยบนก็เข้า บนตายแล้ว ส่วนเต็มเลยวัด ใช่ของกู2 ตัว โอ้โห3นะส่วน3 ตัว เหี้ย ไปจินตัวหนึ่ง กลัวตัว6 เสาห้องครัว2 ตัวนะเว้ย ได้หนึ่งบนเค้กเชื่อมเอตัวจุดอ๋อ ไปแล้วพี่จะ4 ทุ่มแหละ โอเค โอเคเจน5 ทุ่มไหนโต กูไปขัดเกลาก่อนแป๊บนึง โอเคทายแม่นเล่นได้ปะเล่นได้ครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นผมมาเล่นของแต่งไอเนียนครับของวูฟอะจะลองไปเล่นไหมล่ะจะเปิดได้ดู ปืนอะไรนะ โอเค AR มันเป็น AR เดี๋ยวแคป มึงไปดูในสตรีมไหม เห็นว่ามืดว่ะ ดูอยู่ รอไปเล่นดูครับผมว่าแม่งดีนะไม่รู้ว่าผมเล่นได้อะผมเล่นได้ดีกว่าไอ้เคียนั่นอีกไอ้ท้ายแม่นอีกอะคิดอยู่ว่าถ้าฟาร์มมาเฉยๆผมไม่น่าจะเติมเอามิติกอาจจะเอาไปซื้อรองเท้าแทนกูก็ไม่รู้กูรอเจอคนมีของแต่งแบบตรงๆก่อนอะของแต่งแบบที่มันใช้ได้จริงๆอะกูไม่รู้ว่ามันต้องแต่งแบบไหนไงกูลองหมดทุกแบบแล้วกูเล่นไม่ได้สักแบบเลยอะที่กูไปเล่นเมื่อวานอ่ะนะที่กูจะแบบว่าจะเอาไปทำคลิปอะสุดท้ายมันก็ไปจบที่อันนั้นน่ะจบไปที่กูลงไปนั่นแหละไอคลิปล่าสุดอะมันเปลี่ยนเป็น Android ดูหนักเลยที่ Android หนักเลยส้นตีนเนี่ยไปไกลส้นตีนเนี่ย Android อะผมไม่อะiPad มันปรับได้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนี่ iPad มันไม่มีปัญหาเลย แต่ iPhone อ่ะมันมีปัญหาอยู่แค่อย่างเดียว คือมันปรับอัลต้าไม่ได้ เครื่องอื่นอ่ะมันปรับได้หมด iPad Gaming อะไรนู่นนี่นั่นน่ะไปแล้วเด้อบ๊ายบายขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีคู่ตึงอยู่คู่เดียวเอง ที่เหลือก็ไม่ตึงหรอก แต่ก็ทีมใหญ่แข่งกันก็น่าจะรู้ผลอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเจอดูแข่งพรุ่งนี้เอาจี The Best เอาจี6ด้วยถูกเล่นได้สบายเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเลขคนดูไว้พี่เหนืออะไรกันนะเจอกันนะทุกคนสวัสดีครับวันนี้ขอบคุณมากฮะ